Penei ola talenava Avea mafatangi liu mai maafa Pipi'i mai a se faolatanga mo a'u No'u tamaua e mao mai a'u Te ifo atu pa'i mai se tatalo Avatu ai manaoga lo'u salamo. Tafia faalogo i ni pesega malie Pei o agelu i le nu'u matagofie Ia sili la'u faalogo i ni leo tagitagi Tusi mai te le toe sau i lenei lalolagi Pipi'i mai a se faolatanga mo a'u No'u tamaua e mao mai a'u Te ifo atu pa'i mai se tatalo Avatu ai manaoga lo'u salamo Avatu ai manaoga lo'u salamo. Ou te faatalofa atu ma faafeiloai atu i le atunuu i lenei taeao fou ua tatou aulia le Aso Gafua, o le aso 22 o le masina o Ianuari, tausaga e 2024. O le auaunaga a le siufofoga o le laumua o le a amatalia i lenei taeao, alo maia o le tatou sauniga lotu o le a taitaia e le susuga i le faafeagaiga Reverend Lilomaiava Maasagala mai le Ekalesia le Auuso Kerisiano o Naenae Lower Hutt. Ia usi mai loa le faafofoga. Ia ou te faatalofa ma faafeiloai atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo foi le maua o le malosi i le tino aemaise fuafuaga ma faamoemoega o lenei aso. E le gata i lea, lo tatou valaauina ia tuuina atu i le Atua ina ia faapea ona fesoasoani ma agalelei mai mo i tatou. Faatalofa atu foi i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga. Ia alofagia e le Atua tiute ma faiva o lenei aso, maua lo outou malosi, ia aua le feagai ai ma lo tatou valaauina. Faapitoa lau faatalofa i lenei taeao aemaise le susuga i le Alii Pule o le Tiufofoga o le Laumua aemaise le paia o le aufaigaluega. Ia, malo le onosai, malo foi le faatinoina o tiute o lenei aso. Ia alofagia e le Atua lo outou soifua manuia aua faatinoina o feau ma galuega o lenei aso. E omai a tatou tapuai atu Samoa i lenei taeao, e ia faapea ona tuuina atu le tatou sauniga lotu i le Atua, fesoasoani ma faatasi mai ia i tatou. Upu a le Faataoto Solomona e 20 fuaiupu 13, e faapea lona faitauina: Aua e te naunau i le moe, ina ne i faamativaina ai oe, ia e matala, e te maona ai i le mea e ai. Tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama e, a matou tapuai atu ma si o matou atunuu i lau afio. Taitai matou i lenei taeao, fesoasoani mai ia i matou, a matou tapuai atu i lau afio. Fuafuaga ma faamoemoega o lenei aso, ia au lau afio ma i matou. E o lea le matou valaau i lau afio i lenei taeao, ona o lou suafa Iesu. Amene. Le a tatou vivii atu i le Atua i lona viiga. Whaanau lo'u loto ia oe, lo'u Atua. Aua nei faamaina au, lo'u Atua. Aua nei manumalo mai le fili. Ia oli oli e faatali. Ia oli oli e faatali. Manatua lou lava alofa tunoa, ma lou lava agalelei mai le vavau. Ia. Faailoa mai ou magala, lo'u Atua. Aoao mai oe i le mea moni, lo'u Atua. O oe le Atua lo'u olataga. Atua, lou lava alofa tunoa, ma lou lava agalelei, mai le vavau. Ia. Mai le vavau. Ia. Ia faafofoga mai ai le faitauina o le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Le a maua le tatou Tusi Faitau mai le Tusi o Roma, Roma o lona mataupu e 8. Ia faitauina le fuaiupu e 31, agata mai le fuaiupu e 39. O lenei se a se tatou upu i nei mea, afai ua au mai tatou le Atua, o ai se faasagatau mai ia i tatou? O ia lava sa na le faasaoina lona lava alo, a ua tuuina mai o ia e suiai i tatou uma lava. E le foai fua mai ea e ia ia i tatou mea uma lava faatasi ma ia i se a? O ai se na te molia le au filifilia a le Atua? O le Atua o le tauamiotonu mai. O ai se na te faasalaina mai? O Keriso, o ia na maliu, a ua toe tu mai lava o ia. O loo i le itu taumatau foi o le Atua. O loo fautua foi o ia mo i tatou. O ai se na te faateaeseina mai i tatou i le alofa o Keriso? O le puapuaga ea, o le atuatuvale, po o le sauā, po o le oge, po o le lē lavalavā, po o le pagatia, po o le pelu, faapei ona tusia, ona o oe ua fasiatia ai i matou i aso uma, ua faatatauina i matou e pei o mamoe afasia. A ua tatou manumalo aʻiaʻi i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai ia te i tatou. Auā ua uma mautinoa e lē mafai e le oti, o le ola, o agelu, o alii, o e malolosi, po o mea i nei ona pō, o mea atalī, po o le maualuga, po o le loloto, po o se tasi mea na faia, e lē mafaia e ia mea ona faateaeseina mai i tatou i le alofa o le Atua o loo iā Keriso Iesu lo tatou Alii. Faamanuia le Atua i le faitauina o lana Afioga Paia. Upu o le pese sa tatou pepese ai, e faanaunau atu lou loto iā te oe le Atua, ma ou faatalitali atu ma lou loto fiafia. O lenei taeao, o le a maua le tatou matua mai le fuaiupu e 31. Afai ua au mai tatou le Atua, o ai se faasagatau mai iā i tatou? Manatu autū o lenei taeao, e faatatau i ai mafaufauga ona o le fuaiupu sa faitauina, e lē faavaivai le autau a le Atua. Le amataga o lenei tausaga, tatou te le iloa pe tua ma ni a, pe afatia, pe matagia i tatou, tatou te le o mautinoa o le a le finagalo o le Atua iā i tatou ma lo tatou soifua ma lo tatou ola. O le tatou tatalo i le aso ma le aso, ina ia faapea ona fesoasoani le Atua i ou tiute ma ou faiva o loo feagai ma oe. Ioe, o se lagona i lenei taeao, ina ia faapea ona tata'i ai lou finagalo ma lou loto, ina ia faapea ona au le Atua ma i tatou ia tatou fuafuaga. E lē faavaivai le autau o le Atua, ua uma ona valaauina i tatou e le Atua, tatou te faia lana galuega ma le fiafia. Manatu autū, manatu muamua, O le loto maulalo o le auupega e malo ai. A o tauivi le aposetolo o Paulo i tiga ma faigata o le talalelei ia Keriso Iesu, na tauau ai na mate lona faatuatua. Aisea? Laga o loo feagai ma fita ma faigata o le aso ma le aso. Faapena lou soifua ma lou ola. Tatou te amatalia lenei tausaga i fita ma faigata. A o le tatou faamoemoe tatou te maua ai le manumalo, tatou te saili lalo malo e maua ai manuia. Fai mai ua tuuina mai e le Atua lona lava alo e sui ai i tatou uma lava. Ua tatou manumalo aiai i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai ia te i tatou. E le mafai ona tatou maua le manumalo pe afai e le maua i tatou le loto maulalo. Lua, e lavatia o onosa'i tiga ioe Samoa. A o tatou malaga i lenei tausaga, tatou te malaga ma tiga ma faigata. Tatou te malaga ma ma'i o le tino, tatou te malaga o a faafitauli, tatou te malaga ma tatou faapena lagona na oo i le aposetolo Paulo. Sa malaga ma tiga, sa fesouaina ona lagona i le talalelei ia Keriso. Ae fai mai, na ia onosaia tiga, ona ea, ona o manuia o lo o faatali mai le Atua. Na onosaia e Paulo tiga o le talalelei ia Keriso Iesu, ona ua ia mautinoa manuia mai le Atua silisili ese. Fai mai le aposetolo Paulo, ia tatou lava onosaia tiga o le olaga nei, auā ua toe tu mai lava o ia, o loo i le itu taumatau fo'i o le Atua, o loo fautua fo'i o ia mo oe ma a'u ma tatou uma lava. Le fuaiupu e 38, auā ua ou mautinoa e le mafaia e le oti, po o le ola, po o agelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea i nei ona po, po o mea atalii, po o le maualuga, po o le loloto, po o se tasi mea na faia e le mafaia e ia mea, ona faatoeseina mai i tatou i le alofa o le Atua o loo ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Tolu, faalogo i le musumusuga a le Agaga. Na tatou savaliga, tatou te faalagolago i le Atua. E aumai e le Atua manuia mo i tatou, a o tatou folau ai i le amataga o lenei tausaga. Tatou te faalagolago i le Agaga o le Atua e mafai ai ona tatou onosaia tiga ma faigata o lana galuega. O le Agaga o le Atua e maua ai e i tatou le loto maulalo. O le Agaga o le Atua tatou te manumalo aiai ai. Ma lona fa, tau mo le viiga o le Atua. Ioe Samoa i lenei taeao. O faapea lau taua lena e te tau ai. O e tau e aunoa ma se lagona e faataua ia te oe lo tatou valaauina. Amuia le aposetolo Paulo, na ia onosaia ma lavatia tiga, a o tatou e i ai taimi e alu alu muta le faamoemoe. Aisea? Ona o tuuinanauga ma mea o lenei soifuaga. Tatou tau ina ia maua se viiga o le Atua i lou soifua ma lou ola i lenei tausaga. Ina ia mafai ona faamanuia le Atua, a o tatou tapena atu ma tatou malaga faatasi ma ia i lenei tausaga. Faamanuia le Atua i lau faafofogaaga Samoa. Ina ia alofagia tiute ma faiva o lenei aso, ia aemaise lava le tapuaiga malu o si o tatou atunuu. O le a tatou tatalo. Faafetai le Atua lo matou Tama e, ua matou amatalia lenei tausaga ua matou iloa e leai lava se mea e faigata i lau afio. Auā matou te talitonu e fesoasoani mai lau afio ia i matou. Alo le Atua i si o matou atunuu i lenei taeao, a o ala usu atu e faatino tiute ma faiva o lenei aso, faamolemole le Alii e. Se i e agalelei e puipui e leoleo, ia faatasi lau afio ma si o matou atunuu. Ae le gata i lea i le faatinoina o tiute ma faiva o lenei aso, Matou te moomia lava lau fesoasoani ina ia faapea ona faataunuuina ma le manuia o matou tiute fai, ae matou faamoemoe manu ia te oe. Faafetai lou agalelei e ala i le ola ma le malosi o lo o e foai mai. Faafetai lau faamalologa i o matou tino i le aso ma le aso. Faafetai i le ea o lo matou manavaina. Faafetai lau faaolataga na e tapena maea mo i matou e ala i le maliu o Iesu i luga o le satauro, lenei ua matou maua ai le saolotoga. Faafetai i le si o matou atunuu nei o lo matou nonofo ma galulue ai, lau puipui ma lau leoleo, matou te faamoemoe ai e maua ai e i matou le malosi. Ia le Atua o lo matou Tamai. Tatalo lava ma tuuina atu nai o matou tinā ma tamā matutua o lo o tui mai le mulipapaga i totonu o maota ma laoa. Ia faapea ona agalelei lau afio i ai lau faamalologa i o latou tino, maua so latou malosi, ia aua tiute ma faiva ua valaauina ai. Le gata foi lea le Atua o lo matou Tamā e, matou tuuina atu nai a matou fanau o lo o feagai ma malologa ma tuuaga o aoga, ia le Alii e lo matou Atua. Aua ne i fesouaina o matou loto i mea o lenei lalolagi, a ia maua pea le saogalemu o nai o matou fanau, aua so latou lumanai manuia, puipui ma leoleo e lau afio i matou i lenei taeao. Alo le Atua i lau faamalologa mo i matou uma lava, aemaise lau upu folafola i le aso ma le aso. Ia faapea ona matou tuuina atu o matou lagona, ia ae le gata i lea tiute ma faiva ua e valaauina ai i matou. Le Atua o lo matou Tamā e, puipui ma leoleo i matou i lenei aso. Le gata i lea, tatalo foi ma tuuina atu e o lo o faataotolia i totonu o falemai, faapea ona i ai lou alofa ma lou agalelei, i ai lau faamalologa i o latou tino, ia faapea ona toe faafoi le malosi le tino aua tiute ua valaauina ai. Alofagia e lau afio alii ma tamaitai fomai, aemaise le faatinoina o lo latou tiute i le aso ma le aso. Ua i le poto le atamai i le faatinoina o galuega, ia faapea ona maua le manuia ia i matou o ou tagata. Ia le Atua lo matou Tamā e agalelei lau afio i ufofoga o le laumua, aemaise lo matou faaaogaina o lenei alaleo e molimoli atu ai lau feau i si o matou atunuu. Puipui ma leoleo i matou i lenei taeao. Lea la matou valaau i lau afio ona o lou suafa Iesu ua matou ole ma valaau atu ai. Amen. Ua faafofoga le atunuu i le tatou sauniga lotu o le taeao nei na taitaia le susuga i le faafeagaiga Reverend Lilomaiava Maasagala mai le Ekalesia Le Auuso Kerisiano Naenaeloa Hart. Ia le agaga lava o le faafetai momoli atu faamalo tapena mo lenei taeao fou. Faafetai tele lava mo le tatou sauniga lotu. Ia agalelei le Atua ma faamanuia atu i lau susuga, aemaise foi le faletua ma le nofoaalo. Tainane le tapuaiga a le Ekalesia. Manuteleina fuafuaga o lenei aso malolo i totonu o le laumua. Faafetai, faafetai tele lava. O le taimi lea ua 22 minute ua tea nei le 7, ia, o le a tatou faalogologo i se pese faaleagaga, ia, afa le 7 ona amatalia lea o le tatou polokalame o le ata o le taeao. Ia, o lenei foi taeao, ou te faamalo atu ai, faafetai atu i le atunuu. Malo le soifua manuia le siufofoga lenei o le laumua. Thank. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Ata o le taeao, siufofoga o le laumua, Aso Gafua i le Aso Faraile. Ata o le taeao. Ata, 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 ata fiafia. Polokalame o le ata. Ia, o le tatou polokalame o le ata o le taeao lenei foi ua amatalia lana tautua i lenei aso ua tatou i ai i le aso Gafua. Ia, o le mea lea ou te ofo alofa atu ai ma faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei taeao fou. Faamalo le folau manuia. Ia, o le aso Gafua lea ua tatou ulia i taimi Niu Sila. Ia tutusa lelei le aso ma le taimi a Niu Sila ma Samoa. O le aso 22 lenei o le masina o Ianuari, tausaga e 2024. O le taimi lea ua i ai, ua toe 27 minute ona ta lea o le 8. Ia, o le agaga fiafia ma fai foi le tatou feiloai i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Talitonu, ia, sa manuia malologa o le po anapo. Ia, po o feau ma galuega sa feagai ai le toatele. Tonu lava ia o Wellington nei po o Polirua o lo o alu atu ai tatou faasalalauga, ia o lo o manaia lava le mafanafana o le tau. Malu le savili, e i ai lava le talitonuga i nisi o le atunuu o lo o faanoanoa foi lea ona e pei e afaina ai latou i le tulaga o le suiga o le tau. Ia, o taita lava ia, matua ou fiafia lava. Manaia le malu, ia o nisi taimi si tamai minoi ia, ia ua afu le tino, a. Ia le pei o tatou i Samoa, ia o taimi uma lava, ia e afu ai, ia manaia lena. Ia ou te faatalofa atu i lenei taeao fou i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ia, i susuga i faafeagaiga ma faletua, o tama ma tinā matutua uma lava, ia o tupu ma ee o le atunuu, ia o le ituvai o tinā. Talofa tinā, malo le folau. Faafetai foi mo outou galuega lelei i totonu o aiga, o faalapotopotoga, ia ma totonu o ekalesia o lo o galulue ai. Ia, faatalofa atu foi i le malosi o le atunuu ma nai fanau, nai failele ma pepe fou, ia o talitonu, ia, o na e sologa lelei mea uma o lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ou te toe faatalofa atu ai ma faafeiloai atu foi i tatou paaga o lo o i luga o le tatou Facebook ma le YouTube. Ia, malo faafetai. Alofa atu ia Epi Faleolo, Mafoe Eric, faapea foi Fegauiai Sila, Sina Leo, ia aemaise foi si ona tuaa, ia Losalia, ia Pofiti Fetoai, alofa atu le polokalame i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le o le so se vaega lava o le lalolagi o lo o au atu i ai tatou faasalalauga, ia alofa tele atu lava le polokalame ia ma faamanuia atu. Nisi foi o lo o i ai le falemai ma le falepuipui, alofa tele atu le tatou polokalame ia ma faamanuia atu ia oe ma le aiga pe afai na e te i le falemai, ia faapea na e te i le falepuipui, ia malo lava le onosai. Ia o uiga lava na o le olaga, e i ai taimi e luitauina ai foi le folauga, ia ona i ai lea i ina, ia e toe foi mai ae ua tagata fou. Faatalofa atu foi i le tina matua ia Tafili lea e mafuta mai Safotu i Savaii, aemaise foi le aiga, le uso ia Aliaifaiva, ia failoa atu e malaga oe i Ausetalia na ua amuia oe pei o se turisi i ina i Samoa i lenei taimi. Ia, pei ua le toe fia o tagata ia i Samoa, ua le toe fia o mai i fafo. E alu atu i Samoa e manaia lava ia le mafutaga fiafia ma le aiga. Ia, pei lava la ua mafaufau le aiga pe po o afea e toe foi ai le malaga. Ia, ua faigata lava ua manaia Samoa i le tafao, manaia le nofo. Ave taavale uma lava alofa atu le polokalame i le laumua lava ia i Wellington i le aso nei o le aso malolo. Faatoa toe ae uma galuega i le aso a taeao. Ia, o aoga a le fanau, toe pau lava lenei o le vaiaso, na ae loa lea o aoga a le fanau i le vaiaso lea. Tamaiti, malo lava le faamalosi. Ia, i ai le fuaitau sa fai i le tausaga lea na tea nei toe oso le la. O le uiga o lea fuaitau e toe oso le la, ia sa, pe a faapea sa le i manuia ia le, le aoga. Ia, ou te iloa a faapea foi toe oso foi le la lenei tausaga, ia, ae tatau lava ona i ai se suiga fou foi lele e fai. Faatalofa atu ia Laurie Perry le mafuta mai Otara, ia le ai malosi o Otara, ia o le laumua lea o Aukilani, ia o Otara. Ia la faagasolo nai tatou faafiafiaga o le taeao o le tautua lenei mo oe le siufofoga o le laumua, alofa atu le polokalame ma faamanuia atu ia i lenei taeao. O le a ta le tatou pese, faatalofa atu ma faamanuia atu le tatou polokalame. Mai, lau pele mai. e fai mo tofiʻa i le afaina. Teu ane lou manatu e oo i se isi aso e tasi ai oe ma au. Afai ua i ai o so'u sese, faamolemole tiai ese. So finagalo na upele ia magalo ita le tagata ese. Maimau pe ana e iloa ia e lo'u faamaoni. Se manua e tautino mai, o le ave oe e fai mo tofiʻa i le afaina. Teu ane lou manatu e oo i se isi aso e tasi ai oe ma au. E oo i se isi aso e tasi ai oe ma au. E oo i se isi aso e tasi ai oe ma au. E uso mai le faafofoga i le tatou tala o le tau mo lenei taeao pei ona faaalia e le Ofisa o le Vaai Tau. O le aso lenei fai mai le Ofisa o le Vaai Tau o le matuai lagi lelei ia o le tau i le aso. Lagi lelei le tau i le aso lenei. O le aso a taeao e i ai nai timu i le aso a taeao. Ia o le tala fiafia lena mo tatou. Ia, e, o le tala faanoanoa lena mo latou e fiafia o tafafao. A o le tala fiafia lena mo le laumua, maua nei suavai e faaputu ona o lenei vaitau o lo o i ai tatou i nai timu, a, i nai utiuti o le suavai. O le aso Lulu, e i ai nai timu na amata lana kilia ma lagi lelei le tau mulimuli ane. Lagi lelei le tau i le Aso Tofi ma le Aso Faraile. O le aso lenei Kapiti, Manuatui, Fuaganui ma Taranaki e matuai lagi lelei lava le tau. Lagi lelei foi le tau i Marlborough, Wairarapa ma Hawke's Bay. O Taupo e i ai nai timu nisi o taimi, vaaia le mata o le la i nisi o taimi. O le malulu o le ea, pe o le mafanafana foi i nuu na ou taua, o lo o i ai 17 agai i luga i le 19, ea mafanafana po o le ea vevela lea ua faamauina e 30 Marlborough, 26 o lo o i ai Taupo, Ia ona vaavaai lea i Wairarapa e 28, 25 Hawke's Bay, ia o i le tele ai nai tagata e galue faavaitaimi. 28 o lo o i ai Whanganui, Taranaki o lo o i 26, 26 foi o lo o i ai Kapiti i le aso lenei. Aukilani i le aso e lagi lelei le tau i le vaavaai atu i ai. Vaavaai lea i le motu i Saute i le aso lenei, matele ina lagi lelei le tau i le aso ia outou. Lagi lelei le tau ia i le tele o vaega o le motu i Saute. O le malulu o le ea po o le mafanafana o lo o i ai, e 9 agai i luga i le 18. O le ea malulu o lo o faamauina, ia po o le ea mafanafana toe faasao atu, o lo o i 24 agai i luga i le 29. 29 o lo o i ai ia Kalaiestete, 24 o lo o i ai Queenstown, Dunedin ma Invercargill. O le aotelega la o le atunuu nei aso e foliga mai e i ai nai timu i le tele o vaega o le motu i Matu nei, e vaaia foi le mata o le la i le tele o taimi. Ia pei la e i ai Hastings ma Napier na e timuga le so ma le itumalo atoa Gisborne. Ia o nei lava ia i Wellington, Martinborough, Levin ma nuu lata mai, lagi lelei le tau i le so, fetau lelei ma le aso malolo. O Apia lenei aso e i ai nai timu e 29 le folevela 26 le ea mafanafana. O le a goto ifo le la i le so Wellington i le toe 7 minute i le 9 i le po nanei po o le afiafi nanei. E oso ae le la taeao i le 12 minute i tia i le 6 i le taeao a taeao. O le fua o le mafanafana i Wellington ma nuu tuaoi o lo o i ai i le va o le 16 agai i luga i le 20. o le ea vevela o lo o i ai le 23 agai i luga i le 29. Tatou vaavaai lea i le tala o le tai, Wellingtone, pe le tai i le tea o le 9 i le taeao nei, sua le tai i le tea o le 3 i le afiafi, toe pe le tai i le tea o le 9 le pona nei. O Polilua, sua le tai i le tea o le 8 i le taeao nei, pe le tai i le tea o le 2 i le aoauli, e ona toe sua lea o le tai i le tea o le 8 i le pona nei. Toe faafofoga mai te laitiiti o le 8 i le taeao nei e sua ai le tai i Polilua, pe le tai i le tea o le 2 i le aoauli, toe sua lea o le tai lata i le afa o le 8 i le pona nei. Tala na o le tau ma le tala o le tai, ia tatou ulia taeao na maua lea o le tala o le tupe, ia e faamalo le aao mafola i si o tatou atunuu. O le avanoa o faamanuiaga o aso soifua lea ua tatou i ai, manuia tele lou aso soifua i lenei taeao. E faapea nei lou aso fanau, manuia tele lou aso soifua. Ia o le, tusi, o le tatou imeli lava lena, asofanau@samoacapitalradio.co.nz pe a faapea e fia mai ni aso fanau e faitau atu. Ia o nei le ua tatou aulia le aso 22 o Ianuari, tausaga e 2024. Ia manuia tele lou aso soifua pe a faapea o nei lou aso fanau. Ia o le tusi faitau, ia o lo o maua lea i le tusi a Filipi, o le tusi a Filipi, o lona mataupu muamua, o lona fuaiupu e 18 lo i le fuaitau lenei. Ia e faapea, o lenei, pe faapefea, e ui lava i togafiti uma, pe faatagafai, pe fai ma le faamaoni, ua talaina atu ai Keriso. O le mea lea, ua ou olioli ai, e moni ou te olioli ai lava. A e suea nei le tusi lea Filipi mataupu muamua, o le agaga o le fuaiupu lea, o auala e tala'i ai e tagata Keriso. O nisi e fai ma le faamaoni, nisi e fai ma le finau vale. E pei la e le afaina i le finagalo o le aposetolo i lana ia matau i ituaiga talaiga eseese ia. Fai mai lana manatu, pe faatogafiti ana fai, ia o le mea taua iā ia, pe faatagafai, ua talaina atu ai Keriso. Ia, fai mai la, e maua ai lona olioli. Ioe, e maua ai le olioli. Ia, ae mo tatou lava ia lenei vaitau tatou i ai, so o se mea faatogafiti lava ma faatagafai e le o se mea lelei. Ia manuia lau talaiga o Keriso. O le fua lava la e sue e le lalolagi po o le a le faamaoniga o tatou mea nei e fai. Ae a fua lava le soifua o le tagata, ia, talitonu foi le lalolagi, leai la e moni Keriso lea i i le au kerisiano, ia, tusa la ua agaleaga mai ae agalelei atu i ai. O le fua la lena la e fia vaai ke ia le au le aualii ia e feita ia tatou. Tusa inoino mai, ia, ae alofa i ai ma agalelei i ai. O le fua lena la e sue e le aualii ia. Manuia tele lou aso soifua, o le pese lenei mo oe. Ia, talofa lava, ia, o tala nei o mea na tutupu i le tala faasolopito o le lalolagi, ia, i tausaga ua mavae. O le tausaga e 1840, 1840 i le aso, i le aso lenei, o le vaa muamua a le New Zealand Company o le Aurora, na taunuu i Pitone i le aso, ia, i le tausaga e 1840, ma sa faailogaina ai le vaega o le aai o Wellingtone. Na faaigoaina le aai fou e faailoga ai le e faailoga ai ia Arthur Wellesley, ia o le tagata muamua e maualuga ia ni ona suafa e pei e faalologia o Peretania ia mo Wellingtone, ma sa faavaeina e faalauiloa ai se kolone a Peretania i Niu Sila. O le tausaga e 1901, ia i le aso na tuumalo ai le tupu tamaitai o Kuini Vitoria i le Osborne House, na avea ma tupu tamaitai ina ua faatoa 18 ona tausaga, ma e lata i le 64 tausaga o lana nofoaiga. Ia na sosoo ai ia le Pelenise Eteuati lona fitu, ia o lona alo matua lea, ae ua 59 ia ona tausaga. Ia e na o le 9 tausaga o le nofoaiga ia a Pelenise Eteuati ia ae maliu loa. O le tausaga e 1957 o le aso, ia na tautino ai e se alii Niu Ioka lea sa faaigoaina o le Mad Bomber, ia lona tataoina o ni pomu se 30 i totonu o le aai o Niu Ioka, ia na ia taua ia ua leva ona teuloto lona ita ia mo le tele o tausaga. O le tausaga e 1970, o le taimi lea na faia ai le malaga muamua faapisinisi a le vaalele a le ituaiga o le Boeing 747 mo Lonetona, ia na taunuu le vaalele i le aai o Niu Ioka ma ave ai le pasese e toa 332 ma le aufaigaluega e toa 18. Ia e ui o le toatele sa fiafia i le faigamalaga peitai, e i ai le tagata na faitioina ia pe faapea ua tele tele le ituaiga vaalele ia mo feoaiga faapisinisi mo tagata feoai, ona ua le atoatoa le auaunaga ia e moomia e tagata feoai. O le tausaga e 1979 e faitau afe tagata faigaluega a le Malo o Egelani ia na faia ai le aso ia la latou solotetee faatatau i na siitaga o latou totogi, na aofia ai tagata faigaluega i falemai, ia o le au ao lapisi, o tagata e vaaia aoga, o le au sua palapala, ia ma tagata faigaluega ia i malae vaalele. Solotetee pitoi pe pitoi toatele ia talu mai le tausaga ia e 1926. O le tausaga e 1984 na faailoaina ai le uluai komipiuta, faailoaina ai le uluai komipiuta o le ituaiga o le Apple Macintosh, ia ma o le faasilasilaga faapisinisi muamua o le komipiuta fou, ia na faia lea i le taimi o le suega siamupini o le lakapi faa-Amerika le Super Bowl. O le tausaga e 2009 na faatonuina ai e le Peresetene Obama le tapunia o le falepuipui i Guantanamo Bay i le 18 masina mulimuli ane i le masina o Iuni i le tausaga e 2010, e le i tapunia lava ae ua i ai le aso na faatulagaina e tapuni ai. O le tausaga e 2013 na faamaonia ma taliaina ai le Pulega o le Puipuiga a le Malo Aufaatasi ia le faamamaluga o le mafaga ia o ni sa e faasaga iā Kolea i Matu ona o ana faataitaiga o upega ia faga mamao. Ia sa aofia ai Saina i le ioega o se paaga vavalalata ia a le Malo o Korea i Matu. O le tausaga e 2014 na faatonuina ai e le Malo o Aferika i Saute i latou na fausiaina ma taina le faatagata o Nelson Mandela e tatau ona aveesea se lapiti uamea na faapipii i totonu o le taliga o le faatagata. Ia, e le i leva ona maliu Mandela, ia ae faalauiloa lea faatagata i le masina o Tesema. O le manatu o le Malo, o le i ai o le lapiti i totonu o le faatagata o se gaoioiga e le faaaloalo, ae o le manatu o le au tā faatagata, na ala ona latou tuuina ai lea lapiti, ia o se faailoga o le faanatinati ma le utiuti o le taimi na tau faamaea ai le fausiga o le faatagata o Mandela. Ia o tala na o mea na tutupu i le tala faasolopito o le lalolagi, ia i tausaga ua mavae. Toe maua atu le isi faaopoopoga, ia i le aso a taeao. Malo faafetai i le taimi lea ua toe 6 minute ona ta lea o le 8, ta le 8 faafofoga le atunuu i tatou talafou o le aso malolo o le aso lenei. Ua sau nei le taeao o le gaogao ia o le auala. Ia o le uiga la e malolo lelei le toatele, ia ou te iloa o aso faapenei e i ai lava le au tapenapena, e i ai foi le au tafafao. Ia, Samoa e, e le misi lava le aso ma le tagata e maliu i luga o le auala. O le aso lenei o le aso malolo, ia ou te iloa foi nisi o le a fetagofi i le ava. Aveese le ki o le taavale pe a tago se isi i le ava. Aua le fealuai i le taavale. O lea foi e lipotia, ua toetoe foi lava vaiaso uma e maliliu tagata i le sami ma le vai e malelemo. Ia talu ai ona o le suiga o le tau lea ua tatou i ai ua vevela, e toatele la nisi e o i le sami ma le vai. Ia e i ai le talitonuga a le iloa feausi, ia aua le alu i le vai ma le sami, nofo lea i le fale. Ki faamalulu le paipa e taele ai ma faamalu ai, tulou lava, ia ae alo ese mai le o i le sami ma le vai. Nai faamanatu na e te i ua afaina lou finagalo ae ese le taua. Manuia le taeao. Manatu a maea le faafiafiaga ma le susuga ia Fiu Semo le Tufuga, ia ona faafofoga loa lea i le tatou talafou lea o le a ta le 8. Ia manuia lou alofaiva lea ua toe 4 minute ona ta lea o le 8. Siufofoga lea o le laumua i Wellington o le aso Gafua ua tatou i ai, le aso 22 o le masina o Ianuari 2024. Ua logolena ia ma logolena ia tea. Ua tala ave le matagi i le ea. Ua puaina le manogi o fuga laau. E o le faaeaea Samoa au tama whanau. Le iti o a le toea ina pe e poa patita oto. I lona alo sa tausini o ua manumalo i le toa lona loto. O le toa malosi e pule a lona loto. Ai lone toa lea na ia ele olo. Le se mea i lona loto. Ua matua le foaga Samoa ua na o oe lava. I le lalolagi tele o faagatama. Ua fale i le papa, luma fale le moana. E ui ina e mativa, ae taumafai lava. O upu a le tatunuu si mea magumagu e maua filemu. Tauina ia ui ma sao le faamoemoe ma le sili autu. Aua lou alofaiva i faagatama. Tauina ia manuia uma ona asaga. Maua lau malama. A ua teu ia ma teu, a ia fai ia ma fai. Umamana, aua e te faavaivai. A ia maga Samoa, lau tapuaiga. Ei ona talo lua tuna ma fatailova alofaiva. O se faiva tapuaia o le mea moni ea e manuia. Tauina ia e manatua lau atunuu pele ma. tama Ia fai maota sao Tauina ia e manatua Lou tafaavae ia faamuamua Tamoa e o le tama sa ia tamana O ga tuu atu le Atua Aua ne i o tafaamoemoe i le malosi Manatua auauna le Atua o lo o punou ai Tatalo mo sou tauni. Toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le amataga o lenei vaiaso fou, i se faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa, usa mai ia le faafofoga. Ua toe tatalaina le nofoaga toso vaa i le uafu i Satitoa. Le nofoaga sa fausiaina le le Pulega o Uafu ma Taulaga i le tausaga e 2007, ae na toe faaleagaina i le tsunami ia Setema o le 2009. Na toe fausiaina ma faaleleia i le tausaga e 2010. Peitai, na toe faaleagaina foi e le afa o Eveni i le 2012. Ae na ua oo mai le 2014, na sainia ai loa se maliega i le va o le Pulega o Uafu ma Taulaga ma le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa mo se lisi e 10 tausaga e tuuina atu ai le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa e latou te faafoea ai lenei nofoaga toso vaa. Peitai i le masina o Me i le 2022, na faataatia ai loa foi e le Kamupani Vaa a Samoa le atinae ma toe faamatuu atu i le lisi i le Pulega o Uafu ma Taulaga. I le saunoaga a le Afioga i le Alii Minisita, le Afioga a Olo Afoafiti Vaai, e le i moemoenoa le Afioga i le Taitaifono ma lana Komiti Faafoe, faapea foi le Afioga i le Alii Pule ma le Pulega o Uafu ma Taulaga, le fetuutuunai pea lea o se auala e mafai ona toe faatino le atinae. Peitai, mulimuli ane talosaga loa le kamupani a le Silver Group mo se avanoa latou te lisiina ai ma o latou faafoeina lenei atinae. O le masina o Me le tausaga e 2023, na sainia ai loa le maliega tau lisi i le va o le Silver Group Samoa ma le Pulega o Uafu ma Taulaga ma faatino ai loa le faamoemoe taua e pei ona tatalaina e se sauniga i le faaiuga o le vaiaso. Faailoa e Olo, o vaega taua o le a maua mai lenei atinae, o le a maua galuega ai i latou o lo o i lea itulagi, ma o le a ono maua foi se tau pau e toso ai vaa a le Kamupani Vaa a Samoa. O le a fesoasoani i vaa fagota laiti o lo tatou atunuu mai le tuuina atu i le kamupani tetele agai i Amerika Samoa. Aemaise o le anoano o vaa fagota o lo o i lalo o le faamalumaluga a le Malo, o le a le toe agai i Fiti e mamao ma taugata, ae tatau ona opogi pisinisi lenei a tagata o lo tatou atunuu, o lea ua i ai inisinia faapitoa i le faaleleia o so o se ituaiga vaa. Ua sainia se feagaiga i le va o le Malo e tauala atu i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, ma le Faamalu o Faalapotopotoga Tumaoti i Samoa le SANCO, o le a o latou galulue e faatino ni aoaoga mo le silafia e le aufaigaluega o Ofisa o Fono Faavae a itumalo e 51 i le atunuu. O le faavae o lea feagaiga, e tatau ona maea ane le 12 masina ua ausia atinae na fuafuaina e itumalo taitasi, tamaoaiga faavasegaina ma gafataulimaina, ma le atinaega o Samoa. O lea feagaiga ua totogi atu ai e le Malo le tinoitupe e $200,000 i le SANCO, latou te faatinoina ai lea fuafuaga. Ua manatu le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega ia faataoto lelei ni taiala manino ma laugatasia uma ai itumalo ma tausisia ai ma le amiotonu. Ua faailoa foi e le Afioga ia Mulipola, e matuā manaomia le aoaoina lelei o le aufaigaluega o Ofisa o Fono Faavae ia malamalama lelei i le faatinoina o latou tiute ua filifilia ai i latou, ma ia tulituliloa faiga sao e faagaioi ai atinae sa talosagaina i luga o faiga faavae ua tuuina atu e le Malo. O se ripoti mai le Matagaluega o Leoleo, ua nofo sala nei se talavou mo le 22 masina i le falepuipui, i lona faaoolima lea i lona toalua faapouliuli, ma tauai faatasi le tama o lona toalua lea ma le fale i Maa. I le folasaga o mau a le itu a leoleo na faaalia ai, o le faalavelave o sauaga lenei na tulai mai i le afioaga o Fasitoouta Uta. O le aiga lea o lea tinā sa nonofo ai ma le ua molia. I molimau lava le itu a leoleo i le faamasinoga, e taunuu atu le tinā o le toalua o le alii ua molia, o lo o faatino se faaaogalima a lea tama i lona toalua. Na fesoasoani i ai se tasi o le aiga, peitai, na avea ma tulaga na faatetele ai le ita o lea alii, ma ia faatino ai loa nisi o soligatulafono e pei ona taua ua faafalepuipui ai mo le 22 masina. O mataupu lava nei i sauaga i totonu o aiga o lo o sa malaina pea e alii ma tamaitai faamasino, ona o le tulaga e le o mate ma mafai ona tineia, o lo o aliae mai pea ma oo atu lava i tulaga ogaoga ma ua maumau ai soifua o nisi. Ua molia lea alii i ni moliaga o le faaolima lea ua oo ai manuaga tugae se tasi ma le umia lea o se auupega matautia. Mai lava i le Matagaluega o Leoleo, ua i lalo nei o le vaavaaiga a malu o le Malo se tama i le va o le 50 i le 60 tausaga le matua o le soifua na ia faatinoina se faaaogalima matuia i se tasi o ave taavale o se taxi laupasese na faimalaga ai i le taeao o le Aso Faraile na tea nei. O le mataupu lenei na ripotia ane le au afeleti sa faia a latou koleniga i le nofoaga o le Cessnock i Tuanaimato. Na sulu ane i ai le ave taxi lenei i le fia maua se fesoasoani mai ona manuaga. Na sola ese le tama lenei mai le taavale, ae na tuli loa e le au afeleti ma pue ane ma taofia i le lotoa o le ofisa e faatali ai le taunuu ane o leoleo. Ua molia le tama lea i le umia o se auupega matautia, ae ono toe suia moliaga pe faaopoopo foi pe afai ae le manuia togafitiga o lo o taumafai e alii ma tamaitai fomai mo le ua aafia ona o le tuga o manuaga. Ua faasala i le Faamasinoga Faaloto i fala i le Matagaluega o Leoleo, malu o le Malo e toafa ia sa faamalolo le tumau ae faatino i ai suesuega na masalomia i ni sootaga agai i fualaau faasaina. E le i i ai ni fualaau faasaina na maua ia i latou, ae ua faasee ese uma mai i latou ia e toatolu alii leoleo ma le tamaitai e toatasi mai le vaega lea sa galulue ai e gafa ma suesuega o mataupu tau fualaau faasaina, ae faasee ane e galulue i le isi vaega o le Matagaluega lava. O tala fou ia mo le amataga o lenei vaiaso, manuia le feagai ai i tiute, feau ma galuega o lenei aso, faasoifua ia. Talofa lava, o se faaopoopoga lenei o tala fou mai le siufofoga o le Laumua i Wellington mo le aso Gafua lenei, le aso 22 o Ianuari 2024. O le tatou tala muamua, ua fautuaina mai e le Faalapotopotoga o Galuega Tetele a Niu Sila, le Infrastructure New Zealand, le tatau lea ona aveesea mai ma tusi a pulega o nuu ma itumalo le faatupeina o atinae tau i le suāvai taumafa. Ua fautuaina ai e lenei faalapotopotoga le Malo Niu Sila ina ia faamanino mai i se taimi vave le auiliiliga o le latou polokalame o le a suiai ia le Tulafono o le Pulega o le Suavai po o le Three Waters e pei ona pasia ai ma faatulaga mai e le faigamalo na i ai talu ai nei a le Labour. O le aso foi lea ua tuuina mai ai aloaia e lea lava faalapotopotoga lo latou manatu e tusa ai o le faiga faavae e aafia ai auaunaga ma galuega tau le suavai. O lo o taua manino ai le tatau lea ona tuueseese o mea tau tupe a pulega o nuu ma itumalo ma seleni faaagaaga mo le atinae ma galuega o le suavai i le lumanai. E manatu le Infrastructure New Zealand e le tatau ona saga faaauauina pea le tulaga lea o lo o i ai nei, o lo o pulea faatasi ai ma aafia pulega faalenuu ma faaitumalo i le pulea ma le faatupeina o le suavai, ona e tele afaina ma faafitauli lautele atoa ma faafitauli o le tamaoaiga e aliali mai ai. Ae le gata i lea, e lamatia ai foi ma le soifua maloloina lelei o tagata uma. Ua faafetaia le tupu o tagata Māori Kingi Tuheitia le tusa o le 10,000 ma ona tupu o tagata sa mafai ona faatasi atu i le fono tagatele a tagata Māori po o le hui lea sa faia i Tūranga Waewae i Ngaruawahia i le Aso Toonai na tea nei. I lana saunoaga na ia taua ai, o le toatele o tagata sa faatasi atu i lea faatasiga o se feau taua tele lea e faailoa atu ai i le Malo Niu Sila, e le tatau ona o latou faatuatuanai i manaoga o tagata Māori o le atunuu. Sa ia faaalia foi le faamoemoe ina ia faapea ona faasolosolo atu le faatasiga lenei ina ia oo i le motu i Saute, ae faapea ai foi ma le talafatai i sasae o le motu i Matū, ina ia aofia uma ai ituaiga eseese o tagata Māori o Niu Sila. O le faamoemoe autu sa faapogai ai lea faatasiga ina ia talanoaina ai ma tuufaatasia lagona ma manatu o taitai o tagata Māori e tusa o fuafuaga a le Malo o lo o tu nei i le foe ina ia toe faatulaga ia autu o le feagaiga o Waitangi lea o lo o i ai le talitonuga o tagata Māori ma le toatele o tagata o le atunuu o le faavae lea o le Malo o Niu Sila. Ua talia le Faamasinoga Faapitoa mo Mataupu e aafia ai le Feagaiga o Waitangi, le Waitangi Tribunal, ia se talosaga mo le faia o sana suesuega faanatinati e tusa ai o le fuafuaga a le Malo Niu Sila ina ia soloia ma faaleaogaina le Matagaluega o le Soifua Maloloina o Māori, le Te Aka Whaiora. O le masina o Tesema na faaulu ai le talosaga lenei e le tamaitai o Lady Tureiti Moxon ma le faatonu o le Matagaluega lenei a Māori o Tanis Kuka. Sa faamamafaina ai o le soloia o le Matagaluega o le a matua tele lava sona aafiaga i le soifua manuia o tagata Māori o Niu Sila. O lo o tetee malosi le Malo i le iloiloina i se tulaga faanatinati o le mataupu lenei, ona fai mai a latou o lo o i ai ni a latou fuafuaga e suiaʻi le Matagaluega lenei a tagata Māori, ae peitai e le i mautinoa po o a tonu ia fuafuaga. E le i talia e le Waitangi Tribunal ia lea faaaliga mai le Malo, ma taua ai o isi fuafuaga nei a le Malo Niu Sila mo le Te Aka Whaiora e tatau ona faamanino ma auiliiliina mai i le taimi nei. Ua poloaiina ai le Malo ina ia oo atu i le aso 31 o Ianuali ua tapenaina mai se faamatalaga aloaia e māioio ai ia ana fuafuaga nei a o le i faatulagaina se aso e iloiloina ai le mataupu lenei e le Faamasinoga. O le aso, o le aso faailogaina o le laumua i Uelingitone ma lona itumalo atoa. Ma o se aso malolo lautele mo na o tagata o Uelingitone lava ia, ae faapea ia ona nuu tuaoi e aofia ai Whanganui, o Palmerston North, o le Cavity Coast, Feilding, Levin, atoa ai foi ma le aai Masterton. E le gata ina tapunia ai ma malolo galuega a le Malo, ae faapena foi ona malolo ai ma kamupani ma pisinisi tumaoti. E pei ona masani ai i tausaga uma, e i ai ia le solo tele po o le savali aloaia e faailogaina ai lenei aso taua i le tala faasolopito o Wellingtone. O lea savali e faagasolo i totonu o le taulaga, ia ae o le a aofia ai foi ma le tele o nisi o polokalame e aofia ai ma taaloga e faatino i le aso. Mo i latou o lo o asiasi mai i le laumua, o se avanoa lelei lenei e silasila ma maimoa ai ma tofotofo foi i taumafa eseese ma o latou molimauina tu ma aga e masani ai le soifuaga i totonu o Wellingtone nei. E silia i le 1,000 le aofai o tagata na o latou molimauina i le Aso Sa ananafi ia le auala fou lea ua lata nei ina uma ua faaigoaina o le Manawatu Tararua Highway. E le gata ina sa silasila ai i lea galuega tele, ae sa maua ai foi ma le avanoa e savalivali ai i luga o lenei auala fou e ui ina e le i tatalaina aloaia. O le ala fou lenei ua taoto nei i le va o Ashhurst ma Woodville. Na pasia lona fausiaina i le tausaga e 2017 i le tuanai ai o le solo eleele tele, lea na le mafai ai ona toe faaaogaina le auala tuai na i ai i le Manawatu Gorge. E ui ina vevela le lā ananafi, ae le i faavaivai ai le tusa o le 1500 o tagata na maua le avanoa e savalivali ai i luga o le ala fou, ona o le fia iloa o le tulaga ua oo i ai lenei galuega. Toatele o i latou nei sa o latou maofa i le matagofie o le galuega, aemaise o le tulaga maoae o tomai faainisinia o lo o aafia ai lona fausiaina. O Ianuari o le tausaga e 2021, na amata faatino mai ai lea galuega tele i le tau fuafuaina e 620 miliona tālā. Faailoa mai e Grant Curry o le Pulega o Auala Tetele po o le Waka Kotahi, ua lata ina uma ia le vaega autū o le suaina o le eleele o lenei atinae, ma e ui ina sologa lelei le gasologa, ae tele lava foi nai vaega na afaina ma faatuai ona o le taimi o le faamai Koviti-19. O Tesema o le tausaga lenei sa mua'i fuafua e tatau ona tatala ai ma faaaogaina lenei auala fou, peitai o lea ua toe tuu atu i le tausaga a sau. Na maliu se alii i ni manua mai se fana i le aai o Palmerston North ma ua faagasolo nei ai sailiiliga a leoleo. Faailoa mai e le taitai leoleo ia Dave Wilson e faapea sa tupu lea faalavelave i le Coromandel Court pe tusa o le 6:30 i le afiafi o le Aso Toonai. Sa auina atu lenei tagata i le falemai ae na mulimuli ane ma uma ai lona soifua i ona manua. Ae o le vaveao o le Aso Sa, sa faapea foi ona lipotia mai ai le isi foi faalavelave e aafia ai foi se laau malosi na manua ai se tagata i le nuu o Hingaiti pe tusa ma le 70 kilomita le mamao mai Palmerston North. Sa faapea foi ona auina atu i le falemai i Whanganui ia le tagata na manua tigaina ai le faalavelave, peitai na maliu mulimuli ane o ia. Faailoa mai e leoleo, e tele fale ua aafia i a latou suesuega i le faapogai o lea foi faalavelave. I le matafaga o Muriwai i le talafatai i sisifo o Aukilani, toatasi le tagata na maliu ma le isi toalua na manunua tigaina ai ina ua lavea se taavale i le aoauli o le Aso Sa. Ua faagasolo nei suesuega i le mafuaaga o lea faalavelave, ae sa faailoa mai e faapea o le na maliu i le mea na tupu ai le faalavelave nei o se teine talavou. O le matafaga lenei i Muriwai Beach e le i leva nei talu ona toe tatala mo taavale ulufale atu i ai. Sa umi se taimi o tapunia ona o faaeteetega i le faaleagaina o le siosiomaga i le tele o taavale atoa ma tagata e agai atu i ai ma fai ai tuuga ma soona saosaoa ai a latou taavale. O le aai o Masitone na aupito i vevela lona ea i le Aso Sa i Niu Sila atoa i le aso ananafi, ma o le tele o vaega o le atunuu na sili atu i le 20 degrees na oo i ai le fua o le mafanafana na faamauina ai ananafi. Ae na faailoa mai e le Ofisa o le Tau po o le Met Service, o Masitone lava ia na oo latou i le 33 degrees Celsius ia le fua o le vevela na faamauina ai. Peitai, e le i maua le 35 degrees po o le matatia lea sa faamauina ia Ianuari o le tausaga e 2021. O isi aai sa tulalata atu iā Masterton i le tulaga vevela i le Aso Sa, e aofia ai Aukilani, o Palmerston North, Hastings faapea ma Kawerau. Na oo foi ia aai i le tai 30 tikeri. Ae o Hamilton, Kaitaia, Gisborne, Napier, faapea Wellingtone ma Blenheim, na tulai mai i le tai 29 degrees le maualuga na i ai le vevela ananafi. Peitai la, e vevela isi vaega ae feagai nisi nuu ma timuga i le Aso Sa. Sa i ai ni lapataiga mo timuga mamafa e aafia ai le itumalo Tai Rāwhiti i matua o Tauranga Bay, ae faapea ai foi ma atumauga i le Rangitikei i le Aso Sa ma le faasolo mai i le aso. Na valoia le ono oo i le 175 milimita o le suatimu e pau ai i ia vaega o le motu i Matu mai le po onapō e oo mai i le aoauli o le aso. O timuga mamafa ia sa aafia ai le itumalo Westland i le motu i Saute mai le Aso Faraile ma le Aso Toonai ua faasolo ina toa ma laofie i le taimi nei. Ae o le vaaiga lautele mo lenei aso atoa i Niu Sila, e matele lava ina vevela uiga o le aia i tulaga o le tau. O tulaga vevela ia o le tau i le Aso Sa ananafi, na matapogia ai nisi o le pasese o se pasi a o malaga i le auala autū, le Southern Motorway, i le nuu o Karaka i le aoauli. O lenei pasi o se pasi mai le kamupani a le Ridges, sa malaga ai se pasese e toe fia foi i Aukilani mai Raglan. O latou uma nei pe tusa o le toa-50 na auai i se faafiafiaga o musika e taua o le Sound Splash sa faia i Raglan i le faaiuga o le vaiaso. Lipotia mai e le vaega faasalalau o le News Hub, o le mea na tupu, ua pē ma le ola le ea malulu o le pasi, ma faapea ai ona afaina nisi o lana pasese, toatele a i tupulaga talavou. Sa valaauina ai se fesoasoani mai le auaunaga a le St John Ambulance mo i latou na matapogia i totonu o le pasi ona o le vevela. Faaalia mai e le St John, e ui i ia faafitauli, ae na manuia e leai se tasi na maliu ai o le pasese o le pasi. E le i manuia ni taumafaiga e faasaoina le tele o ni tafolā na toalia ma paulia i se matafaga i le Hawke's Bay i le Aso Sa, ma iu ai ina faia se faaiuga ina ia faaaogaina se vailaau e fasi matea ai ia i'a. Faailoa mai se lipoti a le Matagaluega o le Faasao po o le Siosiomaga, e tusa ma le 40 le aofai o i'a na aafia, e aofia ai tafolā o le ituaiga o le false killer whales, atoa ai ma ni manua po o ni dolphins. Na manuia ia taumafaiga i le taimi muamua na paulia ai nei i'a i le aoauli o le Aso Sa, ae peitai, mulimuli ane, na toe paulia uma ai i se aau i saute o le matafaga o le Taylors Beach ina ua pē le tai anapō. E toafa i latou na vaevaeina le $1 miliona o le faailoga muamua o le Loto a Niu Sila i le po o le Aso Toonai, peitai, e leai se isi o latou ia na maua le numera o le Powerball, ma o lea ua see atu ai le faailoga muamua o le Powerball i le $15 miliona mo le taaloga o le Aso Lulu. E tai $250,000 faailoga o latou ia e toafa na maua ma o latou pepa sa faatauina i Aukilani, Hamilton, o Tauranga faapea ma Christchurch. O le tagata foi o Kalai Esitete na malo toatasi i le faailoga muamua o le Strike 4 e $400,000 lona faailoga. O le pepa na laki sa faatauina i le Countdown. I taaloga, ua maua le avanoa o le au hoki alii a Niu Sila le Black Sticks e tauva ai le Olympeka i Pale ina ua manumalo i le la taaloga ma le au a Pakistan anapō. O ai o lea taaloga e 3 Niu Sila i le 2 a Pakistan. O le avanoa faaiu lea mai le taamilosaga na faagasolo i Oman e sue ai avanoa mo taaloga nei a le Olympeka. Vaiaso talu ai, sa le i manuia ai le taumafai o le au tamaitai o Niu Sila mo so latou avanoa i le Olympeka i le faaiuga o le tausaga i taaloga nei o le hockey. I netipolo faalevā o Malo, mataina le manumalo le Silver Ferns a Niu Sila i le la taaloga i le vaveao analeila ma le au a Uganda i Lonetona. O lona lua lea o taaloga a Niu Sila i le taamilosaga e pei ona faagasolo ai nei Peretania. O le latou taaloga muamua sa faia lea i le vaveao o le Aso Sa na faiaina ai iā Ausetalia i ai e 50 i le 63. O le isi a latou taaloga e sosoo ai, o le a fetaui ai ma le au a Ekelani. Ia o le faaiuga lenā o Tala Fou. Malo faafetai toe mo le avanoa e faafofoga i Tala Fou le 9 i le taeao nei, o le taimi lea ua 24 minute ua tea nei i le 8. Faamalo faafetai laumua ia Wellington o lo o faia le malologa nei i le au fia manuu lata mai. Tele o vaega o Niu Sila o lo o feagai ma galuega ma tiute. Vaavaai atu la i malologa ia o le anniversary o Wellington e pei o le vaiaso fou i le aso Gafua o Aukilani. Ia o lona uiga, ia, o le aso lenei e pule ai ia tagata i le taimi e ala ai, tatou ia i inei. Aua o lea e tele ina malolo galuega, o aoga foi a le fanau lea e tuua ia, i le vaiaso fou. Ia, faamalo faafetai. E i ai le polokalame lea na faatalanoa ai e le Susuga Murray se tasi o le sui o le vaega lea o le NZQA i Niu Sila, ia po o le vaega Pasefika lea i totonu o le NZQA, tusa o le o le vaega lea latou te vaaia ia maka agavaa o tamaiti i totonu o lenei atunuu. Ia, e taua ia faapea leai la se fuafuaga o lenei aso. Na e asiasi lea i luga o le YouTube a le Samoa Capital Radio, na ua i ai le polokalame na e ki e te matamata ai. Ia, fai atu foi i le matou aiga, ia, e i ai se aso o lenei vaiaso pe a uma lelei le pisi, ia, ona ki loa lea o le ata lea ta te matamata ai foi taua, faasoa atu i nisi matua. O le taua o le malamalama o tatou matua i le polokalame lea, tatou te iloa ai le laasaga lea e i ai tamaiti i le latou aoga. O le tala moni lava o le matua lavelave lava i le tatou faalogologo le tulaga o aoga a le fanau. Ia, a o lea e manaia le faatalatalanoaga lea na fai e Murray i le Aso Faraile, ia ma le alo o Samoa lea. O le manaia ia o lana faa-Samoa, o le tamaitai na fanau i Niu Sila, tulou, soifua Niu Sila. Ia, o lea la ua malaga mai ua nofo i Wellington ona ua galue i lalo o le vaega lenei ia o le maka faatulagaina o tamaiti po o le NZQA po o le Qualifications Authority New Zealand. Vaai la le manaia o le i ai o alo ma fanau o le tatou atunuu i totonu o lea faalapotopotoga ma lea tautua, ia latou te kiliva ma aumaia faamatalaga e aoga mo tatou. Taua foi la ona o lau faaaoga lava le gagana Samoa e si mafine na faatalanoa atu e le Susuga Murray. Asiasi i luga o le tatou YouTube channel, na i ai le faatalatalanoaga lena. Na ua i luga i ina i le taimi nei. Mo matua uma lava, ia, e taua ia o lou iloa o le tulaga la ua i ai le aoga a lou alo ina ia fua i ai fuafuaga o lenei tausaga. Ia, malo faafetai. A o tatou talanoa la i tulaga o aoga, e i ai le fale tele ana i Aukilani o le kamupani Amerika e tau o le Costco, ia lea i le itu i sisifo o Aukilani. Na alu le tinā na o ma siana manamea. Na o le faiaoga la le tinā, na o e fai le faatauga foi lea o tapenaga o ofu o le pepe, lea la a taunuu mai le malaga a le pepe fou o le aiga. Ia a o fefeuai i le Aso Toonai e fai le faatau, ia e te ua nanati ai le tinā, ia ma ola ai i totonu o le Costco, i totonu o le fale mamao, tulou. Ia, o le ala e manuia le pepe, manuia le tinā, ia ua fiafia le ulugalii. Tusa e leai se mafaufau o laua o le taimi lea e taunuu mai le malaga o le la pepe, a o lea ua taunuu mai i totonu o le fale tele lea e fai ai faatauga i totonu o Aukilani. Ia, malo lava mo lenei taeao. Matua fiafia le ulugalii. Faiaoga le tinā, ia a o le tama, ia e lavea i le vaega foi lea Mental Health Support Worker. Lona uiga e galue i le auaunaga faasoifua maloloina lea e fesoasoani ia i mafaufau o tagata. Ia o le taimi nei o le a ta le tatou pese, fautuaga mo avetaavale uma lava mai ia Dave Parker. 28 minute ua tea nei le 8, tautua lenei mo oe Siufogo Laumua. Avetaavale se i alualu lemu Te pataula i tagata ua tugutugu A fai e tele fai tete taimi uma lava E o se faalavelave so o se tagata. Avetaavale, aua le soona fitivale Le foga uumi lena ua nofo i ou talane Vaai lelei i luma o le talatalanoa E moane foi o le ata tulia le tamaloa Avetaavale se i alualu lemu O fautuaga mo oe le uso ia mautu. Tausi si tulafono a le Malo. E le gata i Samoa nei faapea foi o. Ava taavale, aua te alu ona. E afaina se tagata i le auala. Vae lelei nai tamaiti o le aoga. Maua e leoleo siaki sao i le sela. Ave taavale, se i alualu lemu. O fautuaga mo oe le uso ia mautu. Tausisi tulafono a le Malo. E le gata i Samoa nei faapea foi o. Ava taavale, se i alualu lemu. Tepa taulai tagata ua tutumu. Afai e te le faaeteete i taimi uma lava. E oo se faalavelave i so o se tagata. Ave taavale, aua le soona fitivale. Le foga uumi lena ua nofo i ou talage. Vae lelei i luma o le talatalanoa. E moa mea foi o le ata tuli e le tamaloa. Ave taavale, se i alualu lemu. O fautuaga mo oe le uso ia mautu. Tausisi tulafono a le Malo. E le gata i Samoa nei faapea foi o. O le faasilasilaga taua e faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai lau aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz, aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, o ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua. Faafetai. Ready to start your tertiary journey now your NCEA results are in? Our friendly Whitireia and WelTec team are here to help. Whether you ace the externals or you're a few credits short, we'll help you step into your future. Kōrero mai. Find out more at whitireaweltec.ac.nz. Manuia tele le tausaga fou mai le Pulega ma le aufaigaluega a le Digicel. Manatua le tautua a le Digicel i top ups mo telefoni a aiga i Samoa ma so o se atunuu o le lalolagi, ia faapea foi tupe lafo ma isi ana auaunaga i totonu o le tatou atunuu. Afai foi e te malaga, faaaoga le tautua a le Digicel e maua ai data lelei i se tau taugofie aua fesootaiga faaneionapo. Manatua le Digicel ma lana telefoni o nisi o faafesili 021 5633 44. Seki ia Digicel. Malo faafetai, ia, tautua atu i fofoga le mo nei taimi o le taeao. Na ua faafofoga nisi o tatou auaunaga. E i ai le faasalalauga lea mai le Welltech ma le Fitireia. Ia, o lo o talanoa mai pe a manatu e filifili le Fitireia ma le Welltech e faaauau ai le aoga a le atalii ma le afafine e faafesootai atu latou ia pe asiasi i le upega tafailagi na o le Whitireia WelTec .ac.nz. Ia, a faapea foi lea ua maua mai ia iuga o suega a le fanau o lo o i ai ni credits o lo o misi pe le o atoa, ia o lo o logo mai le auaunaga lenei, ia e manaia lava le logo atu latou ona faia lea o se galuega e fesoasoani ai faatulaga po o le a tonu le aoga ia ma le mataupu e fetaui ona agai i ai lou alo. Asiasi i le upega tafailagi lena o le WelTec Whitireia po o le Whitireia weltec.ac.nz ia e fesoasoani atu mo oe. Aemaise le atalii ma le afafine. Manatua e le Iunivesite uma tamaiti. O isi tamaiti e o i galuega trades, galuega tetele ia o lo o manaomia i le lalolagi atoa. Ia, e pei o galuega kamuta, palama, ia, o le roofing po o le atoina o fale, kapeta, o le plaster, ia, o le fai moli, inisinia, o le tele o ia matata, fetaui lelei i tatou tupulaga tama, aua e malolosi toe tele o isi tamaiti e le fia galulue i totonu o ofisa, fiafia galulue i fafo, ia, fetaui lelei ai lava ia vaega na mo latou. Te le iloa po o i ai se isi o le tatou au faafofoga o lo o faatali lona sitiseni, o lea ua atoa le tausaga ma sili atu o lo o faatali pea. Ia, o le tele lena o le sa'i ma le le fiafia o tagata lea e i ai nei i le tulaga o sitiseni. Taimi nei, ova ma le 26,000 tagata ia e faatali o latou sitiseni. Ua fai si leva na ave i totonu ia i le vaega lea o le Matagaluega a Mataupu Tau Lotoifale i Niu Sila, e leai le i maua se tali. O le va o Mati 2022 ma Aperila, Mati ma Aperila 2022, e 37,000 i latou na faatali i o latou sitiseni. A lea la ua oo mai le taimi lenei, ia o lea la e 26,000 ma ona tupu. Ia, onosai pea ma faatalitali pea. Pei o le uiga o le tala, o lea ua i ai le auaunaga a le vaega o le Internal Affairs e tau o le automated system. O le uiga la e okometi na siaki e masini nisi vaega, ae foliga mai o lea lava e tuai lava. Ia, e i ai nisi ua ova ma le tausaga o faatali pea, faatali pea, faatali pea. Ae talosia ia umi le faatali lea ae sau fai mai, ia o lea ua manuia. Ae a umi la le faatali fai mai, e i ai le pepa lea e misi. Ia toe faatali foi lea. A. Ia, o le tulaga lena o i ai, ina i te i ua e e i se isi o tatou e soona fai nei tagata faigaluega, ia ae i ai lava le mafuaaga e mafua ai, ia onosai pea. O faalavelave foi ia e tutupu lea na alu atu nei i le tatou tala fou i le Afioga Lauano. Ia, o tatou matauina pei o le matafaga lea i Polilua, o faasa ona toe o ai ni taavale i luga. Le a o nei taavale a tupulaga i luga o matafaga e okaoka saosaoa i luga o le matafaga. E manatua, e le iloa e tamaiti nei, e le o faafuasei atu o le taavale i se omo po o se lua, ia pe mamau pau o le taavale, taavalevale ai le taavale a. Ia lea la na i ai le faalavelave lea na tupu ananafi. Ia, o lea na muamua mai news ananafi i le Muriwai Beach, po o le matafaga lena, ia lea na taavalevale ai le taavale, ia ma maliu ai le tagata, ia manunua le isi vaega. Ia, tupulaga talavou, o aso ia o matou talavou matou, e i ai lava vaega na fefe ai le olaga ulavale i aso ia, fefe le oti, fefe le manua. A o le matau atu i le taimi lenei o le tele lava o talavou pei e le fefe i le manua ma le oti, e soona fai lava le malosi ma le ola. Ia ae vaai i le maumau, ia o le teine talavou lea ou te faalogo atu na maliu ai ananafi i le afa o le 2 i le aoauli. Ia o le matafaga lea i ina i Aukilani, i Sisifo Aukilani. Ia, tama ma teine talavou, fai lelei le malosi ma le ola e le o se mea tumau. Aua le soona faia, tama lelei ma teine lelei, na i ai lou lumanai tele na i luma ae aua le soona faia i le taimi lenei o lou malosi. Ia, aua a e vaavaai foi nisi o au uo foi e soona fai foi le olaga, ia aloalo ese mai ai pe momotu loa mafutaga ma lena tagata. O le tama talavou, a iloa se isi tama talavou na te lua uo e soona fai lava lona olaga, ia, faauma lua faiga uo, fai alu ia, alu oe. Ia, lelei faapena foi teine, ave i sau uo se teine o lana uo, le isi foi tamaitai lea e soona fai foi lona olaga, ia, o le a le mea e faigata ai, ae momotu lua mafutaga fai alu oe. E leai se lesona lelei ou te maua mai le mea lena e te faia. O nai suiga lelei na o le 2024. Ia ae mo tatou le itupa o tama, ia malo lava le usupo. Faatalofa atu ia William Atoa Iono, ia susuga foi ia Gagaeolo Taleni, ia Mafoe Eric, alofa atu Mafoe Eric, ia Siva Lauvi, malo Siva. Ia aemaise foi Lori Berry, malo lava faafetai i latou uma ia e mafuta mai luga o le tatou Facebook, YouTube ma le tatou app o le Samoa Capital Radio App. Ia e le gata foi lea o le tatou auaunaga o le frequency o le alaleo o le 106.14 mo. O le silafia e le atunuu o le faaiuga o le vaiaso nei lea la amatalia ai le taitoafitu o le lalolagi lea e talimalo ai Perth. Talosia e le vevela Perth. Ia o le vevela ia o le nuu lea o Ausetalia. Talosia e fai faafiafi taaloga a nai tamaiti. Ia amata i le aso Faraile, ia Aso Toonai ma le Aso Sa, tusa e tolu lelei ia aso o le taamilosaga lea e talimalo ai le nuu o Ausetalia a o le Isle of Perth. Lea foi e tauva ai le au o le tatou atunuu o le Manu Samoa Taitoafitu. Alofa atu Rachel, malo lava, o le aso malolo lenei Wellington. Ia, faafofoga le faafiafiaga i lenei taimi o le taeao, siufofoga lenei o le laumua. Te taine, te tama, mo masasau tele a o tou aga. Te misaai solo i le taulaga paleaga i ma mea totino a tagata. Tu ia o na uiga, tauvalea i fua aiga. E le maua i ni ou piiga na le to'i lalo papa ma le faalumaina. Thank you. Avatu ia lau mea ai, ma se e malolo ai, ma fafo e fonua, ai so ia e te fetalai. Se mai kare i tō whaai, tini leo tia le nganui. E ngalo aua mea whawhia lotu. Te manatu a lau masani, te ele i le whamatagitagi e tō whaai. Mea lau pele tuatasi. Ia, le faafiafiaga ma le penina o Tiafau, lea ua toe 10 minute ona tale o le 9, nofo i Salafai lou motu. Ia, lea la ua maua le avanoa e talanoa i le Afioga Lapepetele o le Faauluuluga foi o Digicel Niu Sila nei. Ia, o lo o fai paaga ma le siufofoga o le laumua. Soifua manuia lau Afioga Lapepetele, talofa lava. Faatalofa atu i lau susuga Tufue, faafeiloai atu foi i paaga i le tatou polokalame i totonu o le laumua. Talitonu le toatele ia o lena o lo o fai malologa ma tafaoga foi o le faamanatuina o le aso faapitoa o le laumua i Wellington. Ia manaia ia o lea fai, o lea foi faiga Tufue. Ia, e sao Foi lele, fai lava le aso, ia, leaga pei lava na o tatou, ia, na o Aukilani ea ma Wellington, e i ai ni aso faapea a Kalaisitete ma isi, ma isi nuu i totonu o Niu Sila. Ioe, e i ai foi latou aso faapea, ae pei lava na o Wellington ma Aukilani e amanaia tele, ia, o le a foi amanaia i isi itu, ae sao oe, o lo o i ai, o lo o i ai. O lo o i ai aso malolo. Faapea o i o i te a tatou Samoa, tau foi na fai se aso malolo a Savaii, fai foi se aso malolo a Upolu, ioe, faamanatu ai foi. Ae te iloa, ua lava ia faiga o saofai la e fai Upolu ma Savaii ua malolo ai tuai. Ai o le tausaga mua lenei. Ia, e moni. Amata asiaki tai foi lele i le mea lea e lesitala i ai ia suafa foi o lo o faapea ona fai e faafotutupu foi ma masalo ai e lata i se 1000 pe ova foi ni saofai na lesitala i le masina, i masina nei o Tesema ma Ianuari foi lele le o le matua e ta te maofa foi lele le i le sagisagi fiafia atu foi o nai aemaise lava le toatele o tatou atu i fafo o la ua tusilima ma tusiaao i ai ia sao o aiga ia o lea o le a fai ai suafa aua foi le tautuaina o nei aiga. Ia e sao lelei ia. Ou te iloa oe ana e le teena ia faaaloaloga a le tele o aiga aemaise o le aiga o le tina o tamaiti faapea nei ua fia ni suafa ua e pale ai Leaupepe. Ioe, te iloa e tutusa lava taua. O le ova o le tautua pao lea ua ala ai ona le oo i ai faamanuiaga. Sa onosai mai le lelei o le tautua maiava la ua, ioe, la ua, ia, ua, ua, ua faamanuiaina. Ia, ae ta onosai alii, ioe, o le mea e, e, o le ala i le pule, o le ala i le pule o le tautua. Lona uiga, e le i taitai lava ta tautua Tufue. Ae sao lelei ia, ia, malo, manaia. Ia, Leaupepe, e avatu ia le avanoa ou te iloa na e fia faalautele atili le tautua a le tatou kamupani mo nisi foi o lo o fia maua le auaunaga a le Digicel i lenei tausaga ua amatalia. O le vaiaso taua lenei aua e amata i le aso ia a tatou faapitoa le toe fo'i o le fanau le aoga. Se taimi foi e oo atu le tatou ad e faalauaitele ai luga o le tatou alaleo i totonu o le laumua. Ae o lo tumau lava faiga o le tatou faapitoa. A faatau sau top-up 20, 30 pe 50 mai faaloloa i totonu o le laumua i Wellington, faatino lava e oe le lafoina o lau top-up e ala i lou valaau i le numera 0800 na i luga o le pepa top-up. Enter lelei foi e oe i totonu ia le numera o le tou aiga i Samoa, ia enter i totonu ma lau recharge pin na i luga o le pepa top-up. Faigofie lava, sau sao lava lea o lau entry o lau top-up i totonu o le tatou sei lea la faatino i le Aso Faraile. Lima a tatou faailoga tai $500 Niu Sila e seiina i le vaiaso lenei, a o le tala fiafia Tufue, a e manumalo i le $500 Niu Sila, ia e faamanuiaina foi la le tagata lea i Samoa, ia po o le tagata la i Toga, Fiti i le $500 Samoa, po o le $500 Toga, po o le $500 Fiti. O ai lava o outou aiga i totonu o le Pasefika ma Samoa na e lafo i lau top-up, a e faamanuiaina, maua e oe le $500 Niu Sila, ia ae maua foi e outou aiga ia le $500 e fua lava i le atunuu la i ai. Ia ae o le faigofie lena, na ona lafo le top-up $20 Niu Sila pe sili atu, ia pe te agai foi i luga o le tatou website a le Digicel Pacific, faaaoga le tatou top-up service i ina, ia $20 Niu Sila foi agai i luga lau top-up e lafo. Ia, pe faaaoga foi le tautua a le Click X Pacific e lafo ai le seleni agai i le numera Digicel i Samoa, ia po o Toga, Fiti, Vanuatu ma Papua, maua foi lea o lou avanoa i totonu o le tatou sei. E lima tatou faailoga $500 mo Niu Sila, lima foi a tatou faailoga $500 mo Ausetalia. Mo i tatou ia e faalogologo mai i Ausetalia, a Tufue faapea foi ua tatou faapito na o Niu Sila. Moni, moni, manaia. O le tautua a le tatou ofisa i ina Leaupepe mo i latou foi e fia afe atu e i ai ni vaega taua e fia talanoa atu ai ma maua ni sim cards ma talatalanoa atili i nisi vaega o le tautua, mafai ona e faamatala le tulaga lea. Ia, o le tatou ofisa e matala lava mai le 9 le taeao seia oo i le 3 le afiafi. Ia, leaga na o le toalua le tatou ofisa na o maua ma Peseta. Ia, e i ai taimi ma te o ai i tua i asiasiga i a tatou faaloloa po o fonotaga, a o lo o tusia lava numera o ma telefoni i luga o le faitotoa e mafai ai ona e fesootai mai. Ia, ona ma fesoasoani atu laia lea po o le a le mea o lo o manaomia. A o le tatou ofisa o lo o tu i totonu le ogatotonu o Niu Sila, le ofisa i Magele, ia aua lea fai mai le toatele o le au Okilagi pei o le fatu lea o Niu Sila atoa o Magele, o lo o i ai le tatou Maota Samoa, ia le ofisa o le Konisula, ia o lena foi i lalo le ground floor, ia o lo o i ai le ofisa o le tatou Digicel, ia faafesagai tonu ma le taulaga faatau foi i Magele, le town centre, ia faigofie lava ona maua, fesoasoani atu ai i tulaga o le tatou Digicel, ia faapena foi i tulaga o le tatou Talofa Voucher i le latou tautua foi aua le totogiina o faatau i Samoa. Malo, malo, faafetai. Ia, e i ai se isi vaega o totoe Leaupepe ona faauma mai lea ma aumai lau telefoni, faamolemole. Ia, na ia na ona faamanatu atu lava ia tulaga o le tatou faapitoa lea ua amata, e le maua sou avanoa o le sei pe a faapea e te tago pue le ata o le top up ae lafo i le messenger po o le a le auala e te lafoa i Samoa, e faatino ai e le vaega lea i Samoa le valaau i totonu e fai le top up. Lona uiga, ia e onosai lava e tago e fai, pe vaai foi se sasi o le fanau, ia e follow lelei i faatonuga na i luga o le pepa top up ina ia maua ai sou avanoa, ia aua se faamanuiaga mo le toe foi o le fanau i aoaoga. Ae faafesootai mai le 02156 3344, 02156 3344 pe a manaomia se fesoasoani. Ia, manuia tele ia feau ma tiute o lenei aso Tufue, toe maua foi se avanoa e faasoa i le Aso Tofi, ia pe a tatou aulia. Faafetai tele foi mo lenei taimi, e le uma pea le agaga faafetai ona o le faiga paaga a le tatou leitio nei ma le tatou tautua a le Digicel. Ia alofagia pea e le Atua le amataga o lenei tausaga, fuafuaga a lau Afioga i le Alii Pule ia ma le aufaigaluega, ia ae faasoifua mo lenei taimi. Faafetai, soifua. Soifua le Afioga Leaupepe Tele e pei ona talanoa mai tatou faatalatalanoaga i lenei taeao. O le taimi, toe 2 minute ona ta lea o le 9. Sili, po se vasi keke mai Fiti pasina sa pasui. O ni tamato valipi. A fai lava ua tonu, e ua tonu lau finagalo tafaaipoipo. Avane i le malo, e leaga o le taatua, e tele ai o le tiapolo pe mau sa pepe, o le pepe o le pō. Tia tia e tofa, o le ata te te ae le ai o se mamao, avane i ngā uta, avanoa sau taimi, telefoni ane se tula pe fai salmeta, avane i se motoka. Toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le amataga o lenei vaiaso fou, i se faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa, ua se maia le faafofoga. Ua toe tatalaina le nofoaga toso vaa i le uafu i Satitoa, le nofoaga sa fausiaina le le Pulega o Uafu ma Taulaga i le tausaga e 2007, ae na toe faaleagaina e le tsunami ia Setema o le 2009. Na toe fausiaina ma faaleleia i le tausaga e 2010. Peitai, na toe faaleagaina foi e le afao Eveni i le 2012. Ae na ua oo mai le 2014, na sainia ai loa se maliega i le va o le Pulega o Uafu ma Taulaga ma le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa mo se lisi e 10 tausaga e tuuina atu ai le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa e latou te faafoea ai lenei nofoaga toso vaa. Peitai i le masina o Me i le 2022, na faataatia ai loa foi e le Kamupani Vaa a Samoa le atinae ma toe faamatuu atu i le lisi i le Pulega o Uafu ma Taulaga. I le saunoaga a le Afioga i le alii Minisita, le Afioga a Olo Afoafiti Vaai, e le i moemoenoa le Afioga i le Taitaifono ma lana Komiti Faafoe, faapea foi le Afioga i le Alii Pule ma le Pulega o Uafu ma Taulaga, le fetuutuunai pea lea o se auala e mafai ona toe faatino le atinae. Peitai, mulimuli ane talosaga loa le kamupani a le Silver Group mo se avanoa latou te lisiina ai ma o latou faafoeina lenei atinae. O le masina o Me le tausaga e 2023, na sainia ai loa le maliega tau lisi i le va o le Silver Group Samoa ma le Pulega o Uafu ma Taulaga, ma faatino ai loa le faamoemoe taua e pei ona tatalaina e se sauniga i le faaiuga o le vaiaso. Faailoa e Olo, o vaega taua o le a maua mai lenei atinae, o le a maua galuega ai i latou o lo o i lea itulagi, ma o le a ono maua foi se tau pau e toso ai vaa a le Kamupani Vaa a Samoa. O le a fesoasoani i vaa fagota laiti a lo tatou atunuu mai le tuuina atu i le kamupani tetele agai i Amerika Samoa, aemaise o le anoano o vaa fagota o lo o i lalo o le faamalumaluga a le Malo, o le a le toe agai i Fiti e mamao ma taugata, ae tatau ona opogi pisinisi lenei a tagata o lo tatou atunuu, o lea ua i ai inisinia faapitoa i le faaleleia o so o se ituaiga vaa. Ua sainia se feagaiga i le va o le Malo e tauala atu i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, ma le Faamalu o Faalapotopotoga Tumaoti i Samoa le SANCO, o le a o latou galulue e faatino ni aoaoga mo le silafia e le aufaigaluega o Ofisa o Fono Faavae a Itumalo e 51 i le atunuu. O le faavae o lea feagaiga, e tatau ona maea ane le 12 masina ua ausia atinae na fuafuaina e itumalo taitasi, tamaoaiga faavasegaina ma gafataulimaina, ma le atinaega o Samoa. O lea feagaiga ua totogi atu ai e le Malo le tinoitupe e $200,000 i le SANCO, latou te faatinoina ai lea fuafuaga. Ua manatu le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega ia faataoto lelei ni taiala manino ma laugatasia uma ai itumalo ma tausisia ai ma le amiotonu. Ua faailoa foi e le Afioga ia Mulipola, e matuā manaomia le aoaoina lelei o le aufaigaluega o Ofisa o Fono Faavae ia malamalama lelei i le faatinoina o latou tiute ua filifilia ai i latou, ma ia tulituliloa faiga sao e faagaioi ai atinae sa talosagaina i luga o faiga faavae ua tuuina atu e le Malo. O se ripoti mai le Matagaluega o Leoleo, ua nofo sala nei se talavou mo le 22 masina i le falepuipui i lona faaoolima lea i lona toalua faapouliuli, ma tauai faatasi le tama o lona toalua lea ma le fale i Maa. I le folasaga o mau a le itu a leoleo na faaalia ai, o le faalavelave o sauaga lenei na tulai mai i le afioaga o Fasitoouta Uta, o le aiga lea o lea tinā sa nonofo ai ma le ua molia. I molimau lava le itu a leoleo i le faamasinoga, e taunuu atu le tinā o le toalua o le alii ua molia, o lo o faatino se faaogalima a lea tama i lona toalua. Na fesoasoani i ai se tasi o le aiga, peitai, na avea ma tulaga na faatetele ai le ita o lea alii, ma ia faatino ai loa nisi o soligatulafono e pei ona taua ua faafalepuipui ai mo le 22 masina. O mataupu lava nei i sauaga i totonu o aiga o lo o sa malaina pea e alii ma tamaitai faamasino, ona o le tulaga e le o mate ma mafai ona tineia, o lo o aliae mai pea ma oo atu lava i tulaga ogaoga ma ua maumau ai soifua o nisi. Ua molia lea alii i ni moliaga o le faaolima lea ua oo ai manuaga tuga e se tasi ma le umia lea o se auupega matautia. Mai lava i le Matagaluega o Leoleo, ua i lalo nei o le vaavaaiga a malu o le Malo se tama i le va o le 50 i le 60 tausaga le matua o le soifua na ia faatinoina se faaogalima matuia i se tasi o ave taavale o se taxi laupasese na faimalaga ai i le taeao o le Aso Faraile na tea nei. O le mataupu lenei na ripotia ane le au afeleti sa faia a latou koleniga i le nofoaga o le Cessnock i Tuanaimato. Na sulu ane i ai le ave taxi lenei i le fia maua se fesoasoani mai ona manuaga. Na sola ese le tama lenei mai le taavale, ae na tuliloa e le au afeleti ma pue ane ma taofia i le lotoa o le ofisa e faatali ai le taunuu ane o leoleo. Ua molia le tama lea i le umia o se auupega matautia, ae ono toe suia moliaga pe faaopoopo foi pe afai ae le manuia togafitiga o lo o taumafai e alii ma tamaitai fomai mo le ua aafia ona o le tuga o manuaga. Ua faasala i le Faamasinoga Faalotoifale a le Matagaluega o Leoleo, malu o le Malo e toafa ia sa faamalolo le tumau ae faatino i ai suesuega na masalomia i ni sootaga agai i fualaau faasaina. E le i ai ni fualaau faasaina na maua ia i latou, ae ua faaseese uma mai i latou ia e toatolu alii leoleo ma le tamaitai e toatasi mai le vaega lea sa galulue ai e gafa ma suesuega o mataupu tau fualaau faasaina, ae faasee ane e galulue i le isi vaega o le Matagaluega lava. O tala fou ia mo le amataga o lenei vaiaso, manuia le feagai ai i tiute, feau ma galuega o lenei aso, faasoifua ia. Talofa lava, o se faaopoopoga lenei o tala fou mai le siufofoga o le Laumua i Wellington mo le aso Gafua lenei, le aso 22 o Ianuari 2024. O le tatou tala muamua, ua fautuaina mai e le Faalapotopotoga o Galuega Tetele a Niu Sila, le Infrastructure New Zealand, le tatau lea ona aveesea mai ma tusi a pulega o nuu ma itumalo le faatupeina o atinae tau i le suāvai taumafa. Ua fautuaina ai e lenei faalapotopotoga le Malo Niu Sila ina ia faamanino mai i se taimi vave le auiliiliga o le latou polokalame o le a suiai ia le Tulafono a le Pulega o le Suavai po o le Three Waters e pei ona pasia ai ma faatulaga mai e le faigamalo na i ai talu ai nei e le Labour. O le aso foi lea ua tuuina mai ai aloaia e lea lava faalapotopotoga lo latou manatu e tusa ai o le faiga faavae e aafia ai auaunaga ma galuega tau le suavai. O lo o taua manino ai le tatau lea ona tuueseese o mea tau tupe a pulega o nuu ma itumalo ma seleni faaagaaga mo le atinae ma galuega o le suavai i le lumanai. E manatu le Infrastructure New Zealand e le tatau ona saga faaauauina pea le tulaga lea o lo o i ai nei, o lo o pulea faatasi ai ma aafia pulega faalenuu ma faaitumalo i le pulea ma le faatupeina o le suavai, ona e tele afaina ma faafitauli lautele atoa ma faafitauli o le tamaoaiga e aliali mai ai. Ae le gata i lea, e lamatia ai foi ma le soifua maloloina lelei o tagata uma. Ua faafetaia le tupu o tagata Māori Kingi Tuheitia le tusa o le 10,000 ma ona tupu o tagata sa mafai ona faatasi atu i le fono tagatele a tagata Māori po o le hui lea sa faia i Turaga Waewae i Ngaruawahia i le Aso Toonai na tea nei. I lana saunoaga na ia taua ai, o le toatele o tagata sa faatasi atu i lea faatasiga o se feau taua tele lea e faailoa atu ai i le Malo Niu Sila, e le tatau ona o latou faatuatuanai i manaoga o tagata Māori o le atunuu. Sa ia faaalia foi le faamoemoe ina ia faapea ona faasolosolo atu le faatasiga lenei ina ia oo i le motu i Saute, ae faapea ai foi ma le talafatai i sasae o le motu i Matu, ina ia aofia uma ai ituaiga eseese o tagata Māori o Niu Sila. O le faamoemoe autu sa faapogai ai lea faatasiga ina ia talanoaina ai ma tuufaatasia lagona ma manatu o taitai o tagata Māori e tusa o fuafuaga a le Malo o lo o tu nei i le foe ina ia toe faatulaga ia autū o le feagaiga o Waitangi lea o lo o i ai le talitonuga o tagata Māori ma le toatele o tagata o le atunuu o le faavae lea o le Malo o Niu Sila. Ua talia le Faamasinoga Faapitoa mo Mataupu e aafia ai le Feagaiga o Waitangi, le Waitangi Tribunal, ia se talosaga mo le faia o sana suesuega faanatinati e tusa ai o le fuafuaga a le Malo Niu Sila ina ia soloia ma faaleaogaina le Matagaluega o le Soifua Maloloina o Māori, le Te Aka Whaiora. O le masina o Tesema na faaulu ai le talosaga lenei e le tamaitai o Lady Tureiti Moxon ma le faatonu o le Matagaluega lenei a Māori o Tanis Kuka. Sa faamamafaina ai o le soloia o le Matagaluega o le a matua tele lava sona aafiaga i le soifua manuia o tagata Māori o Niu Sila. O lo o tetee malosi le Malo i le iloiloina i se tulaga faanatinati o le mataupu lenei, ona fai mai a latou o lo o i ai ni a latou fuafuaga e suiai le Matagaluega lenei a tagata Māori, ae peitai e le i mautinoa po o a tonu ia fuafuaga. E le i talia e le Waitangi Tribunal ia lea faaaliga mai i le Malo, ma taua ai o isi fuafuaga nei a le Malo Niu Sila mo le Te Aka Whaiora e tatau ona faamanino ma auiliiliina mai i le taimi nei. Ua poloaiina ai le Malo ina ia oo atu i le aso 31 o Ianuali ua tapenaina mai se faamatalaga aloaia e māioio ai ia ana fuafuaga nei a o le i faatulagaina se aso e iloiloina ai le mataupu lenei e le Faamasinoga. O le aso, o le aso faailogaina o le laumua i Uelingitone ma lona itumalo atoa. Ma o se aso malolo lautele mo na o tagata o Uelingitone lava ia, ae faapea ia ona nuu tuaoi e aofia ai Whanganui, o Palmerston North, o le Cavity Coast, Feilding, Levin, atoa ai foi ma le aai Masterton. E le gata ina tapunia ai ma malolo galuega a le Malo, ae faapena foi ona malolo ai ma kamupani ma pisinisi tumaoti. E pei ona masani ai i tausaga uma, e i ai ia le solotele po o le savali aloaia e faailogaina ai lenei aso taua i le tala faasolopito o Wellington. O lea savali e faagasolo i totonu o le taulaga, ia ae o le a aofia ai foi ma le tele o nisi o polokalame e aofia ai ma taaloga e faatino i le aso. Mo i latou o lo o asiasi mai i le laumua, o se avanoa lelei lenei e silasila mamaimoa ai ma tofotofo foi i taumafa eseese ma o latou molimauina tu ma aga e masani ai le soifuaga i totonu o Wellington nei. E silia i le 1000 le aofai o tagata na o latou molimauina i le Aso Sa ananafi ia le auala fou lea ua lata nei ina uma, ua faaigoaina o le Manawatu Tararua Highway. E le gata ina sa silasila ai i lea galuega tele, ae sa maua ai foi ma le avanoa e savalivali ai i luga o lenei auala fou, e ui ina e le i tatalaina aloaia. O le ala fou lenei ua taoto nei i le va o Ashhurst ma Woodville. Na pasia lona fausiaina i le tausaga e 2017 i le tuanai ai o le solo eleele tele, lea na le mafai ai ona toe faaaogaina le auala tuai na i ai i le Manawatu Gorge. E ui ina vevela le lā ananafi, ae le i faavaivai ai le tusa o le 1500 o tagata na maua le avanoa e savalivali ai i luga o le ala fou, ona o le fia iloa o le tulaga ua oo i ai lenei galuega. Toatele o i latou nei sa o latou maofa i le matagofie o le galuega, aemaise o le tulaga maoae o tomai faainisinia o lo o aafia ai lona fausiaina. O Ianuari o le tausaga e 2021, na amata faatino mai ai lea galuega tele i le tau fuafuaina e 620 miliona tālā. Faailoa mai e Grant Curry o le Pulega o Auala Tetele po o le Waka Kotahi, ua lata ina uma ia le vaega autū o le suaina o le eleele o lenei atinae, ma e ui ina sologa lelei le gasologa, ae tele lava foi nai vaega na afaina ma faatuai ona o le taimi o le faamai Koviti-19. O Tesema o le tausaga lenei sa mua'i fuafua e tatau ona tatala ai ma faaaogaina lenei auala fou, peitai o lea ua toe tuu atu i le tausaga a sau. Na maliu se alii i ni manua mai se fana i le aai o Palmerston North ma ua faagasolo nei i ai sailiiliga a leoleo. Faailoa mai e le taitai leoleo ia Dave Wilson e faapea sa tupu lea faalavelave i le Coromandel Court pe tusa o le 6:30 i le afiafi o le Aso Toonai. Sa auina atu lenei tagata i le falemai ae na mulimuli ane ma uma ai lona soifua i ona manua. Ae o le vavea o le Aso Sa, sa faapea foi ona lipotia mai ai le isi foi faalavelave e aafia ai foi se laau malosi na manua ai se tagata i le nuu o Hingaiti pe tusa ma le 70 kilomita le mamao mai Palmerston North. Sa faapea foi ona auina atu i le falemai i Whanganui ia le tagata na manua tigaina ai le faalavelave, peitai na maliu mulimuli ane o ia. Faailoa mai e leoleo, e tele fale ua aafia i a latou suesuega i le faapogai o lea foi faalavelave. I le matafaga o Muriwai i le talafatai i sisifo o Aukilani, toatasi le tagata na maliu ma le isi toalua na manunua tigaina ai ina ua lavea se taavale i le aoauli o le Aso Sa. Ua faagasolo nei suesuega i le mafuaaga o lea faalavelave, ae sa faailoa mai e faapea o le na maliu i le mea na tupu ai le faalavelave nei o se teine talavou. O le matafaga lenei Muriwai Beach e le i leva nei talu ona toe tatala mo taavale ulufale atu i ai. Sa umi se taimi o tapunia ona o faaeteetega i le faaleagaina o le siosiomaga i le tele o taavale atoa ma tagata e agai atu i ai ma fai ai tuuga ma soona saosaoa ai a latou taavale. O le aai o Masitone na aupito i vevela lona ea i le Aso Sa i Niu Sila atoa i le aso ananafi, ma o le tele o vaega o le atunuu na sili atu i le 20 degrees na oo i ai le fua o le mafanafana na faamauina ai ananafi. Ae na faailoa mai e le Ofisa o le Tau po o le Met Service, o Masitone lava ia na oo latou i le 33 degrees Celsius ia le fua o le vevela na faamauina ai. Peitai, E le i maua le 35 degrees po o le matatia lea sa faamauina ia Ianuari o le tausaga e 2021. O isi aai sa tu lalata atu iā Masterton i le tulaga vevela i le Aso Sa, e aofia ai Aukilani, o Palmerston North, Hastings faapea ma Kawerau. Na oo foi ia aai i le tai 30 tikeri, ae o Hamilton, Kaitaia, Gisborne, Napier, faapea Wellingtone ma Blenheim, na tulai mai i le tai 29 degrees le maualuga na i ai le vevela ananafi. Peitai la, e vevela isi vaega ae feagai nisi nuu ma timuga i le Aso Sa. Sa i ai ni lapataiga mo timuga mamafa e aafia ai le itumalo tai Rāwhiti i matua o Tauranga Bay, ae faapea ai foi ma atumauga i le Rangitikei i le Aso Sa ma le faasolo mai i le aso. Na valoia le ono oo i le 175 milimita o le suātimu e paʻū ai i ia vaega o le motu i Matu mai le pō onapō e oo mai i le aoauli o le aso. O timuga mamafa ia sa aafia ai le itumalo Westland i le motu i Saute mai le Aso Faraile ma le Aso Toonai ua faasolo ina toa ma laofie i le taimi nei. Ae o le vaaiga lautele mo lenei aso atoa i Niu Sila, e matele lava ina vevela uiga o le aia i tulaga o le tau. O tulaga vevela ia o le tau i le Aso Sa ananafi, na matapogia ai nisi o le pasese o se pasi a o malaga i le auala autū, le Southern Motorway, i le nuu o Karaka i le aoauli. O lenei pasi o se pasi mai le kamupani le Ridges, sa malaga ai se pasese e toe fia foi i Aukilani mai Raglan. O latou uma nei pe tusa o le toa-50 na auai i se faafiafiaga o musika e taua o le Sound Splash sa faia i Raglan i le faaiuga o le vaiaso. Lipotia mai e le vaega faasalalau o le News Hub, o le mea na tupu, ua pē ma le ola le ea malulu o le pasi, ma faapea ai ona afaina nisi o lana pasese, toatele a i tupulaga talavou. Sa valaauina ai se fesoasoani mai le auaunaga le St John Ambulance mo i latou na matapogia i totonu o le pasi ona o le vevela. Faaalia mai e le St John, e ui i ia faafitauli, ae na manuia e leai se tasi na maliu ai o le pasese o le pasi. E le i manuia ni taumafaiga e faasaoina le tele o ni tafolā na toalia ma paaulia i se matafaga i le Hawke's Bay i le Aso Sa, ma iu ai ina faia se faaiuga ina ia faaaogaina se vailaau e faasimatea ai ia i'a. Faailoa mai se lipoti a le Matagaluega o le Faasao po o le Siosiomaga, e tusa mo le 40 le aofai o i'a na aafia, e aofia ai tafolā o le ituaiga o le false killer whales, atoa ai ma ni manua po o ni dolphins. Na manuia ia taumafaiga i le taimi muamua na paaulia ai nei i'a i le aoauli o le Aso Sa, ae peitai, mulimuli ane, na toe paaulia uma ai i se aau i saute o le matafaga o le Taylors Beach ina ua pē le tai anapō. E toafa i latou na vaevaeina le $1 le miliona tālā o le faailoga muamua o le Loto a Niu Sila i le pō o le Aso Toonai, peitai, e leai se isi o latou ia na maua le numela o le Powerball, ma o lea ua see atu ai le faailoga muamua o le Powerball i le 15 miliona tālā mo le taaloga o le Aso Lulu. E tai 250,000 tālā faailoga o latou ia e toafa na maua ma o latou pepa sa faatauina i Aukilani, Hamilton, o Tauranga faapea ma Christchurch. O le tagata foi o Kalaiestete na malo toatasi i le faailoga muamua o le Strike 4 e 400,000 tālā lona faailoga. O le pepa na laki sa faatauina i le Countdown. I taaloga, ua maua le avanoa o le au hoki alii a Niu Sila le Black Sticks e tauva ai le Olympeka i Pale ina ua manumalo i le la taaloga ma le au a Pakistan anapō. O ai o lea taaloga e 3 Niu Sila i le 2 a Pakistan. O le avanoa faaiu lea mai le taamilosaga na faagasolo i Oman e sue ai avanoa mo taaloga nei a le Olympeka. Vaiaso talu ai, sa le i manuia ai le taumafai o le au tamaitai o Niu Sila mo so latou avanoa i le Olympeka i le faaiuga o le tausaga i taaloga nei o le hockey. I netipolo faale-va o Malo, mataina le manumalo le Silver Ferns a Niu Sila i le la taaloga i le vaveao analeila ma le au a Uganda i Lonetona. O lona lua lea o taaloga a Niu Sila i le taamilosaga e pei ona faagasolo ai nei Peretania. O le latou taalosaga taaloga muamua sa faia lea i le vaveao o le Aso Sa na faiaina ai iā Ausetalia i ai e 50 i le 63. O le isi a latou taaloga e sosoo ai, o le a fetaui ai ma le au a Ekelani. Ia, o le faaiuga lena o Tala Fou. Malo faafetai o le 12 i le aoauli nei toe faasalalau ai tatou tala fou. O le taimi lea ua tea le 9 minute e 24 le tautua lenei mo oe siufofoga o le laumua. O le aso malolo i Wellington e, ia ou te iloa ia o lo o pisi foi nai matua e tapenapena aoga a le fanau i le toe ae le vaiaso fou, le gata o tusi aoga, o togiga, o mea uma lava o le lesitala. Ia, mea uma na sa fai i le tausaga lea na tea nei i le faaiuga, lea ua oo mai i le taimi nei o lo o fai pea e le toatele o tatou. Ia, o tapenapena atu ai mo le toe ae o aoga a le fanau. O le mea vave lava tausaga. E i ai foi se isi o fuafua sana aoga o lenei tausaga, ia, tago i ai, tago lava i ai. O le vave ia o le tausaga e le umi foi lava e uma ia. A faapea e faamalumalu mai le 2 pe 3 tausaga ia oe, ou te fai atu e le umi lava ona tuli ae uma. Tuu i le Alii lou faamoemoe, faatuatua ia te ia, ia ae gaoioi tatou. Ia, faamalo ma toe faatalofa atu ai i le tele o tatou paaga ia e mafuta mai so o se itu o le lalolagi. Ia alofa tele atu le polokalame ma faamanuia atu lenei taimi o le taeao. Na sau nei tatou talafou le loto. E i ai le toeaina Ausetalia e 92 tausaga. Na manumalo i le 600 ma tupu afe tālā. Mea lau tupu. Ia, foai lea le toeaina le 100 ma ona tupe, 190 afe e i si ona afafine. Ae alu le toeaina toe molia i le faamasinoga fai mai na puli, na puli ia e lona afafine, ia pe na mea foi lele o le le i ai le loto o le toeaina i le foai lea na foai i lona afafine, ae pei na faamalosia ia e fai ona o lona afafine. Ia na teena la e le faamasinoga le tagi a si toeaina. Iloa po ua uma loa tupe a le toeaina 92 tausaga lea toe alu loa molia si ona afafine i le i le faamasinoga ona o le mea foi lele pei ua ave faamalosi lana tupe, ia, e le i i ai lona loto e foai. Ia, mo tatou foi e tausia matua, ia, e aua le fosia le card a si toeaina ma si loomatua lana penisione. Seiloga ua fai atu e tala le tupe lea, ia, aua e tatou pea ua ao i luga o le internet banking na transfer pe tuu atu ai le tupe i lau account. Ia ma fai ma oe asi nai matua matutua ma nai matua tausi. Ia e le seiloga mo le penisione faatoa alu e asi e le lelei le mea lena. Tasi lea pese na fatuina e le susuga ia Pastor Leationgie Fafo Aulalo i le Tiamaa. Ia o le igoa o le pese lea e usu e le evaeva e tau o le tuufesili lou loto. A o le igoa lea na ou faalogo i le ma faatalanoaga i le Aso Tofi lea na tea nei, ua ou ma le igoa o le pese. Ua ou ma. Ia, o lea la toe faaauau le tatou faatalatalanoaga i le Aso Tofi nei, e tele lava isi pese ia e usu e le evaeva, o le lagoto, lagoto, leai o le laoso, o le laoso e le o le lagoto, sorry. O le laoso, ia, ma isi aufaipese, lea o le a fesiligia le susuga i le faauluuluga foi o le Tiamaa, se aumai si ona finagalo. Ia, usu mai la le faafofoga se tasi lenei o tatou pese. Alofa atu Pastor Nora Leteu, faafetai tele lava, manuia lenei aso malolo ia tatou Lomua. Pese nei na fatuina le susuga Fafo Aulalo, o le Tiamaa, ua ou ma. Toe 27 minute ua tea ai nei, pe ua 27 minute ua tea ai nei ia le itula e 9. Te se fo'i manu felelei o le a se taui lelei. Susulu mai fo'i le la, matai ai ana mua. Vaai mai lava o mata, tele alofa ua oma. A o se suauu moni ea oe ua malosi. O le upu moni ua ou uliuli faamaoni. Mafutaga fiu e saili se taui lelei. Lololo ai ivi. Susulu mai fo'i le la, matai ai ana mua. Vaai mai lava o mata, tele alofa ua oma. Susulu mai fo'i le la, matai ai ana mua. Vaai mai lava o mata, tele alofa ua oma. Talofa Samoa, le atiogie e fafo aulalo o le tiamaa lenei, manuia feau ma galuega o lenei aso. Faafofoga mai pea i le siufofoga o le laumua i Wellington. Ready to start your tertiary journey now your NCEA results are in? Our friendly Whitireia and Welltech team are here to help. Whether you ace the externals or you're a few credits short, we'll help you step into your future. Kōrero mai. Find out more at whitireawelltech.ac.nz. Awe, ole, ole, sele mole, awe. Minoi, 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 minoi pei o le loi, ia a sivasiva ua gaoioi, ia ona manaia ai lea o le lolo o le poi i aso o le tau vevela o lo o tatou i ai nei. Ia, ua toe 22 minute ona ta lea o le 10 o le aso malolo o Wellington i lona anniversary lea tatou te i ai. O lea sa faailoa atu e le Afioga i le Alii Pule le tatou leitio le Afioga Afamasaga Tealu Morris, o le vaiaso lenei lea ua tapenapena ma fuafua le tatou leitio e fai ai le iloiloga o tatou polokalame po o le review foi lea pei ona masani ai. Ia, e talitonu lava foi o le a oo mai lava le Afioga i le Alii Pule i se taimi o lenei vaiaso ia ma faailoa atu le tulaga lea. E lelei le faamanatu atu pea i le taimi lenei ina ia tapena i ai pe a faapea e tatala atu ai le tatou laina. Ia aemaise foi tatou ia e maimoa mai Ausetalia, o Tutuila, o Samoa, o Amerika, ae fia faasoa mai foi i polokalame na pe a tatala atu ai le laina i sou finagalo faaalia mo tatou polokalame. Ia, aua le tuua le avanoa, valaau mai. O oe le isi paaga a le tatou leitio, taua tele lou finagalo ia mo le tatou tautua lenei. Le uiga o le tala e taua, ina ia mafai ona matou maua lou finagalo e fua i ai ia polokalame foi o lenei tausaga 2024 lea ua tatou i ai, ia o faatulaga ai polokalame a le tatou leitio. O lea e maua i faamaumauga a le Kāiga Ora, le vaega lea o le Housing New Zealand, e pea ma le 21 miliona tālā le aofai o tupe ia e mau totogi ai tagata i fale a le Housing New Zealand. E le o totogia. Tusa o aitalafu ia tagata mau totogi, ia po o tenants, ia o lea e aitalafu tagata mau totogi i le Kāiga Ora e 21 miliona tālā. E i ai le isi tamaloa e 48,000 tālā lana aitalafu. O lea e nofo i le fale e le totogia. Faigata ia o le mea lea o le sau o le poloaiga landlord, ia po o le tagata e ana le fale lea la e aofia ai le Kāiga Ora, ia e atu atu le vaiaso e tapena ese ai, ia aemaise o ni aitalafu faapea. Faamanatu atu ne i te i ua i ai se isi o le tou aiga e totogia le tupe i le landlord, ia po o le tagata e ana le fale, ia ae le o alu le tupe i o ae ese le mea la e alu i ai, ona afaina ai lea o le tou aiga. Aua a faapea i le aiga e toatele, o faamataga o tausaga e toe talanoa ai le aiga ma poupou ai le agai i le 2024 lea ua i ai. Ia ona faatulaga lea po o ai e totogia le pili o le vai, o le moli, ia o le internet a le aiga, ia aemaise foi o le fale, ia faatulaga lelei lava mea ia, ia, e leai lava se mea e faaletonu. Ia, tasi loa lena faapea o le fanau lea e nonofo lava ma matua, e le i ai le board e totogi po o le tupe. Ia o lona uiga e moomia le sau i totonu o le teugatupe a le tina, ona alu ese atu ai lea o le tupe lea e alu agai i auaunaga ia e totogi ai le tupe o le fale, ia po o le mokesi foi, po o le loan, po o le a lava, ina ia aua ne i sala tatou, aua o le sasi lava e te i ua sala, ia tele ia o le faaletonu o ia sala pe a afaina ai ma le igoa o le totogi aitalafu, e afaina ai le agai i luma o nisi fuafuaga e fia fai. Ia o nai faamanatu taua na. Tala lea na ou faitau ai, oi na ou matamata ai anapo i le news na sau. Matauina ai le tele o tatou fanau ia e fiafia i taaloga ia, taaloga foi ia i luga o computers. Ia, o lea e i ai valoaga e ono tele le afaina o taliga o tamaiti ia le agai i luma. Ia ona e pei o le mau o tamaiti ia e taalo i taaloga ia, pei o le manaia o le leo tetele o leo o taaloga nei e manaia ia latou. Tusa o le isi auala pei e ta'u mai e le leo tele lea e i ai le gaoioiga lea o le a tupu. Ona po i le isi alii na fai mai a faapea o faaiuga o vaiaso, e oo atu lava i le 6 itula o taalo i taaloga nei i lana computer. Vaavaai la i le umi o taimi e faaaoga e le au taaalo a. Ia, ae taki lea i luga sipika, ia pe faaleotele foi le mea faaleotele, le vaega lea faalogo lea ou te faaaogaina foi. Ia, a faapea la e 6 itula, pe a faapea la i le weekend po o le faaiuga o le vaiaso, ae a faapea e toeitiiti 20 itula i le vaiaso e faaalu ai, o le a le tele o le taimi lea e paoa ai musika leotetele i taliga. Lea la e valoia e tagata ia e vaaia taliga o tamaiti ia e fiafia i taaloga, a faaauau pea le mea lea, ia, e afaina a latou faalogo ia pe amata ona faasolo i le matutua. E lelei foi le logo atu loa pe i ai se isi o lau fanau fiafia i taaloga ia soona taki i luga speaker, fiafia e faalogologo i mea faalogo pei o mea faalogo ia ou te faaaogaina ma tamai mea faalogo laiti foi ia. Ia, talanoa ane i ai, ne i afaina lana faalogo. O lea ua mautu mai nei, ia ua filifilia nei ia Joe Schmidt, ia e fai ma faiaoga fou o le au Ausetalia. Ia o le tama Niu Sila lea, ia e tele ia o lona sao i le lakapi a Aialani, na tulaga muamua ai Aialani i le lalolagi mo le taimi muamua. Na faiaina ai foi Niu Sila iā Aialani i le maea o le 111 tausaga. Na siamupini faatolu pe sili atu foi Aialani i le taamilosaga lea o le tafaono a Europa. Ia, lea foi na tulaga lua ai Niu Sila i le ipu o le lalolagi lea na fai nei i Falani, ua sa sui faiaoga ai. Lea la ua filifilia nei ia e le lakapi Ausetalia o ia e fai ma faiaoga. O le malaga taamilo mai a le au a le Liona i le 2027, o lea la e tapena ai Ausetalia i se latou faiaoga ia toe tuufaatasia le au a le Wallabies e faatalia le taunuu mai a le Liona i le 2025, 2025 sa. O le 2027, o le ipu o le lalolagi, se i toe siaki atu. Ia sa, o le 2025 le latou malaga taamilo i Ausetalia i le Liona, lona uiga o le vaiaso o le tausaga fou, 2025. A o le 2027 le ipu o le lalolagi. Ae o le alii lea sa, lea sa assistant coach i le au a le, au a le Aialani, o lea ua filifilia nei fai ma faiaoga o le au, au lea Liona. Manatua le Liona e fili mai ia Aialani, Egelani, Sikotilani ma Wales. O le tua la Liona lea e sau i nei ia Ausetalia i le 2025, o lea la faiaoga le alii lea o Andy Farrell. Andy Farrell sa sui faiaoga ia Joe Schmidt, lea ua faiaoga nei i le Wallabies. O lona uiga, o lea la toe fetaui le aualii ia e toalua i le malaga taamilo lea la sau nei e le au a Liona. O le matautia foi o lea mea, ia, e faiaoga le isi, sui faiaoga le isi, ia ona tetea lea ma faamavae, faiaoga ulu loa lea o le alii o Andy Farrell i le au Aialani, ia ae sau ia Joe Schmidt, faiaoga ulu ia Ausetalia. Ia ona mei loa lea o Andy Farrell ua faiaoga ulu le Liona, lea la toe feiloai tama ia i le 2025 i le tua lea la sau le au malosi a le Liona. Lea foi le faamoemoe o le a sau le tua a le au a teine, le a tau o le au a le Liona e malaga mai nei, lea foi la e maua le avanoa e taalo ai ma au a Niu Sila. Teine lea, pei o le taimi muamua lea ua i ai se tua faapea a teine a Peretania. Ia, manaia lea ua amata ona tatala le avanoa i teine, ia, o le a uu mau tupe ai teine mo le agai i luma i le taaloga o le lakapi liki ma le lakapi uni, pe a fua i le tele o tausaga ua mavae, ia pe na o tama lea sa manuia ai i faamanuiaga ia i tulaga tau seleni. A o nai teine, ia e o lava e faigaluega ma tausi tamaiti, ia maua mai lakapi. I le taimi nei la, ia lea ua agaigai i ai le lalolagi ia faataua foi le sao o tamaitai. Aua o le tala moni lava e ese le manaia o taaloga a teine i le matamata. Sea, sea e vaai i ni teine e fusu. Lea ua tau i ai i le taimi lenei ua amata ona tau kolakola ua mai teine, a o le mea sa i ai e le i faapena. Ia, nai minute ona see atu lea o tatou i le isi tatou polokalame, lea ua toe 14 minute ona ta lea o le 9. E pei ona ou fai atu o le faaiuga o le vaiaso nei, lea o le a fai ai le taamilosaga taitoafitu a le lalolagi lea e talimalo ai Ausetalia i le nuu o Perth. Ia, lea foi e i ai le au a le tatou Manu Samoa taitoafitu. Ia, talosia le taumafai o alo ma fanau o si o tatou atunuu i lea foi taamilosaga. Ia, manuia ia tafaoga o lenei aso ma fuafuaga a lou aiga e fai, ia, po o se barbecue po o le a lava. Ia, aemaise tatou ia o le sami ma le vai se i tautuana ma outou le saogalemu i lenei aso. Ia, viia o malua ma le vaipese le Oski Band. I le toe 13 minute ona ta lea o le 10 le siufofoga lenei o le laumua. Mai Samoa ma lenei vasa. O. mitamitai pea manene lau faatautaiga i le lalolagi tele ua lagomau mai tiasani siolupesa e faafailele a o le talalelei e tupu pea mo Samoa ma nuu ese. O ulofanua lanulau ava e luma fale i le moana e saoaluma le Centenary fale fono ma le fale mafutaga lou malumalu le iupeli fale tusi ma le fale misiona le fale o tinā ma lua pulega mamao taofaiaoga malua e o lau pele o te mitamitai pea manene lau faatautaiga i le lalolagi tele ua lagomau mai tiasani siolupesa e faafailele a o le talalelei e tupu pea mo Samoa ma nuu ese. Aso Gafua i le aso Faraile alausu lava i galuega sosoo ai ma le loto e tapena ai le nuu atoa ma vasega polokalame uma o tagata ia tausisi taimi a papalagi o le faifaiaga e maua lona inati le vasega faalagilagi malua e o lau pele o te mitamitai pea manene lau faatautaiga i le lalolagi tele ua lagomau mai tiasani siolupesa e faafailele a o le talalelei e tupu pea mo Samoa ma nuu ese. Ready to start your tertiary journey now your NCEA results are in? Our friendly Whitireia and Welltech team are here to help. Whether you ace the externals or you're a few credits short, we'll help you step into your future. Kōrero mai. Find out more at whitireawelltech.ac.nz. Mama. Talofa, o au o le Ationgie i fafo aulalo o le tiamaa, faafofoga mai pea i le siufofoga o le laumua i Wellington. Ia, taualuga le tatou polokalame o le ata o le taeao, ia, o lea la faafofoga mai tasi lea o pese na fatuina e le Ationgie fafo aulalo, usuina le aufaipese a le Evaeva. E a maea lea ona soo lea ma le tatou polokalame o Tala Lauluga o le vaiaso, toe 6 minute ona ta lea o le 10. Masalo ua i ai se mea ua le iloa. Ko o sa'u agasala ea ma lo'u fatu'atae. Ua omisia oe ia. Pe a toe fo'i, le aiga. Faasolo o mafaufau i la taua feagaiga mosia. Masalo ua i ai se mea ua le iloa. Ko o sa'u agasala ea ma lo'u fatu'atae. Ua omisia oe ia. Pe a toe fo'i, le aiga. Ua le mafai sa'u moe. Ua faigata na o oe. Pe a toe fo'i, le aiga. Pe a toe fo'i, le aiga. Muso oi sili sili le manogi, tautino mai lo taofi, mausali lo faamaoni, tumau pea seia oo i le oti. Talalala, talalala, afio oe ae alu i ta. Tu Ieova i lo tava, tofaina soifua. Lava ali sili sili le sasala, i itu e fā o Samoana, e faatosina ai o agaga, ia te oe susuga le teine tausala. Lauula falaua avea, talu ai oe susuga le manamea. Pe afai ua e le kea, tu'u ai pea sia mea e tafea. Lau pua tau nofo lenei tau ai so se e sili le lalelei. Ma le fuaro sa mumu e te whaatapati ma e tuli ususu. Ta la la la, ta la la la, a fio oe ae alu ita. Tu Iehova i lo tava, tofaina soifua. Ta la la la, ta la la la, a fio oe ae alu ita. Tu Iehova i lo tava, tofaina soifua. Faatalofa atu lenei taeao, malo lava le soifua i le mamalu o le au faafofoga, po o fea lava o lo o e maua mai ai le tatou tautua a le siufogoga o le laumua, ia po o le Samoa Capital Radio i luga o le 106.1 Mo, ia po o luga foi i ana upega o fesootaiga po o upega tafailagi i le Facebook, o le YouTube ia ma le tatou app, matou te toe faatalofa atu lenei taeao. Ia talitonu o lo o sologa manuia mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lenei foi ua toe amatalia lenei pokalame masani ai taeao o se Faraile taitasi tala laualuga o le vaiaso, talatalanoa atu ai ma le Afioga i le Alii Pule Afamasaga Tealu Moresi. Faalautele nisi o mataupu sa laualuga i vaiaso taitasi aemaise o tala fou. Ae le gata i lea e faalauiloa ai foi nisi o vaega ua oo i ai galuega masani a le siufofoga o le laumua. Ia malo lava le onosai. Talofa lau Afioga Afamasaga, malo lava le soifua lenei taeao. Malo. Ia, Happy New Ma Year. lenei foi tausaga. Toe Happy New Year foi. Nei manaia foi atonu e Samoa foi se malologa lelei a le toatele o le au faafofoga a le tatou siufofoga o le laumua. Faatalofa atu ai i tama ma tinā matutua ia ma mamalu tele o le au faafofoga i ona tulaga faalupelupeina, maua le avanoa toe talatalanoa ai foi i lenei tausaga. E le gata i le avatu nisi o tala vaega laualuga o le vaiaso, ia o vaega o le avanoa lea ou te talatalanoa atu ai i vaega o galuega a le siufofoga o le laumua mo le silafia e le mamalu o le atunuu. Na o le suia o fuainumera e le suia ia vaega masani. Na lafo atu loa au notes faapea, ia lea foi ua toe amata le galuega lenei. Leai e le o au lava. Ia ae malo lava le onosai, ia e tele lava vaega e tatau foi ona faatalanoaina ia o lo o tatou i ai i lenei taimi. Ioe, e malolo le polokalame a o le lalolagi la e taavalevale lava ma agasee lava e le faapea e taofi e tu se Sa o le tulaga lena la e i ai. Ia, malo lava, e talitonu foi sa maua ni faiga malologa lelei i le faaiuga o le tausaga. Manaia e maua le avanoa e te alu i le window shop, e alu e matamata i faleoloa ma tau o mea, ia na o le pasi lava e toe tau i taugata, ia savali. Ia, aemaise la lopo pe na i pisi e sue sau kalone foi lea e tuu i ai e a foi store pe teu i ai le suava. E laki la matou la i ai e faatau i le isi tausaga, ia tasi lava le mea faatu loa i le isi au, O, e aumai mea na e toe fufulu lelei ae sui le vai la i totonu. Ia lena la. O vaega foi ia sa tapena aua mea o mafuie ma Na, na. Vaai le manaia o le. Taimi tonu lava na la ua toe faaaoga o tourist mo le taimi nei. Ia atonu ua foi e laga le vaega lea, toe faamanatu atu ai i aiga tatou au faafofoga. O le isi vaega taua lea e a te maua le avanoa faatau ia mea ia o le pulega nuu o Porirua ia ma pulega nuu foi e mafai ona vili e ai latou auaunaga e mafai foi ona fesoasoani. Ia ou te talitonu e faapena foi isi vaega o Niu Sila ia ma isi vaega o le Kelope. Ou te talitonu o la e i ai uma lava tapenaga faapea i nuu eseese o le lalolagi e fesoasoani ai. Ia, manaia o le vaega lena e tatau ona tatou vaavaai lelei i ai. E lea e moi lava o lo o tele le vai suavai lea e maumau i paipa ia e mama solo i Wellington, o Lower Hutt, o Porirua nei. Ia ae tatou onosai o la e faasao faagasolosolo le galuega lena, ae fai le tatou galuega lea o le utu o fagu ia fagu pau. Ia i te i ua oo i se taimi ua faaletonu ai lava, ia ona toe apa foi lea, lona uiga e agai uma i faleoloa e faatau mai fagu vai laiti foi ia la e i le faleoloa. A o le taimi lava lea e ki ai ia faatu mai fagu pau tetele ia ma teu. Manaia. Malo, ia, o lea tou te feala mai nei i le taeao i le isi tala le pisapisaoa ia, ia. Aemaise tatou Samoa le vaai atu i le tatou teine lea na alu i le tauaga lea o le Miss Global lea. Manaia, manaia foi lea foi na ta faalogo mai talatalanoa ai Tufue ma i lenei taeao. Ia, o vaega lelei lava lea e siitia ai foi i luga ma faaeaea ai le atunuu. E moni e, o i inei lava i Niu Sila, a e vaai foi ua le toe se Miss New Zealand ua faia. Ia, e ese lava ia uiga o teine i inei e pei lava faapea, aua, e leai se isi e, e aulelei uma lava tatou. Aua le fia sili ae le isi i luga o le isi. Pei e faapena le manatu o teine Niu Sila na na ala ai na, ia ma tagata Niu Sila, na alu alu lava i aso la o le O le tele foi o tagata e maimoa ai, ia fai fai lea ua tuu ua le toe faia i inei i Niu Sila. Ae o isi nuu la e faaauau lava. Ia. Manaia, atonu e o isi vaega ia a lelei lava le galulue faatasi ma le Malo ma le turisi, o i e tatau ona avatu ma promote atu ai Samoa i i avanoa lelei faapenei e le au maua foi e fesoasoani ai. Ia, malo. Ia, atonu po o i ai nisi vaega e fia saunoa Manaia se i talanoa muamua atu nisi o vaega ia, atonu mo le maimoa a le tatou atunuu i nai vaiaso tuanai. A o lea sa i Samoa ia Ana ma lana ia faleaiga lava latou ia, ia maua le avanoa na talanoa mai i le tatou leitio i Lalovaea. O le faamoemoe o lo o i ai, o lea e taumafai e fai mo faataitaiga po o test ina ia tatou vaavaai po o le a le, pe i ai se tuai o le sau o le leo mai Samoa pe a talanoa ma se tasi e nofo atu i le poto faasalalau i Ueligitoni i le mea lea e tau o le latency i le faa-Peretania, ia pe i ai se delay foi lele. Ia lea e vaavaai atu lava lea e manaia lava. Samoa foi la ua i ai le fibre, o le tatou ofisa nei o le fibre lea e faaaoga i inei e sau ai mai fafo oo mai i le poto faasa i le communication room i le potu lena e leai mo o server po o masini la e taula mai i ai le faasalalauga, ia ona alu loa lea i luga o le initaneti. Ia e faapena foi la le tulaga la e fai ai Samoa, e i ai foi le fibre i totonu o le studio, ia ona alu foi lea i luga o le initaneti lea e fesootai ai nei. O le taimi nei, e i ai avanoa e mafai ona talanoa tatou i luga o le tatou, e i ai le foi le le vaega lea e tau o le 3CX, na fai faapitoa lava mo faasalalauga a tatou ia nei, a manatu foi toe manatu i taimi ia na fai mai ia faasilasilaga a Tasesa mai Samoa i faiga o palota ma tulaga faapena, ia o le 3CX lena na faaaoga e taugofie ai mo tatou. O le taimi nei, o lo o i ai le Zoom, ia na ua toatele foi le mamalu o le atunuu masani i faaaogaina o le Zoom, o le isi lena ituaiga polokalame e mafai ona fai ai mo talanoaga, ia ae feoloolo e taugofie. Ia ona foi e i ai le messenger na ua mafai ona talanoa ai nisi o outou i luga o telefoni e faaaoga ai le messenger e mafai ona vili ai. Ia a o le i ai foi le tatou telefoni i inei i le taimi lenei. O le faamoemoe ina i ai foi se telefoni landline faapea i le Ofisa la i Samoa, a host mai o, e mafai lava ona vili tagata i le telefoni lena, ia ma sau ae maua uma e tatou nei. Pei lava o le tatou numera lea i ai o le 04385 241. Ia e taumafai foi la e fai se laina faapena ina ia tai tutusa le set up i o ma i nei. E faigofie ai foi la, e pei la o le tulaga lea na i ai Ana, a malaga i Samoa e mafai ona nofo ia faaaoga e ia masini ma talatalanoa mai pei lava o lea e i ai foi nei. Ia e faapena foi le tulaga lea na i ai tasi, maua le avanoa o tasi, ia o le a foi le malaga ia i malaga e totogi e faleaiga, ia ma maua le avanoa e oo ai foi i le tatou potu faasalalau, ia ma faataitai ma talatalanoa mai i nai aso pei ona mavae atu. Manaia lau vaavaai lea ua amata ona oo i le tulaga lea na miti i ai le Komiti Faatonu ma le Ofisa nei, ina ia maua ni fesootaiga mautu faapea ma Samoa. I le vaai foi i le tulaga lea e i ai, pei a fai polokalame i Samoa, e toatele lava e i ai lava le lagona lea o i e taula i ai ia manatu ma lagona o tagata i le atunuu. E manaia la le faatulaga lelei tatou vaega fesootaiga ia. Ia e pei lava ona ou talanoa atu, o lea ua maua ma le avanoa e le toe solia ai le Maota o Tasesa i le tulaga nei muamua. E moni lava sa fai mai nai interview i le potu faasalalau i le fale o Tasesa, ia le faalavelave e soli le Maota pe a agai i le bathroom. Ia mea na e manaia ai le mea lea ua i ai nei, ia e leai se mea o toe solia ai ma ua manaia la ua fai faapitoa mo faasalalauga. Ia o le tulaga lena e i ai. Lea e i ai le mea foi le failautusi o le FAST, lea na interview mai ai, ia mo le agai i luma, e faigofie foi la ona fai mai isi interview i totonu o le poto faasalalau. Manaia foi le vaai atu ia Katerina Amosa o talatalanoa mai ma tasi i le isi aso lena, ia o le isi na paaga a le tatou leitio e tele lava ina aumai imeli, faamanuiaga o aso fanau. Ia na la ua oo foi i ai ma talanoa, ia manaia foi molimauina e ia le tulaga o i ai le, aua o lea e talanoa atu lava tatou i le studio i Samoa, ia faapea, ai faapea, po o le a le studio la e talanoa mai, ia na la ua vaavaai ai nisi o outou. Ma o le agai foi i luma, mo faalapotopotoga e fai ni latou pei o mea ia o faaulufalega, mea faapena, ae i ai lava nisi o paaga a le leitio i Samoa, ae manao e talanoa mai i mea faapena e faailoa mai, ia talanoa mai ia Tufue. O le faatulagaga o le tatou ofisa, o Tufue o le coordinator o polokalame. O a mea e fai, o Tufue e tatau ona talanoa i ai, ia ona faafesootai lea e ia tasesa. A faafesootai foi i se isi tasesa, e vili mai lava i inei po o le a le tulaga o le mea ina ia faatulaga lelei tatou polokalame. Aua le lavelave solo ma le faigata o le a le pei o le tulaga lena e i ai. Ia ma toe faamanatu atu lava i le mamalu o le atunuu, faamolemole tautuana le tatou gagana lea e faaaoga e le tatou leitio, o le T e le o le K. Pei e matagofie le faalogologo atu, ia ae taumafai, ou te talitonu o lo o faigata isi, ia ae taumafai lava e aoao aoao lava iu ina maua faapena uma le tulaga lea e i ai matou uma lea e i inei i le ofisa lenei. Le amataga ia e alu solo faasoloatoa, ia a o lea ua taumafai lava, lena ua tau faalogologo mai lava, faafofoga mai ia le tulaga ua i ai tatou faasalalauga. O le tulaga la na i ai le tatou studio i Samoa, o lo o i ai foi ma le avanoa e pue mo mea o ata, e i ai le video mea faapena, ia e mafai ona faafesootai tasesa i tulaga o faiga o video, o le o la ia ua mautu foi ia masini ma mea na e mafai ona pue ia ia vaega na pe a talafeagai na mo latou, leaga e i ai foi latou tuatuagia, ae a pue mamao lava pe a potu mamao, ia ona mafai lea ona fetuunai ma fai se avanoa e fai ai tulaga faapena. O le isi vaega lea na outou faafofoga mai nei o le talanoaga a le Susuga ia Tufuefiso ia ma le au togie, le ati ogie a fafo aulalo. Ia, o le isi lea fatupese ma le taitai o le faaili foi a Tiamaa na i ai. Ia lea faatoa ou faalogologo lelei foi au ia ananafi i le talaaga o lea. Ia o lea pei e tele lava latou pese na fati ma amata loa ona ae mai latou i le 74 po o le 70 le vaitausaga lena o le 1970. E manaia lea ua malamalama ai foi la le tele o isi pese lea e usu solo i isi faaili. Faapea a ua pese faaili na lea ua iloa lelei lea o pese na tusi e le susuga ia Fafo, e le susuga i le faafeagaiga. Ia, manaia foi le toe faalogologo i ai ma e tele foi le oa pe a vaavaai i upu la e faaaoga i totonu o musika ia. Ia, e manaia tele ia ma le faiga o le taga o kitara ma mea na. Manaia tele le taleni na foai e le Atua ia ia ma le faatinoga foi o le galuega. Ia e usu isi e galulue ae usu ia e fai le musika. Ia lea la vaai nei, toatele o tatou o lo o faafiafiaina pea i musika nei ma fatuga nei, ona o taleni na ave e le Atua i nei tagata foi i aso tuanai, ia ma nisi foi o alo fanau o lo o faia pea mo tulaga o le musika. Lea la ua toe talanoa matua fue, lea la toe amata le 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 foi le vaega lona lua o le polokalame lea faamalo mo fatuga. Ia, o avatu ai le valaaulia lea mo O ai lava nisi o le aufai musika o lea foi o le a faafesootai e foi e tofua i latou ua uma ona poe muamua, ia e vaai aua ou te talitonu o le taimi muamua, na o le afa itula na tuu e le taitai lava pe a ou fuafua i le talanoaga lea na fai ananafi. Ia ma e lelei foi e tapena ai se isi talatalanoa pe a faapea e toe fia auai. Ia ma nisi o lo o lelei le musika, a e fia i ai i luga o le polokalame lea, ona faafesootai mai lea o Tufue i le a foi e fai se taimi ona talatalanoa ai foi lea pei o le talanoaga ananafi. O le isi, tusa o le isi lena polokalame o lea ua fai mo le tausaga nei le 2024. O le isi polokalame lea na talanoa foi e toe amata se taimi, o le tatou saili malo. O le 2019 na pue ai polokalame ono o lo o i luga o le o le a foi o le polokalame a le Radio New Zealand o lo o faasalalau e latou ma vaavaai e tagata faalogologo ai ma i polokalame na. Ia, lea la toe amata foi ona vaavaai e matou nisi o tamā ma tinā matutua o le atunuu ua loa foi ona i inei ma ua galulue ma ua foi siitia foi le tulaga o le soifuaga ua i ai, ina ia faapea e talafeagai mo latou ona fai foi lea o se polokalame faapea e pue ai se tele i le afa itula le itula. Talatalanoa ia i le taimi na e mafaufau e te malaga mai ma lou taunuu mai ma le suiga o le soifuaga i le tulaga o galuega po o aoga foi na agai ai nisi, ia ma le tulaga ua i ai lou soifuaga i le taimi nei. Ia o nisi ou te talitonu ua fai fanau, o fanau a fanau. Ia e manaia foi o lau talaaga lena. Ou te talitonu a faapea e pue lelei le polokalame lea, o lau molimau foi lava lena mo tagata o le tou aiga i le lumanai, e le toe tau faamatala po o le a se tala a oe, aua o oe lava lea o le a e saunoa i i, ia ma pue ai le polokalame lena o le sailimalo. O le tulaga la lena, o isi la polokalame na e lua, lea ua vaavaai tatou i le tausaga nei pei ona ou talanoa i ai i le taimi talatalanoa atu lea i nisi o fuafuaga mo le tatou vaega lena. O le isi vaega tele lea e faatino i le tausaga nei, o le toe iloilo ma silasila i tatou polokalame, toe faatulaga polokalame po o le isi vaega lea e moomia tele lava le tou lagolago mai. O tausaga uma e ave le lipoti e tatou i le New Zealand On Air ma tau i ai le tulaga o i ai le galuega ma vaega faapena. A o tai-3 masina, e ave foi le lipoti e tau i ai pe fia itula na faasalalau i le vaiaso, fia le tupe na na maua i le 3 masina talu ai, le a le tupe na faaalu, ia ma polokalame na fai ai. Ia pei la o tatou, o le manaia o tatou polokalame pe a talanoa mai, mai manaia tele tou lipoti, tele tou polokalame na e fai ma la e foliga mai lea agai i luma outou. Ia a o isi polokalame, aua e faatupe e latou i access radio uma, faatupe latou ma Leitio Māori, i nisi o Leitio Māori e fesoasoani i ai. Ia ae pei o le tele o access radio, ia pe 24 ea le aofai o latou. Ia ma ia o isi na o le tatapese lava le tele o taimi. Ia o tatou, ia leai o lea e sui atu lava ia polokalame ma ia ma fetaui foi na e faasoa mai outou e ola ai lava tatou faasalalauga. O le ata o le taeao e pei ona tele lava i tausaga na amata mai ai, tusa na o le tasi lava le itula, ia talanoa mai a pe a faaopoopo nisi itula, ia tuu atu le isi afa itula, ia lea ua sau lava le, ia vaai lea ua sau lava e tau i le 10. Ae totonu o le polokalame lea, o lo o i ai ma le manaoga ina ia momoli atu ai feau taua mo le au faafofoga, e faasoa mai foi outou ma aumai ma polokalame faapena. Ia o tulaga na e tatou galulue faatasi ai. O le vaiaso la i muamua lea o le a amata ai ona toe review a tatou polokalame, e talatalanoa atu se isi nei, ia po o au po o nisi foi o le aufaigaluega, ia ona auiliili lea faaali mai outou manatu. E mafai lava ona tapena lau, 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 your, manatu po o lou lagona foi po o lou lava talitonuga i faasalalauga, ae aumai a le o le imeli, o le text, ia po o a fesootaiga o masani ai outou, ia ona aumai laia, e mafai foi ona maua i le taimi lea e tatala atu ai le laina, ia ma faasoa mai. O le tulaga lena e i ai le vaiaso fou. O le isi vaega lea e vaavaai i ai tatou i le Ofisa i le taimi mo le tausaga nei, e i ai se taimi ona avatu lea o se faasilasilaga pe tatou faatasi Hall, pe amata i nai tagata pe 12 e omai i inei ae faasino atu ai e matou le faapipiiga o le Samoa Capital Radio App i lau telefoni feaveai, ia faasino foi le faapipiiga o le Facebook po o le YouTube, aemaise le YouTube mo luga o le TV. Ia aua lea e i ai le TV i tua i i ma ia ona faasino atu lava lea, ia ona e alu lea o oe taumafai e faasino e faapipii i le tou fale, ina ia tou maua mai ata. Ou te talitonu e i ai taimi e faalogologo mai ai ata ia e avatu, ia ae le o maua e outou leaga e le o matamata outou i luga o le Facebook ia po o le YouTube. O le vaega la lena o lea e taumafai ina ia maua foi e outou le atoatoaga o ituaiga faasalalauga lea ua i ai nei tatou. Ia aua e tele lava o tagata ua seasea toe o i ni leitio i isi vaega o le lalolagi, ia ua sao lava o lau telefoni lava o lau leitio foi lena. Ae pei o vaega na o lea e faamata atu ai le tatou polokalame i le taeao nei, ia a o lea o le a see atu ia Savelina mo nisi o mataupu. Faafetai Savelina. Malo faafetai. Ia, tele lava nai vaega taua mafai ona folasia i lenei taeao Masaga. Ia, ae ua tatou amata foi le tausaga i faalogologo atu po o le a le tulaga ua i ai upufai o le Malo o Niu Sila. Ia pei o le ananafi lea sa fai ai le fono a ma le mafutaga a le Taitai o le National ma lana vaega. Ia, a lea lava e pei e taamilomilo le tala i si fai, tamaitai faipule lea a le Green lea na, lea ua faamavae ma ua molia foi nisi o solitulafono. Moni, o lea ua amata foi le fonotaga lena a le National latou ia, ia ma la sa faailoa ai foi e le Palemia, e le auai ia i le fono lea a Maoli e fai nei, leaga e le o se fono faapolokiki, o le latou lava hui faafaletui faa-Maoli a. Talatalanoa la ma latou mataupu, ae i ai faipule toatasi Maoli a le National, o lea la e auai, ia ma se tasi o tamaitai Maoli foi faipule, o laua na e fai ma sui o le Pati a le National e auai. Aua e foliga mai o le matua tumu o tagata ia la auai i. O la ou te faalogologo atu ai ia Shane Jones ma ana lafoga la e fai pei e la e faapea e le o tagata uma lea e auai i le mea lea. Ia vaai nei tala e fai, a la e talo a le tupu. Talo a le tupu e maori o atu se i fai se. Tau lava na fai fuafua foi tala e moni lava ae aua le soona. Ia leai, a i ai se vaega e iloa e Shane Jones e le o malamalama ai tatou. Ia leaga e foliga mai pei o lea ua o uma i ai tagata. Malie la le faiga o le fono lea a le National lea e fai loa, ua vaai atu ua faa foi valaaulia ai le CEO o le Ngāi Tahu. Na alu ane lea ia talanoa i le latou, tusa o ia na alu atu fai le tala i le faapea, ua poto foi la ia faalata le loa i le pito i le loa i le saute ae toe pea le tu i matua e ia te i tatou vaai po o fea e oo i ai aua o taeao la lea e toe fai le fono na a Maori. Ia ona tatou faalogologo foi lea, ia oo i le vaiaso lea o maua se ta tala e fai po o le a se faitatala foi i nisi o Maori lea ta te tauloa e o a mea na talanoa i le la. Nā hui tele o le a fai. Ioe, leai, manaia o le vaega lena. A o le si faipule lea a le Green, o Golriz Karaman. Karaman, sa faateia foi e leai so ta manatu i mo le faipule e tago vale faapea i ni mea e leai se e le se tulaga manaia. Mo tatou ai le faa-Samoa sao o le upu lea, o le gaoi. O le shoplifter, o le steal, o le gaoi. Ia, o le mea foi la e fai la tala, a faapea na maua i le tausaga lea ua mavae, o le a le mea na le molia ai loa si teine Ia pe talanoa foi i ai se isi. A mo mea o faleoloa, o le mea taua e te maumia o lau tupe. A na o au la le faleoloa ma ou sau, aumai le tupe. A leai na ave lea o oe i leoleo. Ia a la e foliga mai a na nonofo ai ia, vagana ai le isi faapea na molia i le taimi lena ae leai se mea na fai i ai. Ae pei o Aukilani lea na amata ai ona talanoa i le mataupu lea ai ua alu atu tago alu ma se ofu, ia la na maua mai lava le ata la na ta vaai atu ai foi i luga o le. Ia. O le faalavelave lena ua camera loaloa aso nei, tautuana ma le au faafofoga. So o se mea e te vaipanoa i te i totonu o Niu Sila i le taimi nei, e oo foi i Samoa, ua i ai lava mea pueata. I te i ua alu atu soona tago se se mago o se aiga a la e pu'e ane oe po o se aofai. E mafai ane toe sau nei Niu Sila. E pei o mea na e ae sa e la la ua ua foi pei ua upuia ai foi la le le foi le pati a le Green o le leva ona faataavalevale sa tatau ona fai se latou galuega ma faatulaga le mataupu ae mai sa faatali latou se i foi mai. E sa alu e malolo, tafao i fafo ia sau ai laia. Ia mai e tusa la o le latou faatulagaga o le mataupu le e le Pati a le Green, sa vaavaai alofa foi i le tagata lea e tupu ai le faaletonu lea. E le faigofie aua o isi faapea, sa tatau lava ona toe aami e foi mai. A faapea o lea na e tapena i se taimi uma tau sue sou vaalele se avanoa e te alu ai i le mea lea e te alu ai ma e toe foi mai. A lea la a toe foi mai. E lua la mea e fai i le tagata. O le sau ma le faamavae mai loa i ina e le toe foi mai. Ma le ma le taimi e tafao ia e a lea e manaia lea ua toe foi mai lea ua talanoa, ia lea la ua aliae nei, ia fai mai e maua le mental health. Ou tago e fai po o le a le mea e ala ai ona mafua ona o tagata e gaoi mo mea o oloa, aua e oo foi i le au mau actress, e tele igoa o tagata mau i luga i lauloga Ma tagata e tele tupe. A, tele tupe toe se mea foi lele le ano i ai e latou a tago savali pei lava e le kea i ai e leai se mea e ala ai ona totogia fua ia oloa a. Ia la la e maua o si ua uma na charge, maua foi ia le tulaga na, ia sau ma le igoa i luga. Ia lea la ua maua nisi faipule lea. Ia tele lava le aafiaga o le tagata, o le tauleagaina o lou igoa, o lou aiga, o le pati lea e te i ai. Ia a fai foi le va faamalo faapea, o le gaoi o faipule Niu Sila. A lea e ese le faipule e tasi o le Green lea tau. Ae le o le ituaiga gaoi lea lea le tau o le corruption. E ese lava mo le corruption, ese le gaoi lea o le o tago ia, o le tulaga lena o isi mafine, lea la ua faamavae. Ia ae se i tau fai se galuega i lona mafaufau, le mental health. La ua aumai molimau o isi pei o le vaega lena. A ua nofo nei suesue ia mea e ala ai ona gaoi tagata. A ua tau le isi upu lena lea sa ua tau vaai foi lea lea upu. O le kleptomania. O le K L E P T O M A N I A. O le e pei o se mea e tupu i se tagata foi lele te au alu atu tago le mea ae le i fuafua i lalo gaoi. Ah. Ia ai o le ituaiga mea lena lea na tupu foi i tagata ia e tele a latou tupe ma i ata foi i tifaga ma e latou te au tilotilo loa faapea, ai e alu atu i le taimi lena e leai ma se card leai se tupe ka loa ua alu ma ia a. Le iloa po o alu faapea e i ai se taimi ou toe foi mai totogi. Ia o le isi lena atonu mafaufau, ia o le isi alu lava le toe foi mai. O le tulaga la lena e i ai, ia, lea ou te talitonu o la e tele foi tala a isi leitio la e vavao i le taimi nei. Ia. Fai mai e leai o le gaoi lava tatau ona ave falepuipui. Ia a la e aumai le mau a nai isi foi ia e malamalama lelei i le tulaga o le soifua, o le mental health. E leai se tagata e lelei ni tupe, toe tu lelei, atamai, ae alu tago fai ni mea faapea a. Loiga le mea la e faaletonu. Le mea la e faaletonu i le mafaufau. Ia atonu o le a tatou o ia le vaega lena vaai foi i ai le mea la e faaletonu i le mafaufau o si mafine lea. Ia aua e pei o lea e fafagu mai e isi mataupu o lea e fesiligia ai le siosiomaga i le Palemene, ituaiga po o i ai ni aafiaga foi ia i sauaga po o ituaiga amioga o tu ma aga e faaali i tamaitai ma Ia ma tagata foi lea lanu i totonu. Ia, a vaai le social media, aua o le social media lea na fai mai na tele ai lava foi e fai tala e fai, faifai ai si mafine lea. Ia a lea foi na avea ai Megan Woods, mataulia lea na sau foi i luga ma le faipule loa Kalaiseti. E le isi foi faipule lea na alu e campaign ae po e le isi tagata le, a, ia o le ituaiga foliga lena e, a foi e aafia ai le mafaufau o le tagata. O le, o le mea la lea ua mafaufau la le mea o le le mental health. Ia lau tala lena e fai, o le growing industry. O le tele o le ituaiga galuega le, o le isi ofisa lea ou te iloa e lala lea o le Malo e matuai tele i le lumanai. Aua e so o se tagata e tatau lava ona i ai se faaletonu laitiiti o lona mafaufau pe a e i ai le taimi e leaga e lelei nei lava o le isi vaiaso misa ma le toalua pe Te i a lea ua amata ai ona e mental i lena vaiaso. O le mea la, e sue po o le a le ituaiga le definition o le mental health, a. Aua o le mai lava tai pei o le tamai fulu ma le fulu ia ma le matuai fulu lava. E o le faapena foi le faapena foi la le fuaga o mea ia. Ae tatau ona i ai se mea e tasi i ai le fuaga o le, ia ona iloa ai laia le Aua a e alu atu o au lea ou te mental health, ia faapefea ona ou iloa atu o lena e te mental health? Sao lelei. Aua o le isi tagata na ataata mai lava e te iloa le tulaga lea i le mafaufau, a, le aafiaga lea i le mafaufau. Leai, atonu mo tatou, tatou mafaufau lelei, e oo lava i totonu o tatou siosiomaga i o tatou aiga. A tatou vaai i le mea na tupu i aso la o le avaavau tamaiti a lea na faifai a a ua tusa o le isi lau sauaga foi lena i lou alo pe a e e i ai tulou lava ma soona fai i ai tala, talatalanoa malie i ai, e faigofie foi. Aua o le isi tamaiti, e te ee atu ae pei e tei. A, ia o le isi o le trauma le mea lena a le isi tagata e le i tei lava ua... E tatau la ona tatou mafaufau foi i tala e fai i alo ma fanau, ia ma tatou lava feavatai tatou i galuega, o a lava ia mafutaga i ai, ia faapena foi fuafua lelei tala e fai. Aua soona faia tala aua e aafia ai le mental health o le isi tagata. Na e alu lea oe e fiafia a o la e pologa le mafaufau o le isi ma tiga ai le loto. Sao lelei. Ia, se i vae foi ia Masaga ia ona toe faaauau ai lea o le polokalame. Faafetai. mafaufau ai ia oe, o ana mea alofa, pule oe i lau lava faamasinoga, e usitai le Atua i lau faaiuga, le uluai tagata na sese i le faamaualuga, na oo mai lea o le oti i le lē faautauta. Pulea le Atua mea uma. Ia, toe faatalofa atu le vaega lua lenei o le polokalame. O se tasi lena o pese lea o le oo mai o le oti. Pulea e le Ia, Atua pulea e le Atua mea mea uma. Ia, o le pese a le afioga, ia, a Leatiogie. Manaia fafo. Manaia foi le pikipikiga mai o nai chords la faalogologo atu ai pea e manaia e ese foi le faalogologo i lena foi taimi. Nei, manaia tele musika ia e atonu e talafeagai foi le pese na ma le mea na ta mataupu na ta talanoa ai, a, e pule le Atua mea uma e oo lava i le mea o le aofa. Sao lelei, ia. Malo, ia, o lo o, se i, se i agai muamua atu i ni mataupu o lo o tupu i fafo, ese le tele o mataupu ia ua tulai mai, aemaise ai vevesi, a, ia, aemaise foi o upu fai o Malo, vaavaai atu foi ia Amerika latou la ua amata ona faagasolo vaega e saili ai ia sui foi o itu e e tauva i le tofi Peresetene. Ma o ae, nei loa e tau mafaufau ma tou faafeagai tulaga o Amerika la i ai, a, le fevaevaea'i o tagata i totonu o Amerika la tou pe a ou vaavaai atu ai. A tatou fuafua i isi Malo ma le tulaga o Amerika, a faapea la ua molia se isi pei o le tulaga lea i Donald Trump, ua leva ona ave e loka. A la e faifai malie, fai le faamasinoga, fai, tele ina fai ina isi faamasinoga, a la e fai lava ma la ua uma ona molia isi ma fai totogi le tupe, a la e finau lava e fai mai e leai, la e sao lava ia. Ia lea ua sue foi la se latou tasi, aua o lea e fai le campaign muamua a le o le Republican. Ia e o atu isi sui, e le taitai afa le ia pasene o tagata la ua palota mo le mo Donald Trump. A lea e tupu ai le faafitauli toe faa pe foliga mai o ia lea e faatupu vevesi. I le tatou vaai atu lea i fafo, ia ma molimau foi i ata ia na fai i le mea foi lea na osofai ai le le capital city. Ia la e fai mai e leai o tagata na nō latou, a o ia lea na fai mai, ia. E pei o le vaaiga na lea e i ai nei. Ae se i tatou vaavaai aua e uma foi latou maua le tasi, ia ona vaai foi lea o le itu a le a foi a Biden. Ia a faapea o Biden aua pei o ia lea e tamoe. Loa ia toe o laua na lea la toe. Mo au a, aua la e finau nei, pe tatau ona alu le tagata lea o Donald Trump i le palota pe leai a. Ia, o isi, o isi pulega a nuu po o itumalo la ua fai mai e leai e le tatau ona i ai lona igoa i totonu o le lisi lea mo e alu i le tauvaga o le palota lea. Atonu e, i lou mafaufau, a tuu, e lelei foi le tuu e alu. Aua o i e iloa ai le filifiliga a le tagata Amerika pe mananao se tagata faapea loa e vaai ia latou. A uma loa le palota ae ua ofo au pe a malo a. A le malo ua iloa loa e Donald Trump, leai la ua uma i le a ma se isi lava mea e toe alu e finau. Ae a taofi nei, ia na finau ai lava lea ma finau lava ma maua mai le tele o tupe tagata lea e fia lagolagoina Donald Trump e alu e fai ana faamasinoga. Ae pei o le tulaga lena e i ai. Ta oo mai lea i le tulaga o Isaraelu, oi o luga ia Ukraine. E pei o lea na taulai mai le vaai a le lalolagi ia Ukraine ma Rusia, ae le i topu le taua lea i le osofaiga lea i Isaraelu. Ia, pei o la ua tau uma atu ma ui atu tupe ia na tele na maua e Ukraine, la pei o tagi solo fia maua se tupe. Ia, o la e faaletonu le faigamalo a Amerika, la e le i pasia se tupe e tuu mai ai e fai. E le o manao foi nisi o isi vaega o le Republic e aumai ni tupe mai. Aua le vei tupe ia fai muamua totonu o Amerika latou. Ia o la ave la e fai le taua a lea e tele tagata lea omai oso pa mai i a i Mexico ma nuu na i lalo o le motu i le pito i Saute. Ia pei o le finauga lena la e tupu i o. Ia a lea pei ua manaia le tu ae o Peretania a tuutuu atu lona tauau ma avatu foi isi tupe fesoasoani i le taua. Ia ma o la e ua alu foi Isaraia foi ia Lusia e foliga mai. uma na alu lea na talu ai lea na alu ia ia Putin alu talanoa ma Kim i North Korea. Ia pei o na alu moutou le supply o mea tau. Pe vaavaai atu ma vaai foi i tusitusiga ma na la pei o toe malosi mai ai le vaega ia mea tau a Lusia. Ia a o i la i Ukraine, ia la e faalagolago ia Amerika, o Peretania, o Siamani, o Falani ma nuu faapena e maua atu ai ae le o mea tau, ia o nisi o mo tupe e fai ai ia Isaraelu ma Palesitina, lea na talatalanoa i le taimi mulimuli a le ia lea ua vaai atu lava le toatele o tagata lea ua maliliu. O le faigata o le tulaga, o lenei taeao na ou faalogo mai o lo o vevela le taua i talaga o le isi falemai na. Ma e foliga mai, e pei lava e sao le mau a Isaraelu, o la ua ola lafi solo i talaga o mea nei i falemai ina ia aua ai ne i osofaia latou. Ma la foi e faasolosolo ana maua mea o ana ia e le lalo a. Sa, ia, o le mea na ala foi fai mai le mau a Isaraelu, o lea toeitiiti lava uma le, lea ua maua le toatele o tagata nei ma e le toatele le toe i Ia, ae pau lava le mea o lota vaai alofa, e le tele, e faigata tele ona talia le vaai atu o la e maliliu ai se tagata e le i faitau, misa latou, ae lea e tupu ai le faaletonu i. Lea la ua amata foi ona aapa mai ma isi nuu i tuaoi o Lepanona, o lea e foliga mai fai fai te ua oso, a, fai foi se taua ma Lepanona, ia ma faasolosolo atu a isi. Ae oso mai Yemen, Yemen latou, o le isi foi lea nuu, ia pei o tagata na e aufaatasi mai i Iran, e avatu ai latou fesoasoani i mea, mea tau. Ia ua mai ua oso vai, osofai ia mo mea o vaa ia lau oloa lea e feoai i le, e le sami ulaula, a, le Red Sea. Ia, ona lea e aumai ai tatou oloa a taamilo mai le vaa i luga e ui mai ina sau ai i lalo i inei i le vaega lenei o le Kelope. Ia, lea la ua e osofai ia vaa na muamua, ia, fai ai lea le tala a Amerika ma Peretania, taofi, aua le toe faia le mea lena i te i ua i ai se mea e tupu ia outou. Ia, e fai lava. Ia osofai loa e Amerika ma Peretania ia bases o la e vaai latou o i ina lea e faafana mai ai ia drones lea e omai ma faaleaga ai vaalele ia, o ia vaa ia. Ia la la ua fai nei, o le mea la lea e tupu, o le iloa po o le a la le isi gaoioiga a Amerika aua o lea e fiu e taofi a o la e fai lava. O le uiga o le matuai sasa loa o tagata nei. Ia lea la alu atu Amerika tele lava tau ma nei tamaiti a. Ia, a o le faalavelave lea ua aafia ia a le mau a Yemen. E ala ona matou faia le mea lena, e le o fair le taua la e fai e Isaraelu, ua sauaga la e fai i le toatele o nai tagata ia. O lona uiga, e tatau ona fai e le lalolagi atoa se mea e faafilemu ai i i, ia ona toe faalelei atoa. Ae le i oo tatou i se tulaga tuga, sili atu lo le mea lea e fia vaai ai tagata. Ia atonu o le, o le mea lena lea e tutupu i lalolagi i vaega mea o taua ma O le tulaga ia le i la tatou paneta ma le suiga o le tau, ia lea ua tatou molimauina le tele a le o mu, o lologa, o afā, o ituaiga snow, ia mo aisa ia e vaai ai i nuu. Tele lava le suiga o le tatou, mea lea e talanoa lava scientist ua tele le faamaoniaga. Ae i ai lava isi tagata ia e le talitonu lava latou. A mea na lea ou te ofo ai e vaai atu lava, ai seiloga e matuai palasi ai se se mafuie po o se mea malosi faatoa matou talitonu lea. Ae pei o suiga na. Ae a talanoa i suiga i mea tutupu i le lalolagi, o lea foi na fana talu ai nei isi loketi o luga e fesoasoani i tatou fesootaiga ma ia o Amerika la e fai isi suesuega i luga e ua leva le i toe oo i le masina. O faapea, o lea la a oteotea, otaota foi luga i le, i le tatou paneta i mea ia e tafana solo luga. E na oo foi le isi taimi, tai pei lava le mea lea e tupu i le lalolagi i le tele o le plastic. O le mea lea o le a tupu i luga i le vateatea, o le a tumu foi isi ituaiga plastic uamea ia ma... O le iloa, toe nofo lava tatou faaleaga le tatou siosiomaga na aumai e le Atua e feola ai tatou. Tau talanoa i le saosaoa o le tekonolosi, a a lea ua faaaoga i so o se ua oo lava i taua ma, ma mea nei e tutupu, ia, o le poto foi lena ua oo i ai le, o le tagata i le mea lea ua faa, atili faaleaga ai foi le lalolagi. Mai le Atua le poto o le tagata e faaaoga lelei ae faaaoga sese loa, ia ua malaia ai ma isi tagata. Ia, o le a se tulaga o i ai lata mai le tekonolosi lea e tau talanoa foi lava ia vaavaai atu. Manaia. O la e ta te mulimuli atu i lea ia o le suiga o talu ai nei lea sa vaiaso lea po o le vaiaso nei lea na faamaea ai foi le le a foi ai le vaega lea o le electronic CES o le Consumer Electronic Show. e fai i Las Vegas i Amerika. E fia ea ia toatele o mau kamupani na o e faaali ai o latou oloa, mea fou lea la aumai a. Ia lea e vaai atu lava tele lava le suiga o le tekinolosi o telefoni feaveai, o faaaogaina o isi ituaiga mea e mafai ai ona e vaai i le TV i le lumanai. E te le toe nofo ma e tilotilo i le TV aumai le mea lena e tuu i lou, pei se mea vaai foi lele. Ia na e nofonofo lava lea ma e matamata i totonu o mea ia i luma o lou ulu a. Ia loiga a faapea e tofu tagata ma le mea faapena le tou aiga e te fiu e talanoa atu e te le iloa. Aua la e mo na taulai le vaai i mea ia e vaai ai mata ae le iloa mai oe a. Ia te alu atu e popo ma fai, ei, o lea ou te fia talanoa. Ia, o le suiga lena o le ituaiga tekinolosi e mafai. O taavale, pei o taavale EV lea e talanoa ai nei. Tele le suiga o ituaiga tekinolosi na. Ia ma le faaaogaina o le artificial intelligence, pei o lea na e talanoa mai ai. Tele mea e fai ai. E i ai foi le isi vaega o lau pepa lea e sau nei, Savalina, lea e talanoa i faaaogasese mo mea o tagata e maua ai ia foliga po o ata o mea e faasa i mo mea o mea foi ia o ata mataga lea e fai e isi e faaaoga ai nai tamaiti. Ia, a o mea e faa e pue i le artificial fai, fai mai se ata o le mea lea, ia pe ai le o le tamaitiiti la e vaai ai, ai le o le tamaitiiti moli o le mea na tusi. Loiga i se aso lumanai Savalina te au e vaai atu la e fai mai se se polokalame faapea ae le o taua la ia o ata na tusi e se isi. Ae faaaoga le artificial intelligence. Saoasaoa le alo le tekonolosi. Pe vaai atu faapea o le lotu lea a le Ekalesia lea e fai mai ae vaai atu e le faapea lea o le faifeau o outou e leai a o le faifeau na fai i e osi i totonu o le tekonolosi lea. Ia, e vaai atu e faigofie ai na sue ia tagata o lau lotu pe a faapea e ta te fia alu e fai ua ta alu e vaai se tagata la e pito sili ona a, na logologoa mai luga. Ia na. Leai, tele ia le suiga, e fai lava ta talanoa i le mataupu lea ina ua amata ona sau i luga a. Atonu faapea, talanoa soo mai la vaega, ae faalavelave, o le tulaga lea ua i ai le tatou soifuaga, o le tele o mea ia e aafia, o aumai i i le ituaiga Le a le faa-Samoa lea ua faa-Samoa e tatou le artificial intelligence. O lea tau vaavaai se upu faigofie e tau ai e tatou le AI lea ma le, Ia, o le artificial intelligence. O le poto faafoliga lea o masini ia e pei faafoliga i le tagata soifua. Ia, o se upu foi lea e faigofie ona tasi lava, tai pei o le AI, ia, atonu e mafai ona maua mai e le mamalu o lau faafofoga. Te au tatou loa ai. Sao la. Au nā ai. Ai. Ia, o mea o telefoni, se vaai atu pe na vaai atu foi i le tala fou ananafi, pei o le ua sili laitiiti lava le vaega ia le a o le iPhone nai lo le Samsung lea pei atu tele latou te. O le, o le Apple e ola le iPhone uh, toatele. O le tupulaga talavou lea e feola ai nei o le iPhone la e o ai latou. Sao lelei. O le mau a latou, e faigofie ia ona faaaoga le telefoni. Tatou lea na ola i le isi ituaiga technology tuai. Ia o lea e mulimuli mai Android. E lua la, o le iOS, o le iPhone lena, po o le Android, o tatou lena i le tele o le Samsung ma isi ituaiga telefoni. Ua masani ai lava. Sa ou faataitai i le taimi o le Kerisimasi e i ai le telefoni o le iPhone ua faataitai, ia aua e faaaoga uma e le matou fale, vagana ai au ma Toreka e faaaoga ia, ia a o le isi aulaiti, e a foi iPhone uma. E pei e toe foi lele pe a talanoa nei mai tuai tele le technology a, ae leai. O le mea na ou musu ai au le Apple, e fai soo lau tala lea, o le proprietary foi lele nature o le latou galuega. E fai e faapitoa mea ia aua ne i faigofie na e tago e sui se part a. O tatou telefoni, e i ai mo mea o isi tagata e omai fau ni parts na aumai le faiga e taugofie ai a. A o le Apple, e fai ai e latou latou a mea uma, o le tau lava na e aumai e latou, o le tau na e faatau uma ai a. E leai ma se third party po o se isi lava kamupani e mafai ona fai ni mea seiloga o ave e le Apple le le foi le pemita e fai ai. Pei o le mea lena ta te, ia aumai foi le tau, o le matuai taugata. Taugata. O le mea la la ua tupu nei, o la ua amata ona aumai i lalo le tau o telefoni a le iPhone, a le Apple. A muamua, o latou e alu ae i luga i le tai 2000 ma ona tupu latalata i le 3000. Ia, ou te iloa o lea ua tau vaavaai atu pe ua tele lava le palasi i lalo o isi ituaiga Android phones lea e taatele nei, a. Ma ua tele foi kamupani eseese lea e fau ai ituaiga telefoni, ese le Samsung, e ese le a foi le Oppo, ia o Saina. Ia ese le Xiaomi, ZIMO le a ea le isi igoa lena a le isi kamupani foi lea o lo o mulimuli. Ia a tatou vaai foi i luga o le upega o fesootaiga a le Temu, a mataulia o Saina ia o le Alibaba, Alibaba te faatau ai, ia po o le Temu la la e fou mai nei. Ia a o luga i Amerika o le Amazon lea e faatau ai mea a pei o i ina le isi. O le, o le Temu la, e i ai tatou vaega o le tatou social media lea ua faatau mai i ina. E aumai, a le $17 pe $20, ae alu e faatau mai isi e ova i le $100. O Temu e malie, o Boston la e na fai mai e i ai le ofisa a, a o le kamupani a Saina. O lau la vaai i le mea lea e tupu, ua ou faapea pe faapefea ona mafai e le kamupani lea ona faatau ia oloa i se tau taugofie tele. A la e aumai lava i totonu o le latou website na ou alu i ai, e foliga mai o mea nei po o le a le igoa o le kamupani po o Samsung, ae le o ni faaaoga le technology ae tai pei lava o ni Samsung. Ou te le iloa la po o le a le reliable po o le lelei tele o mea ia, a. A la e taugofie a. Ia, a faapea la o mea foi lele mai, tai pei la o isi mea na faatau nei tatou talu ai nei ia, o mea faatua i luga o telefoni ae pue le ata. Pe me tripod. Ia pe $10 ea le tau o le mea e tasi. Ia e aumai lava ua vilivili solo faasukulu ia faatulalo ia tuu i luga le o le matuai taugofie lava. O le ituaiga tau lena lea e feagai nei ma tatou. Pau lava le faalavelave, e le maua i le taimi nei e tele o taimi ia foi i nisi o oloa ia, le GST a Niu Sila. Lona uiga la, a o tatou lea e faatau mai, ia o le a leai la se tupe e maua e tatou i o la. Ae a tago e tuufaatasi le tau o le GST ma le oloa lea e te faatau ai i Niu Sila, e le taitai oo ai le tau lea e te faatau ai mai ia Temu le. Pei o mea na lea e talanoa atu ai, atonu a talanoa pei lea na ou talanoa i ai le taimi e tatau ai ona fai e tatou talanoa mai nei o tekenolosi. Faasino atu ai foi le faaaogaina o mea nei e te alu foi oe ma e matamata i ai. Atonu o le mea lena se i amata ona tuu lea i le aufaigaluega e faatulaga po o le a se pe invite muamua pe valaau muamua le tagata pe 12 omai i inei i le tatou ofisa e talatalanoa i mea faapea ma iloa ai. Ou te talitonu e i ai se taimi ona poko lea o se hou ae se i hou le tatou ole tatou talanoa faatasi ai ma mea nei a ina ia lava ai foi le malamalama e faaaoga ai le tatou isi vaega o le tatou auaunaga. Ia ua oo i ina le tala la lea talatalanoa i le tekenolosi ma mea ia. O le manaia foi o le vaega ona o le vaiaso nei sa fai ai le tala i si tamaitai foi lea o Eteroa lea sa faatalanoa foi i tatou polokalame tupulaga talavou. I tulaga ia o ituaiga silafia ma tomai i mataupu nei tau tekonolosi. Ia lea foi la pei tulaga lelei na matau atu i tala ia na e lafoa mai o tulaga lelei foi faatulagaga a le Forbes a po o se tasi foi o auaunaga e e e e iloga i le faatulagaga o tagata milionea, o tagata lelei i tulaga o pisinisi ma i le tomai foi o ia fanau, ia e mafai ona ona maua foi e tomai e faasoa i o tatou lava tagata Pasefika ina ia iloa le talitali i le i le tele o le fou mai o le tekonolosi lea ua tatou vaai ai i vaitau nei pei o mea na e saunoa ai Afamasaga. Sa, o le taimi nei a le lelei o le matuai tele o le information lea e sau, ae le lelei la lou le sift a e vaai po o fea le mea e fetaui ma le ia e uma ua e mental la i le. Toe foi lava la lena vaega o le mental. Ia, atonu o le tele lava na o isi vaega Afamasaga, ae i ai nai vaega ia toe foi mai i le tulaga o o totonu o Niu Sila, o lea e vaai atu ua toe tau faaofi mai e le isi faipule lea a le National ia le Tulafono a lenei ma tuutuuga nei e pei e sau ai i luga ma tape atu e le Labour. Ioe. Vaega i le taimi o le Eseta. Atonu manaia foi i polokalame a tatou ae toe lafo se fesili i le tatou au faafofoga. Pe mananao e tumau pea le Eseta i le tulaga o lo o i ai. E matuai tapuni lelei lava faleoloa a, vagana isi faleoloa la po o le hospitality po o le faleaiga. Ae pei o le mau lena la e aumai e latou, e tatau ona fai se ituaiga Tulafono e laugatatia uma lava pisinisi. Ae leaga le faapea e tatala le pamu penisini, tatala le fale falaoa ma mea i aso ia, a o le pisinisi foi. Ioe. Ae tapuni uma isi faleoloa leaga o le eseta. A. La la ua pei ona aumai, o la la ua toe aumai i totonu faaofi mai le pili lea e toe faatalanoa. A na aumai i le 2002, 2 ea na aumai i totonu, ia ae le i ta, e le i talia e le, e le Labour. A le tulaga na, o le mea na fai e le Labour i le taimi na, na fai uma le latou party vote, a, yeah. pati e fai tatou auai faapea i le mea lea, tatou o lea e fai leai. A o le tele o mea faapea e i ai le alcohol, o le gambling, mea faapena, mea mo le ava mea, e fai le mea tau o le conscience vote, e fai ai lou loto faitalia, e fai lea o lau palota. Ia, lea la ua aumai, ia, ou te le iloa aua o lea ua lava nei le numera o le Malo, po o le a le faiga e fai ai, i te i ua aumai ua sui. Ia, ae, ae vaai po o le a le mafuaaga, tupe. Ah, Tupe. Commercial, ia ma fai ai na tatala pisinisi faatau mea, ae o tatou e lafo ai tatou tupe. Ae pei o le aso lea, lea ua aumai foi e malolo ai lau atu tupe. Ia malolo nai tagata faigaluega ia e le mafai na malolo i faaiuga o vaiaso ma a. Ia, ae se i mataitu pea lea Tatou vaai ai na. Aua lelei. Ia, ma ua vaai atu tele iloa pe na e mulimuli nisi o taaloga i lenei taimi. Manaia foi le matamata i kitikiti a vai le au Niu Sila. Soona fai lava tatou, o le au e Bangladesh lea na faiaina le au e maoae foi le faiaina. Ae toe mai le au taaalo ma Pakistan, ia toe malo ai foi e po le tulaga ina o le taaloga lea na i ai. A pei o le suiga, ia a oo foi le tenisi la e fai nei i o i i Australia, ia e maoae foi le tenisi e uma ae ua ta le 3 i le vaveao. Fia momoe nai tamaiti ia le o e E ao mai e ao mai polo. Maua le isi taimi na po ta ai le 8 i le po la ua tau tu i le moe le isi tamaiti talaga. Ia, atonu o tamaiti ta loa le 6 tatau ona aveese ma le malae e o latou o le taimi o le fale sauni. Ia la foi fia tafafao tamaiti ia ma ae pei o le tulaga lena la ua tau upuia ai foi ua tatau ona fai fuafua le faiga o le taaloga e aua ne i toe oo se taaloga faapea. Ia o le isi taimi e fai ai le taaloga pe a faapea e uma 11 i le po o le a amata le isi taaloga, maua tagata i le fale ua leai se isi e fia matamata. Ia na. Ia na tata ai le toalua lea ma nai boys ma ae pei o le tulaga lena. Ia o le tulaga o le soka a tatou nei i Niu Sila, manaia tele vaai atu le au a tatou le i nei le Phoenix. Manaia ia le tele o le malo. Ia pei o lea ua alu i luma numera 1 ea i le vaiaso ea nei le au a tatou i pito i luma a. Ia na o le au a le teine sau sosoo soo mai malo te ua toe faiaina ia la foi tau taumafai ai. Ia lea ua vaai atu foi lea ua amata ona faatulaga mai au kirikiti a teine e foi ua malosi mai le e ma le au fili a Māori latou ia lea foi vaavaai i se au faapena. Manaia foi le suiga na i ai tele ia ma avanoa o tupulaga talavou lea e i ai nei ma fai mai e maua ai avanoa e taaalo ai foi i taaloga faapolofesa ma maua ai foi le latou tamaoaiga i le lumanai. E le pei o aso la e a e alu i le mea pe maimau le taimi e te alu ai i lena taaloga e leai se mea e maua ai. Ia aua foi sa leai ni tupe i na taimi e maua ai a pe sa laitiiti foi. Ia ma o lou mea na e lelei ai le taaloga tapolo nai lo le tenisi a na e tou te fiafia a uma a ua uma e le faapea i ni taimi e faaumiumi ai faapena. Leai, o le o lava e golf e tele le tupe e maua ai. Tele, tele ta e faitau Ae le miliona soona pe a. tuitino foi lea. Ia, na. Ia malo faafetai ia atonu mo ta mataupu na lenei vaiaso. Malo Malo. faafetai, faafetai Amasaga. Ia ae tatou pokalame na talalaualuga muamua o lenei tausaga 2024, ia toe maua foi le faaopoopoga i le vaiaso fou. Ia ae faafetai tele lava le faafofoga mai, faasoifua ia mo lenei taimi. Faasoifua. Te mōreara e riro i mata. Ioe, sosoane le malamalama, sosoane le malamalama i lenei vaega o le taeao. Ioe, ua ou te iloa, o lenei taeao, pei ua avea le tulaga o le aso malolo ma tulaga o le afaloa ia le pito ia afu o le isi. Ioe, ia, a o lea ua toe lapatai mai tatou o le pese o lenei taeao. Ioe, fai mai, a faapea ua e, ta te moe alaala, a, ia, ia e toe, ia e toe soso mai ai le moa o le auala. Ioe, nai faafiafiaga mo outou i lenei vaega o le taeao. Ia, a o feagai lo tatou atunuu i faiga malologa, le gata foi lea, ia o feau ma galuega i totonu o maota ma laoa, e pei ona i ai lenei aso, ia i le tautua ma le auaunaga a le tatou Alala i le 16.1 Famo, e pei ona i ai lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu ai le paia maualuga o le tatou atunuu i ona tulaga faalupe, ia o outou sa ma outou faigata Samoa, ia o le a le oo i sa matou faamatalaga. Nuunuu atu ia faatini o tausala i lenei vaega o le taeao lo outou soifua maua, ia ma se ola ma se malosi foi o le auauna nei, ia mafai ona tatou fetapa'i i luga o peau galugalu o le ea i lenei taeao e alala foi i le tatou tautua, ia i le siufofoga o le laumua, ia e pei ona i ai ana polokalame faagasolo i lea aso ma lea aso, ia aua lava foi ia le fesoasoani atu foi ia ma le tatou galuega soosoo tauau, ia aua foi se faamama avega ia te outou ma se faasiligamalosi a o feagai lo tatou atunuu i feau ma galuega faatino, aso malolo, ia o galuega faatino tonu maota ma laoa, ia ma so o se vaega lava o lo o faapena ona e faafofoga mai ai i le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo le 16.1 Famo. Ia, le gata foi le faatalofa atu ai foi nei a tatou tamā, ia, ma tinā matua i la latou, i le latou tapuaiga, ia, le latou tapuaiga mau so o se vaega lava o lo o faapena ona e mafuta mai ai ma e faafofoga mai i le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo, e le faagaloina outou i la outou galuega o lo o faia pea i le aso ma le aso, ia aua le tatalo lo tatou Tapaau Sili o le Lagi, ia aua ni ana faamanuiaga mo tatou galuega. E le gata i totonu o tatou galuega, i totonu o le tatou fale leitio, le tatou leitio nei, ia ae so o se galuega lava o lo o faapena ona fetapa'i ai le mamalu lautele o le tatou atunuu i so o se tiute, faiva, faiva alofilima o lo o latou faataunuuina i lea aso ma lea aso, ia matou te faafetai ona o la outou galuega fai, ia aua se manuia o lo tatou atunuu. Ia o lena, o le valaau alofa mo a taeao, o le gata foi lea, ia ona ia tatou uso ma tuafafine, ia pei ona malaga mai galuega faavaitaimi. Ioe, le gata e malaga mai galuega faavaitaimi, ia a o le vaega foi lele lea e malaga mai e mai e tafafao, ia o nisi foi o le tatou atunuu o lea o le a malaga po o Ausetalia, ia po o Samoa, po o Amerika, po o fea lava se atunuu o le lalolagi, ia o lea o le a sauni i ou tafaoga, aua o le toatele o le tatou atunuu e sauni ma fuafua a latou tafaoga ma latou tapenapenaga, a latou family trip, i taimi faapenei, taimi lea o lea ua amata ona tau alu e agai i lalo a nai a tatou pasese, ioe, tau maua ai nai faamama avega mo tatou, ia i le taimi o le pisi sa tatou i ai, ioe. Ia, ae o le taimi lenei, ia, matou te faatalofa atu ma ofo alofa atu ia te outou. E le faagaloina foi ia nai a tatou o ma paaga masani i luga o le tatou upega tafailagi, o fea lava foi se upega tafailagi o lo o e maimoa ma e tagatagai mai ai, ia, po o luga o le tatou api o Foliga, le tatou Facebook, ia, po o luga o le tatou YouTube, ia, po o le siufofoga le laumua le tatou, le tatou app, ia, po o le tatou leitio faalogologo foi i le 16.1 Famo, ia, matou te ofo alofa atu ia te outou i le agaga o le loto maualalo. Ia o lo outou auauna lenei, ioe, Ieremia tapu manaia, lea ua see mai le tatou nofoa vaevae loloa lenei vaega o le taeao. Ia se i fai se tatou ori. Ioe, ua long time foi no, ua long time no see. Ioe, ua taua o lea faatoa tatou toe feiloai. Se i fai foi se tatou ori se tasi ma nai tatou faafiafiaga. Ia ua foi matou i nei Wellington, ia ua o matou i nei Wellington, ia o lea fai le aso malōlō foi lele o le matou a Wellington anniversary, ia o le lea la ua maua ai foi nai malōlōga laiti ia. Ia a o se tulaga lelei foi. Ae onosai outou ia i le isi itu e le o, e le o, e le o nonofo outou i nei Wellington, leai e faigaluega pea outou. Ioe. Se i oo foi i le tou taimi ia faatoa tou malōlō. Ioe. Ia o matou i le taimi lenei, ia o matou lea ua malōlō i le taimi lenei aua le faamanatuina foi o le, o le anniversary a, anniversary i nei ai matou i nei Wellington. Ia, se i oo foi i taimi o Aukilani ma lalo i Kalaisitete ma so o se vaega, ia ona tou malōlō foi lea, ia ae faigaluega lava matou. Ae o le toatele o le tatou atunuu, ia o lo o faapena ona agai i galuega. Faatalofa atu foi i tatou atunuu uso a tuaoi, pei o Amerika ma Tutuila, ia o le latou aso sa ea lenei. Ia, lea la e faafofoga mai ai. Ia, i le tau tulaga le tatou ala lea, le 16.14 mo i lenei vaega o le taeao. E, te iloga, ua ou sau nei o toe faalogo atu le pese lea. Tole. Ua ese ai a. Ua ese ai a au ia. Ese au faalogona foi lele le pese. A. Ese au faalogona le pese i le na ua ou faa, ua faalogologo te iloa na faafofoga foi le tatou atunuu i le i le faatalanoaga foi o le a foi le suiga o le faafeagaiga ia ia fafo o ia ia pei o fafo a a aulalo ia lea sa faatalanoa ai i le i le i le i le tautua ma le auaunaga foi i totonu o le tiamaa a. I pese la ia ta te moe ala ane, ioe, sili faaafe le oti, ioe, tele o le mau pese ia. Lea la o le mafuaaga ua ou fiafia ai foi lou toe faalogologo ai, leaga ua ou iloa le uiga, ioe. Leaga o tatou, o tatou, tatou tagata, outou tagata faafofoga, o tatou tagata faalogologo. A tatou loa loa se uiga o se pese ma se mafuaaga o se mea, ia ua e fiafia e te faafofoga aua o la ua e iloaina le uiga. A, ia lea, o lena la ua ou sau nei i le taeao, a, ua ese lava foi ou faalogo. Ia, le paʻō mai la lea le kītara le vaai. Ia, ou faalogo, ua ese ai lava foi lele. Sao e ia, ia, ia le faafafine a matou. E ua ese au faalogo nei le pese. E a, man, pei ia ua ou nervous. Ioe, e pei ia ua ou nervous foi ngale. Ua ou sau e fai atu lau tala, pe ua ou sau e fai sau tala. Se pe ua ou palaai foi lele, a. Pe ua ou nervous, ioe. Ia malo sele, e so ia ia sele. Ia faatalofa atu ia Chris, o le pena o le mafuta mai, faauliuli, o le pena o le mafuta mai. Ia le mamalu o le tatou au faafofoga, na alo faamafuta mai lenei vaega o le taeao. Ia Aniga Sio Ropena, Fegau ia Isila, ia o Lupe Malino, Malino Whisky, ioe. Ia, faamalie atu pe a te Lupe, a te e ua a le sao le tauina atu o lou suafa, ia o mai oe Brisbane, a ia o Evelyn Masua, pena ona mafuta mai ia o i latou na faafofoga mai taeao, ia lo faapena ia ona tatou feiloai pele nei taeao. Lei, o le ato va, o le a vavae foi se tatou pese, ia a maea, ia ona tatou agai loa lea nei tatou faafiafiaga, nei vaega o le taeao, ia, a maua sou taimi, tuu i luga, ia, tuu i luga, tuu i luga lau pese lea e te manao ai, ma e valaau mai le 04 385 2041. Ia, po o a tulaga o lenei aso. Ioe. Ia, ona ou sau atu nei, o le malie e ese lava uiga o le timu ia matou i nei Wellington. Pe faaauau foi lele, ioe. Pe faaauau le faiga o, pe faaauau le faiga o mea le timu ia matou i nei Wellington, ioe. Na ou sau atu nei i le matou alu ese mai i ua ou sau e le a fai le tiute, ou te sau la e timu, ioe. Ae ou oo mai i le Mankevin le i le mea lea e i ai le tatou ofisa, o lea la, ioe. O faapea, ae, pe faaauau ea, ese lava le timu pe, pe faaauau ea ia la i le vaega ia nofo i nei, ioe. A o le tulaga lelei. Ua maua ai sina timu se i tau, se i, se i tau vasai atu ai le vevela. Ioe, oka, oka e se vevela. ia o tatou i le aso ananafi, po o se mea o le 26 ea, a, 26, ia, ae na i ai la nisi o le matou aumalaga i, na malaga mai o i Hastings, i o i Hawke's Bay. Fai mai o latou e 32, ia, e 32 le vevela. Ou fai atu, oi sole, o le tuaiga vevela la lena e le mafai ona, e le, ia, tailo ia, a, a o au la e le mafai, e le mafai e au ona moe le vevela lena mo le, leaga o leaga o lou tino foi lele, vaeatu foi le faafofoga mai o le atunuu, pei e a foi, pei e, ia, e le tau, e le tauga o le upu lea, ia, Pe le a ea le tauga o le upu lea e maua i lou tino pe a, pe a ituaiga vevela ia, ioe. Ona o le tulaga o le tau, ia, ae ua maua sia timuga i lenei taimi, ia se i tau maua mai sina ea malu ma sina sau malu. Ia, ua matou i nei, ia, a faapea foi o na e te faafofoga mai Aukilani, fea lava foi se vaega o lo o e mafuta mai ai, o e faalogo atu i le tulaga o le tau, ia vaai se paolo, ioe. Ki le ea malulu o le taavale, ia o totonu o le fale sina ea malu, tala le faamalama, ia o nai faamanatu na mo tatou lenei taeao, tala le faamalama, ia ma vaai sina ea malu e sau totonu o le fale. Ia o le tulaga foi la o le malosi o le lago, ioe, ia ona ua tatou iloa le mea e tatau ona fai, ia aua le tatou feagai foi ma le tulaga o le sama i lenei taeao. O le a vae foi se tatou faafiafiaga Ia, i lenei taeao, ia, ona agai atu ai lea foi o nisi o nei tatou faafiafiaga, ia, e pei ona i ai, ia, i lenei vaega o le aso. Malo le galulue, malo le onosai i le mamalu lautele o le tatou atunuu. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o tama tane, o puipuiga, aiga, se vae ane la faasausauga, e se lauga lau auauna i mafaufauga kilia. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. Kasi le kama e valua popo, o le isi kama e kakau. Lua kama e valu kau, o le isi e ofu au. Oi e ke ku mai ai le pusa le ulu, ola le mafaufau. A ko fafie ngai ou kuanga, faalolo ai ou kauau. Fili mai lau i'a, leaga e vave gaasa le ulu. Maku ni maaasa olo sai tu e le vai ia kumu. Maa i lau ie ofi ma le lau mago oe i sulu. Ae koe fili ma le lau i'a galo ai fafo le ulu o le sumu. O maa fea, le mafai na tali e lagolago. Aasa leaga o maa ma le kaele o Vaisigano. Pasi mai le sasae, ka moe fai a mama. Pe i ai ni mea na kokoe aga poe maga'o e koe faafaga. Ae a leai, tago loa e faasusu mai lau peakaga. Su'e ma sau ie ofi o le a pomu le umuakama. Cinderella, sau oe i pe'a e ke pae'e. Lua lau niu lelei vaai oe i se'e. Pipi'i mau Spider-Man, pipi'i e pei se fe'e. Se isi ai pa'ū ae le uma le takou pese man. O le tofi o tama tane o le mumata i le afi. Se vae ane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o tama tane o le puipuiga aiga, se vae ane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. Fai mai mama, e muamua le sua le faafeagaiga, sosoo ai lea ma le sua, mo le sa'o lenei aiga. Samoa, o mea nei e fai ma masagiga, ua lalafaga, e pele i lou loto faalagiga. O le moana e le ausi, upu koe'iga fai mai o le i'a iviivi, o le fue lavelave, o le to'oto'o e le gausia, o le tupua e le mate'ia, o le vao filifili e ga'o le Atua na te silafia. E le so'oga lokia man, tatau e fa'aekeke, pei e osofa'i special units mai Meleke, ka ape le aso gafua i kofu pusa apa ma panikeke, pei e ke lavea se mafui'a mai Kalaesekeke. O le kofia o kā'u, o le puipuiga, ua faafine ma makua, ia fu lau kaukua a e so'ea a'u, sure e ke maua le pito i tua. Fai o le palapalā, matua'i ova le mago sua, gaogaofogo faapipi'i, wae laitiiti, le 'avi'avi'i e faigata leaga e kose i falalili'i. Faiva o kamali'i o le fetalai, o faiva o le aumaga, o le tautuaina o le fono matai, malosi o le nu'u, e polapuipui ma vaavaai, so maku palapala i te'a, aua ne'i galo se tatalo faafetai. O le tofi o tama tane o le mumata i le afi, se vae ane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia. fafia, musika e pakilia. O le tofi o tamatane, o le puipuiga aiga. Se vaeane lau faasausauga, e se lauga lau auauna i mafaufauga kilia. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le kama le magu, e fafaga i ke uila, fogalaau i ila, o felila, o musenta ma ke kapila, a o kākou. Fiu e ai fusipau, saululima, o seevae, o sasae, waeau ki poki uila, sau ma le aoaiga e kuʻu taliga, o le kama ikiiki e poko, e gake faaaogāina, e vili leoleo e a, loka lau koiiga, se i tago e faavasega, mai kausaga o laga kausiga, na makofu i le manuimu, mativa le kagolima, na o laga tusi paia le salima kaʻikaʻiga, alofa lou uso, aua ne i faaseseina, lou mafaufau ia faamuamua lou aiga, ia aai sau kausiga, o le kama Samoa moni, o lou tiute o le usitaʻi, tusa pe ausage se mativa ae faafesagaʻi, magu ia sa lilo, e mafua le fetufaai, faamanuiaga mai matua, o lau aulo mo le lumanaʻi, se faakalakalanoa, so se faafitauli tago e fofo faa-Samoa, ua leva ona e iloa, e fofo ai le alamea, le alamea, fai mai foua a e rap mai nei pei a oe e le fuea. O le tofi o tamatane, o le mumata i le afi, se vaeane lau faasausauga, e se lauga lau auauna i mafaufauga kilia. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o tamatane, o le puipuiga aiga, se vaeane lau faasausauga, e se lauga lau auauna i mafaufauga kilia. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o tamatane, o le mumata i le afi, se vaeane lau faasausauga, e se lauga lau auauna i mafaufauga kilia. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o tamatane, o le puipuiga aiga, se vaeane lau faasausauga, e se lauga lau auauna i mafaufauga kilia. Sekia Samoa Capital Radio. Talofa lava, o a'u o Susana Fanueli, Miss Samoa 2013 2014. Faafofoga mai pea i le siufofoga o le laumua. Fai mai le tala ua leva mai ana moa I le sasao o le leaga o alii toga. Fai mai o tala i fei o le ula lena E matautia tele pei o Koriata Na kolone ai Samoa atoa I si ana pule faasoesa. Se mea ina leaga tele o le pologa O le pule esea e isi tagata. Talofa e la o Samoa Ua pei o Isaraelu ana mua Na soifua i lea taimi alii se toalua. O ni alii lalelei e pei o Tavita O le atiogi e si o latua A fe e pole tua a olo latua a O se aiga faamanuia i ina i so se faagatama. Ua ita tele tama i le mea ua tupu Ua fia faaola i lo la atunuu. Tala i feina nofo i Salafai Ua o mai i Upolu i se faiga ai Ua avau le taua tele i aiga i le tai. O le manu Samoa na muamua maua ai Ua alalaga atu tama i tagata na i ai Auole mai motu tu ae mata nofo mai Malie mata i vaai i lau gaoioi mai Ua la latou pese usu mai. Makamaka me, makamaka me, ta Samoa, ta ia sese. Makamaka me, makamaka me, ta Tonga, ta ia pe. Na o fatala i fei i le taaloga lea. 200 Samoa Tonga e leai se mea. Ua agi Tonga i o latou vaa i le mea ua igoa nei o le tulatalatala i fei ua alaga i le fia o la fai ai ma lana tautoga. Ua malie toa ua malo tau le a ou alu ou te le toe sau, a ou te toe sau le uliuli folau, ae ou te le toe sau i so'u fia tau. Talosaga ia oe nai tamalii la. Le galuega taua sa lafai ana e ai Samoa ai le pologa le au so'otu na mafata o la suafa o ulua'i manu Samoa na. Tuna mafata o ulua'i manu Samoa, ia e pei foi ona outou faafofoga mai nai fatufatuga o lenei vaega o le taeao, a o feagai foi le tatou atunuu i feau ma galuega faamaeaea o lenei taeao. Nisi foi o i latou, ia o lo o pena foi ona feagai i latou ma faiga malologa. Ioe, a ua fai mai loa le aso malolo lenei mo Wellington, o le tali lava o le malolo. Ioe, ae o nei le taeao, ia e i ai nisi o i latou sa ou fetaui ai, fai mai o lea o le a agai e fai a latou kirikiti. Ioe. Kirikiti foi lea faa-Samoa, lona uiga o se tulaga lelei tele, ia, vaai au, sole, o la e tuu atu i luga o le taavale ma le mea e fai le papakiu, ou faapea, oi, ou fai atu loa, uso, fea fai le tou kirikiti? Fai mai, e fai i tai le Heart, fai au, ia, tatou fai atu a fetau ia le taimi e fai ai meaai. Ioe, tatou foi ia, ia na o le faatoa fetaui foi ia tama matutua ma tama laiti i le taimi e toa o atu foi ia tama matutua i le taimi e fai ai le tatou tau, le tatou taumafataga. Vaai faalelei le tatou papakiu ne i te i ua, ne i te i ua maka. Ioe, ae o le a o atu foi a tatou tama ma, le a o atu foi tama matutua, ia na ona o atu foi e tapuaia outou taaloga, ia ae vaai le tulaga o le papakiu ne i te i ua faaletonu. Ioe, ia ae tatou feiloai ai i o, se tulaga lelei tele. Ioe. Manaia tele le tulaga lena, ia mo i latou foi o lea o lo o fai a latou taaloga i lenei aso, ia o nisi o i latou, ia o lea sa faasauni atu e agai e avatu nei a tatou fanau foi lele e faatafafao i le, i le a foi lea, po o le matafaga, po o le, ia na lei la le taeao, ia a o lea la pei e, pei e a le isi na leo. Ia ese a foliga, ese a foliga o le taua, se malo le isi na leo. Ioe. Ia lea la ua ou vaai atu, po o le plan B la, ia o le plan B la, ia o le, o le faatafafao loa i le fale. A. O le faatafafao a le fale. Ia ma vaai sina, foi lele fai sina sosisi a nai tamaiti ma sina patties, ia ma nai vaega faapena. Ia o se tulaga foi e manaia foi e, ia aua o lea le toe umi foi ae toe ae aoga a nai fanau. Ia o nisi foi o i latou, ia lea ua agai atu e fai a latou taaloga ia i o i le falesa, ia o fale taalo, so o se vaega lava, ia o lo o ua i ai foi polokalame i totonu o Ekalesia mo a latou aso malolo lenei, ia e tatau ona matuai fai ai le aso malolo ia aua taaloga. O se tulaga lelei tele. Ia, ia tatou feiloai ina, o au foi lava ma le taimi lenei, o au ou te matapoto lava, ioe. E oo loa i taimi faapenei, o au ou te vaai i le mea iloa e maua le meaai, ioe. A faapea e fai taaloga i o i le matou falesa ae iloa e leai se meaai, e leai la e le alu ai la au, ioe. Ae a faapea e fai le kirikiti i o pe fai mai e 30 minute e alu ai le taavale, ae ou te faalogo atu fai mai e fai e le papakiu, ae why not? Ioe. E sao ai le, e sao ai le isi toeaina, why not? Ioe. E pe fai mai e 30, e alu e le taavale, ioe. A la uma na, na, na oo i o le taavale, ai le, na na uma na fai o le meaai, sole, le ua sau le faiaoga, le ua mai tama matutua o le, o le taaloga, ia, faatea mai se meaai a tama matutua. Ia, na, na mai a le mea o le papakiu a tama matutua, uma na faaatu foi le faafofoga mai o le atunuu, faamanuia ma le au kirikiti, vaai se isi o outou lavea, ioe, vaai uma lava mea ia na aoao atu ai outou, ioe, ia outou loa lelei le faiga o le vai olo, o le olo, ioe, o le polo mamao, o le polo latalata, ioe, o le a foi, o le mulumu, ioe, mea uma, ioe, mea uma lea sa ou aoao atu ai ia outou i le tulaga foi o taaloga faa-Samoa na, ia, ia outou loa lelei le paʻo, le paʻo, le pauga, ioe, le pauga e tatau ona alu ai le mea. Ia, le au faatea, na ua outou iloa le mea e tatau ona fai. Ioe, leaga o au, ua liliu, ua liliu lau taalo. Ioe, ua ou le toe taalo i le faa-Samoa, a ua ou taalo i inei i Niu Sila. O au lea ua fai le ituaiga tea foi lele tamoe mai pe a, pe 4 i le 5 ia mita, tamoe mai ai. A, ia o tea ia sa ou i ai i aso ia a o taalo i Samoa i le taaloga lea, ia pe na o le tasi lava ma le afa mita. A, Ia, o le tulaga lea ua i ai, ia ua sui, ia ua ou taumafai e sui, ae le aveesea ai lou naunau e, e, ou te manao e tufa atu, ia, tufa atu le le, tufa atu le iloa kirikiti le i ai, ia lena, ia, ia ma alu atu ai loa, ia ma agai mai loa foi i le fale, ia ma vaai tulaga uma faapena. Ia o se tulaga lelei mo outou, ia a faapea foi o lea e faafofoga mai outou e fai a outou taaloga i lenei aso, Malo, manaia, ia vaai se isi ne i te i ua lavea, vaai foi le tulaga o le saogalemu, ia, vaega uma lava lena ne i te i ua tou manaia foi le tulaga o le fiafia i taaloga, ia ne i te i ua galo i le tulaga o le saogalemu ia te outou. E, ia ma vaai tamaiti, ioe, ua i ai isi au vaega o lea ua o atu nei e fai le kirikiti, a la e Samoa taitoalua, ioe, vaai tamaiti, ioe, vaai tamaiti, o le faamuamuaga, o le olaga lenei tatou te ola ai, e muamua lava tamaiti. E le sau le kirikiti. E le sau le kirikiti na e, e, e hoi lele fai e tamaiti. Ioe, faamuamua pea tamaiti, ae alofa mo outou, amuia outou. Ioe, pau lava le mea, o a outou faafofoga mai o lea ou te talanoa atu i luga o le tatou alaleo, vaai se papakiu, vaai se papakiu o le faiaoga. E alu atu loa foi le faiaoga e sui uma lava game plan o le mea. Ia, lelei, alofa atu mo outou, le uso ia Lucy. Mask, o lo o pena le mafuta mai, o lea la e faaauau latou taaloga i lenei taeao. Ia, e le gata foi, ia faatalofa foi ia i latou malaga mai mai o i Hawke's Bay. Ia, pei o le uso ia Jenisi, ia faapea foi ia le tuafine ia, tuafine ia pena foi ona mafuta mai lenei aso. Ia, o le a foi se taimi e malaga atu ai i Australia, ia, aua foi tulaga o tafaoga ma asiasiga i aiga ma matua, ia, tuafine ia Luisa, ia, manuia tele tafaoga, amuia, manaia, tulaga lelei na, ia, aua tafaoga mo lenei taimi, ia, e le i toe ae fanau i aoaoga. Nai faafiafiaga mo outou, ioe, aua lenei aso, ia, o le pese lava lea i le tiamaa o lea ou te manao e, lea na ou faalogo mai ai i le saunoaga fafo, ia le pese lea o le pule aoao le Atua. O le sao le, o le pikiga o le pese lea, pau, o le mea, o le pese lea, sa ou le, foi lele, sa ou faalogologo i ai, ae ou te le i, ae o le pikiga o le pese lea, ou faalogologo loa ina ua faatalanoa atu ia le, le, ia le susuga i le faafeagaiga i le, i le, i le, i le mafuaaga, i le tele o le pikiga foi lele o le intro o le pese lea. Lea la ua matou ou fiafia ia le pese lea i le taimi nei. Ae ou te iloa, e fiafia le malu lautele o le tatou atunuu, na tou toe faafofoga la i ai. Ia, i faafiafiaga lenei ma le tiamaa, pule aoao le Atua. Mea uma a tatou te faia i lenei taimi, o a galuega, o a mea uma a tatou te faia, pule le Alii i lo outou soifua ma so matou ola, o a foi mea uma tatou te faia i lenei taimi, na o le toeaina e pule iā tatou, leai ma se isi, ioe, na o le toeaina, a fai mai lava le toeaina, hei, sau, ioe, ona e sau lea, hei, nofo ai pea i ina la, na e te vaai atu ai iā oe, na e alu loa mafaufau i lou toalua, ae nofo ai lea i ina, ioe, hei, alu e, a vaai atu loa foi ua e le alu agai i totonu o le moa o le auala, ioe, na la amata ona e le alu i totonu o le moa, oi, alu i totonu o le moa o le auala, ioe, 29, agai i totonu o le moa o le auala, a le e agai foi i totonu o le moa o le auala, ia ua tatau foi ona e sau, ioe, e faapena, ia usitai la, ia o lea ua fai mai le tala a le pese, ia saafiafiga o le pese, e pule aoao le Atua. Mai le tiamaa, ia i lenei vaega o le taeao ina ua ate ane le afa o le 11, ia i minute e 4 i le tautua manamunaga o le tatou alaleo, le 106.14 mo. Thank. taumaia, ae ua uma ona ou iloaina. Tagie o le loto ai a motusia le masaniga. Faanoanoa lou loto ai a motusia loto pale aulo. E talofa i le faauo ai a goto le fetuao. Tofalaia alu i le fale e malolo. E le galo lou ulu lo tava ma mea na tutupu. Na ou aumaia oe e tuufaalelei i lalo o le ulu. Talu ai lou musu i se teine ae moe taagulu. Masiatauo lea nei aveave faaselemutu. Faanoanoa lou loto ai a motusia loto pale aulo. Talofa i le faauo ai a goto le fetuao. Tofalaia alu i le fale e malolo. Sa ou faapea ua tasi lava le manamea. Tulituli aku se i maua se uga pe faapefea. A o lenei ua o ai niu mea. Aue i tai ai afu i le tauvalea. Faanoanoa lou loto ai a motusia loto pale aulo. Talofa i le faauo ai a goto le fetuao. Tofalaia alu i le fale e malolo. Faanoanoa lou loto ai a motusia loto pale aulo. Talofa i le faauo ai a goto le fetuao. Tofalaia alu i le fale e malolo. E tofalaia alu i le fale e malolo. E ali, tofala. Tofala ia ali ea, alu le fale malolo, o sorry. Ia alu e malolo ali o le mana ia le taeao le faiga o feau ma galuega o le tagata lava ia lenei taeao. Ioe. Nai faafiafiaga mai le Siliva Band ia i le pese lena i tae ua lilia. Ioe. Ia pei ona i ai nai faafiafiaga o lenei taeao. Ia, o le ua fai mai, mai, fai mai ua lava, ia, e tatou, fai mai tatou, tatou malolo, ioe. Ia, a malolo, o le fia faigaluega tagata, ioe. Ia, lena, nai faafiafiaga e taitoalua ma outou i feau ma galuega o lenei taeao, gata foi lea, ia, o i latou o lo o pena ona toe faafofoga mai, ia ma ua toa ki mai le lau leitio faalogologo i lenei taeao po o luga o lau o luga o tatou upega tafailagi. Ia malo le galulue, malo le onosai ia te outou. Malo lava foi le tauatai i feau ma galuega, ia o a foi galuega o lo o faia i lumafale ma tuafale o lenei taimi. Ia malo, manaia foi sinai nei avanoa taua, ia e toe fai ai le moagavao, moa ai le vao, faamamago ai le tagamea, ia ma tulaga uma faapena. Ia aua o se tulaga lelei, ia aua le toe agai atu foi o tatou i le aso a taeao i le toe tau amatamatalia o feau ma galuega. A o le tulaga lava ia le tatou faigamalaga, o lea ua alu le tatou vaa alii, ioe, o lea o le a uma foi, e, o le a uma foi Ianuari, ioe. O lea o le a uma Ianuari, ioe. Ua alu atu lava foi ia Ianuari ia, o lea o le a uma, lona uiga, uma loa foi Ianuari, a Fepuari, a oo foi lea ia Fepuari i tulaga i taaloga ma taaloga foi ia a tatou, ia o lona uiga, ia ua amata foi le tatou faigamalaga, ioe, ua oso i totonu o le vaa le mea, e oo mai, ua e valaau atu ia, ua valaau atu le kapite, ia, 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 le, ia, ia le, ia le tautai, ia le, le kapiteni o le, o le vaa i lana, lana auvaa, ua i ai se mea o manaomia. Ae valaau mai Lisati, lea ua, lea ua ready uma tatou. Ioe, lea ua, ua ready uma, ua valaau atu. Valaau atu Lisati, lea ua ready uma tatou. Ia, ae valaau atu foi le isi vaega. Ae a, lea ua, e oo i tamaiti, ioe, toafitu tamaiti ia na i ai, a o lea ou te vaai atu, ia toavalu, ioe. Mai, e a, o, o i nisi mea o galo mai, leai. E oo foi i le tatou taifau, e oo foi i le taifau, ia lea aumai uma, lea aumai, leai lava ma se mea o tuua. Ioe, lea aumai uma mea uma, ia aua ne i te i ua i ai se mea ua galo. Ioe, o le tulaga lelei lena. Vaai se mea ne i te i ua galo, a o lea ua alu le tatou faigamalaga i lenei, i lenei masina. Ioe, ia, malo ia te outou. Ia, faatalofa atu foi. Ia, i lau tama o Lisati, o le o vaai atu i lau tama i Samoa, a, tagata lea o Lisati, sole. O vaai atu taimi na faatalanoa mai ai e, e ai foi, e le tatou leitio i Samoa, pei o se, pei se Minisita, a, fai atu ai foi, a, pei se Minisita sa alu atu i nei foi le, le, le malualii o le tagata i le saofai ma le leo, a, o ou faapea, oi sole. A faafofoga i ai le atunuu i le talanoa o le matua ioe, a o le sifi, o le sifi, leai, e le faapena lau tama, lau tama, malo Sati, ia, manuia le tausaga fou, ia, ou te iloa po ua e toe taliu mai pe leai, ia, e manaia, o se tulaga lelei tele, ia, leai, malaga atu foi i Samoa e fai nai fuafuaga laiti ma a usitai e le fafine, ia o le tulaga lelei lena, ioe. A usitai e le fafine ma toaga e faigaluega, ia e fiafia foi le fafine, ia Sati, ia ta o i Samoa, ioe. Ia ta o i Samoa e fai mea ai a lou aiga, ia na tatou e omai ai lea, ioe. Pau lava le mea, ia na o lou alu atu lava, ioe. Na alu atu lava fai le isi au uo, le isi alii na latu ua malo i Niu Sila, a. Ma ka malo a alu le aiga lona toalua. Faalogo la ia, ia, faaloga ia, faalogo la le aiga o lau tama lea. O la ua i Samoa le alii lea. Aso muamua, aso lona lua, aso lona tolu, a to lava le vaiaso. Fai atu loa le toeaina. Se o lea ou te faalogo o lea i inei le tama lea. A lea ou te le, a, se i sau ea ma faapea mai, o ia o lea ua i inei. Ia, la e fai atu le tala a le toeaina. Ia, se, ai foi oe i o, ai foi oe i o, ai o ni fai mea le aiga o lona toalua. Mai, ioe, pe i o ai mea le aiga o lona toalua, tau pe ana sau i nei e faapea mai o ia ua sau. Ioe, ioe. Ia, ona faapena loa lea ona. Ai la ua alu le tafaoga le aiga ua se, ua o le reunion le aiga sa fai. La ua alu le tafaoga, a, maua atu ai loa la ma le fale o le tagata lea. E alu atu la le, e alu atu le pasi, o la e vele vao mai le tina, tina o le tagata lea, lea na alu atu i nei, a, a, na, na fafo lava le ulu o le tamaloa, Halo, lea ou te ola! O le, valaau o le tamaloa i lona tina, valaau o le tamaloa i lona tina, Mom, O lea ou te ola. Alu, leai ma si, ia, vaai, na o le vaai atu lava faapea le tina. Mui, oi leai, vaai lale, lale, lale ua alu atu le pasi. Lona uiga, lale, ioe, leai ma se tu, pe alu feiloai, pe faapea, mam, ia o lea matou te o, leai. Aga, e fai atu ai le ave pasi, ea, e tu le pasi alii mai leai. Alu, lea lau valaau, tama foi lea na tatou le molu famalama, a e. A ona fafo a faapea na maloa lea ma le lima, Hello, ia o lea ou te ola. Ia lena, malo Lisati, malo. Vaai ia oi, maua oi lau mea la e fai. E, nai faafiafiaga mo outou i lenei vaega o le taeao. Vili mai suga ua ou fia vaai i le faisau oh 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 Fautao oh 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 Se faamalosi aua le faavaivai Sautao oh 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 Le faisau oh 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 Faasau le mai lenge o ue o mai a kaua le malo A fusiga se solo E ia oe o ka seno lolo Mai mai lo suga au ki figa Ae sikisiki mea lava o fika Saula ia se ka sima Ia via bena ma ama musika. Vili mai suga ua ou fia vaai i le faisau oh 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 Fautao oh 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 Se faamalosi aua le faavaivai. A uma ana totogi pili, ioe. A tou vaai mea le siva le tagata e siva saoloto, lona uiga ua uma ona totogi pili. A uma ana totogi pili a le palani, ioe. Ia ma sina falaoa a tamaiti, ia ma sina a, foi lea koko a nai, a, ioe, a nai whanau. Ia o le mea tāua lena, ioe. Pe leai se tupe le taga, ioe, pe maua foi le card a la e matuai tele a le toese la le i ai. Aua e te popole, pau lava le mea o lou fiafia, sa o lelei lava sina leo. O le siva le tagata e le siva atu ai, o le siva le tagata oloto. Ioe. Ioe, ioe, siva le tagata saoloto. Aisea? Leai se mea e popole fua i ai. Ioe, leai se mea e popole. Pe leai se tupe, pe ua uma ona totogi e pili, mea uma, pau lava le mea. Saoloto, fiafia, ioe, e te le iloa le mea e tupu taeao, ioe, le iloa pe te oo i le taeao faapea atu la sisi ia oe, e, aua e te pisa, vau, ea, e le mea lea na tupu, vau, o le a le mea ua tupu mai? Te laga le pepa foi lele, te laga le tagata polilua foi lele lea na malo i nei i fea, lea na malo nei ia tātou i Wellington. Fai atu, ea, mai, o au, ui, ea, ea, ui, ea, ea, ui, ea, ea, sau, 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 tama la lena, a, e, e, e se lou fia uo iā oe, e se, se, tago, e se lou fia uo iā oe. Ea, fea mea, fea, fea, fea mea le pepa. Mai, e te le pepa. E fai atu le pepa i o i, e fai atu i o ae fiti mai, ioe. O ou alu loa faasau i o i o taki le pepa, ioe. Ia, nā la, ioe. O le pepa ngā le, le sue loa le miliona foi lele le sue. Fea, fea na aumai, se fea na, fea na aumai le miliona, na, na foi, gaoi mai le miliona. Ai se leai, se le miliona foi lele na maua mai le, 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 le loto, ea. I lo sa mai, mai le isi afa ma oi, ai se leai, tele tele. Me leai, aua te pisa, vaai, o lou alofa, o lou alofa na iā oe. Lea la o sau e mai le isi mea ma oe. Ui, ia ua vaai le i ai. Ia na te ia la, ia ua maua atu ai sina, ia sina faasiliga, ia. Ia na ni nai mafaufau. Na, na mafaufauga. Ia e le iloa pe na, na o mafaufauga talosia ia taunuu. Ioe. A o le mea ia, e uma le alaga nei, e leai lava se isi e alu atu avatu sau tupe. Ia, malo le galulue, malo, malo le tauatai ia te outou. Ia, o le uso ia Taalo Tausala Iulio, o lo pena o le mafuta mai. Ia, o sina leo. Ia, o Faafouina Tanielu. Ia, o lo pena o le mafuta mai nai papa toetoe. Ia, lelei, malo. O ame outou nai Aukilani. Ia, ou te iloa o lo lelei le tau i o le uso ia Lisati. Ia, o lo pena o le mafuta mai Samoa. Ia, manuia lava tafaoga ma, ia, tafaoga o lo o i ai nai Samoa. Ia, ma, ia, alofa le aiga o le fine, ia, e tausi lelei ai oe. Ia, o le tulaga lena e i ai. A tatou faamaoni aiga o taitolua, ia, e vaai o le faiga o oe pe o le faiga o le tupu. E i ai lau tama lea. Ia, ia, o lena, o le tulaga lena lea la i ai. Ia, te iloa nei, e maua nei foi faamatai, oi loa. Ia, vaai sou suafa matai e te sau loa, ia, ona ou sau lea e fai atu ia sou, ia ni nisi foi o nai pāpā ia te oe, ioe, na, tulaga lena. Malo Sati, malo le galulue, gata foi le malo tele o le tatou atunuu, ia o lo o pena ona faafofoga mai lenei aso. Malo le galulue, malo le tauatai ia te outou nai faafiafiaga mo outou lenei aso, a o feagai le tatou atunuu i se au ma galuega pei ona masani ai. Taa le itula e 12, toe tuuina atu faaopoopoga ia tatou tala fou i lenei vaega o le taeao. Se tonu mau tupe faataunuuina. Toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le amataga o lenei vaiaso fou i se faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa ua se maia le faafofoga. Ua toe tatalaina le nofoaga toso vaa i le uafu i Satitoa, le nofoaga sa fausiaina le le Pulega o Uafu ma Taulaga i le tausaga e 2007, ae na toe faaleagaina i le tsunami ia Setema o le 2009. Na toe fausiaina ma faaleleia i le tausaga e 2010. Peitai, na toe faaleagaina foi e le afa o Eveni i le 2012. Ae na ua oo mai le 2014, na sainia ai loa se maliega i le va o le Pulega o Uafu ma Taulaga ma le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa mo se lisi e 10 tausaga e tuuina atu ai le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa e latou te faafoea ai lenei nofoaga toso vaa. Peitai i le masina o Me i le 2022, na faataatia ai loa foi e le Kamupani Vaa a Samoa le atinae ma toe faamatuu atu i le lisi i le Pulega o Uafu ma Taulaga. I le saunoaga a le Afioga i le Alii Minisita, le Afioga a Olo Afoafiti Vaai, e le i moemoenoa le Afioga i le Taitaifono ma lana Komiti Faafoe, faapea foi le Afioga i le Alii Pule ma le Pulega o Uafu ma Taulaga, le fetuutuunai pea lea o se auala e mafai ona toe faatino le atinae. Peitai, mulimuli ane talosaga loa le kamupani a le Silver Group mo se avanoa latou te lisiina ai ma o latou faafoeina lenei atinae. O le masina o Me le tausaga e 2023, na sainia ai loa le maliega tau lisi i le va o le Silver Group Samoa ma le Pulega o Uafu ma Taulaga ma faatino ai loa le faamoemoe taua e pei ona tatalaina e se sauniga i le faaiuga o le vaiaso. Faailoa e Olo, o vaega taua o le a maua mai lenei atinae, o le a maua galuega ai i latou o lo o i lea itulagi, ma o le a ono maua foi se tau pau e toso ai vaa a le Kamupani Vaa a Samoa. O le a fesoasoani i vaa fagota laiti o lo tatou atunuu mai le tuuina atu i le kamupani tetele agai i Amerika Samoa, aemaise o le anoano o vaa fagota o lo o i lalo o le faamalumaluga a le Malo, o le a le toe agai i Fiti e mamao ma taugata, ae tatau ona opogi pisinisi lenei a tagata o lo tatou atunuu, o lea ua i ai inisinia faapitoa i le faaleleia o so o se ituaiga vaa. Ua sainia se feagaiga i le va o le Malo e tauala atu i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, ma le Faamalu o Faalapotopotoga Tumaoti i Samoa le SANCO, o le a o latou galulue e faatino ni aoaoga mo le silafia e le aufaigaluega o Ofisa o Fono Faavae a itumalo e 51 i le atunuu. O le faavae o lea feagaiga, e tatau ona maea ane le 12 masina ua ausia atinae na fuafuaina e itumalo taitasi, tamaoaiga faavasegaina ma gafataulimaina, ma le atinaega o Samoa. O lea feagaiga ua totogi atu ai e le Malo le tino i tupe e $200,000 i le SANCO, latou te faatinoina ai lea fuafuaga. Ua manatu le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega ia faataoto lelei ni taiala manino ma laugatasia uma ai itumalo ma tausisia ai ma le amiotonu. Ua faailoa foi e le Afioga ia Mulipola, e matuā manaomia le aoaoina lelei o le aufaigaluega o Ofisa o Fono Faavae ia malamalama lelei i le faatinoina o latou tiute ua filifili ai i latou, ma ia tulituliloa faiga sao e faagaioi ai atinae sa talosagaina i luga o faiga faavae ua tuuina atu e le Malo. O se ripoti mai le Matagaluega o Leoleo, ua nofo sala nei se talavou mo le 22 masina i le falepuipui i lona faaoolima lea i lona toalua faapouliuli, ma tauai faatasi le tama o lona toalua lea ma le fale i Maa. I le folasaga o mau a le itu a leoleo na faaalia ai, o le faalavelave o sauaga lenei na tulai mai i le afioaga o Fasitoouta Uta, o le aiga lea o lea tinā sa nonofo ai ma le ua molia. I molimau lava le itu a leoleo i le faamasinoga, e taunuu atu le tinā o le toalua o le alii ua molia, o lo o faatino se faaogalima a lea tama i lona toalua. Na fesoasoani i ai se tasi o le aiga, peitai, na avea ma tulaga na faatetele ai le ita o lea alii, ma ia faatino ai loa nisi o soligatulafono e pei ona taua, ua faafalepuipui ai mo le 22 masina. O mataupu lava nei i sauaga i totonu o aiga o lo o samalaina pea e alii ma tamaitai faamasino, ona o le tulaga e le o mate ma mafai ona tineia, o lo o aliae mai pea ma oo atu lava i tulaga ogaoga ma ua maumau ai soifua o nisi. Ua molia lea alii i ni moliaga o le faaolima lea ua oo ai manuaga tugae se tasi ma le umia lea o se auupega matautia. Mai lava i le Matagaluega o Leoleo, ua i lalo nei o le vaavaaiga a malu o le Malo se tama i le va o le 50 i le 60 tausaga le matua o le soifua, na ia faatinoina se faaogalima matuia i se tasi o ave taavale o se taxi laupasese na faimalaga ai i le taeao o le Aso Faraile na tea nei. O le mataupu lenei na ripotia ane le au afeleti sa faia a latou koleniga i le nofoaga o le Cessnock i Tuanaimato. Na sulu ane i ai le ave taxi lenei i le fia maua se fesoasoani mai ona manuaga. Na sola ese le tama lenei mai le taavale, ae na tuliloa e le au afeleti ma pue ane ma taofia i le lotoa o le ofisa e faatali ai le taunuu ane o leoleo. Ua molia le tama lea i le umia o se auupega matautia, ae ono toe suia moliaga pe faaopoopo foi pe afai ae le manuia togafitiga o lo o taumafai e alii ma tamaitai fomai mo le ua aafia ona o le tuga o manuaga. Ua faasala i le Faamasinoga Faalotoifale a le Matagaluega o Leoleo, malu o le Malo e toafa ia sa faamalolo le tumau ae faatino i ai suesuega na masalomia i ni sootaga agai i fualaau faasaina. E le i ai ni fualaau faasaina na maua ia i latou, ae ua faaseese uma mai i latou ia e toatolu alii leoleo ma le tamaitai e toatasi mai le vaega lea sa galulue ai e gafa ma suesuega o mataupu tau fualaau faasaina, ae faasee ane e galulue i le isi vaega o le Matagaluega lava. O tala fou ia mo le amataga o lenei vaiaso, manuia le feagai ai i tiute, feau ma galuega o lenei aso, faasoifua ia. Talofa lava, o se faaopoopoga lenei o tala fou mai le siufofoga o le Laumua i Wellington mo le aso Gafua lenei, le aso 22 o Ianuari 2024. O le tatou tala muamua, ua fautuaina mai e le Faalapotopotoga o Galuega Tetele a Niu Sila, le Infrastructure New Zealand, le tatau lea ona aveesea mai ma tusi a pulega o nuu ma itumalo le faatupeina o atinae tau i le suāvai taumafa. Ua fautuaina ai e lenei faalapotopotoga le Malo Niu Sila ina ia faamanino mai i se taimi vave le auiliiliga o le latou polokalame o le a suiai ia le Tulafono a le Pulega o le Suavai po o le Three Waters e pei ona pasia ai ma faatulaga mai e le faigamalo na i ai talu ai nei a le Labour. O le aso foi lea ua tuuina mai ai aloaia e lea lava faalapotopotoga lo latou manatu e tusa ai o le faiga faavae e aafia ai auaunaga ma galuega tau le suavai. O lo o taua manino ai le tatau lea ona tuueseese o mea tau tupe a pulega o nuu ma itumalo ma seleni faaagaaga mo le atinae ma galuega o le suavai i le lumanai. E manatu le Infrastructure New Zealand e le tatau ona saga faaauauina pea le tulaga lea o lo o i ai nei, o lo o pulea faatasi ai ma aafia pulega faalenuu ma faaitumalo i le pulea ma le faatupeina o le suavai, ona e tele afaina ma faafitauli lautele atoa ma faafitauli o le tamaoaiga e aliali mai ai. Ae le gata i lea, e lamatia ai foi ma le soifua maloloina lelei o tagata uma. Ua faafetaia le tupu o tagata Māori Kingi Tuheitia le tusa o le 10,000 ma o tagata sa mafai ona faatasi atu i le fono tagatele a tagata Māori po o le hui lea sa faia i Tūranga Waewae i Ngāruahia i le Aso Toonai na tea nei. I lana saunoaga na ia taua ai, o le toatele o tagata sa faatasi atu i lea faatasiga o se feau taua tele lea e faailoa atu ai i le Malo Niu Sila e lē tatau ona o latou faatuatuanai i manaoga o tagata Māori o le atunuu. Sa ia faaivia foi le faamoemoe ina ia faapea ona faasolosolo atu le faatasiga lenei ina ia oo i le motu i Saute, ae faapea ai foi ma le talafatai i sasae o le motu i Matū, ina ia aofia uma ai ituaiga eseese o tagata Māori o Niu Sila. O le faamoemoe autu sa faapogai ai lea faatasiga ina ia talanoaina ai ma tuufaatasia lagona ma manatu o taitai o tagata Māori e tusa o fuafuaga a le Malo o lo o tu nei i le foe ina ia toe faatulaga ia autu o le feagaiga o Waitangi lea o lo o i ai le talitonuga o tagata Māori ma le toatele o tagata o le atunuu o le faavae lea o le Malo o Niu Sila. Ua talia le Faamasinoga Faapitoa mo Mataupu e aafia ai le Feagaiga o Waitangi, le Waitangi Tribunal, ia se talosaga mo le faia o sana suesuega faanatinati e tusa ai o le fuafuaga a le Malo Niu Sila ina ia soloia ma faaleaogaina le Matagaluega o le Soifua Maloloina o Māori, le Te Aka Whaiora. O le masina o Tesema na faaulu ai le talosaga lenei e le tamaitai o Lady Tureiti Moxon ma le faatonu o le Matagaluega lenei a Māori o Tanis Kuka. Sa faamamafaina ai o le soloia o le Matagaluega o le a matua tele lava sona aafiaga i le soifua manuia o tagata Māori o Niu Sila. O lo o tetee malosi le Malo i le iloiloina i se tulaga faanatinati o le mataupu lenei, ona fai mai a latou o lo o i ai ni a latou fuafuaga e suiaʻi le Matagaluega lenei a tagata Māori, ae peitai e le i mautinoa po o a tonu ia fuafuaga. E le i talia e le Waitangi Tribunal ia lea faaaliga mai i le Malo, ma taua ai o isi fuafuaga nei a le Malo Niu Sila mo le Te Aka Whaiora e tatau ona faamanino ma auiliiliina mai i le taimi nei. Ua poloaiina ai le Malo ina ia oo atu i le aso 31 o Ianuali ua tapenaina mai se faamatalaga aloaia e māioio ai ia ana fuafuaga nei a o le i faatulagaina se aso e iloiloina ai le mataupu lenei e le Faamasinoga. O le aso, o le aso faailogaina o le laumua i Uelingitone ma lona itumalo atoa. Ma o se aso malolo lautele mo na o tagata o Uelingitone lava ia, ae faapea ia ona nuu tuaoi e aofia ai Whanganui, o Palmerston North, o le Cavity Coast, Feilding, Levin, atoa ai foi ma le aai Masterton. E le gata ina tapunia ai ma malolo galuega a le Malo, ae faapena foi ona malolo ai ma kamupani ma pisinisi tumaoti. E pei ona masani ai i tausaga uma, e i ai ia le solo tele po o le savali aloaia e faailogaina ai lenei aso taua i le tala faasolopito o Uelingitone. O lea savali e faagasolo i totonu o le taulaga, ia ae o le a aofia ai foi ma le tele o nisi o polokalame e aofia ai ma taaloga e faatino i le aso. Mo i latou o lo o asiasi mai i le laumua, o se avanoa lelei lenei e silasila ma maimoa ai ma tofotofo foi i taumafa eseese ma o latou molimauina tu ma aga e masani ai le soifuaga i totonu o Uelingitone nei. E silia i le 1000 le aofai o tagata na o latou molimauina i le Aso Sa ananafi ia le auala fou lea ua lata nei ina uma ua faaigoaina o le Manawatu Tararua Highway. E le gata ina sa silasila ai i lea galuega tele, ae sa maua ai foi ma le avanoa e savalivali ai i luga o lenei auala fou e ui ina e le i tatalaina aloaia. O le ala fou lenei ua taoto nei i le va o Ashhurst ma Woodville. Na pasia lona fausiaina i le tausaga e 2017 i le tuanai ai o le solo eleele tele, lea na le mafai ai ona toe faaaogaina le auala tuai na i ai i le Manawatu Gorge. E ui ina vevela le lā ananafi, ae le i faavaivai ai le tusa o le 1500 o tagata na maua le avanoa e savalivali ai i luga o le ala fou, ona o le fia iloa o le tulaga ua oo i ai lenei galuega. Toatele o i latou nei sa o latou maofa i le matagofie o le galuega, aemaise o le tulaga maoae o tomai faainisinia o lo o aafia ai lona fausiaina. O Ianuari o le tausaga e 2021, na amata faatino mai ai lea galuega tele i le tau fuafuaina e $620 miliona tālā. Faailoa mai e Grant Curry o le Pulega o Auala Tetele po o le Waka Kotahi, ua lata ina uma ia le vaega autū o le suaina o le eleele o lenei atinae, ma e ui ina sologa lelei le gasologa, ae tele lava foi nai vaega na afaina ma faatuai ona o le taimi o le faamai Koviti-19. O Tesema o le tausaga lenei sa mua'i fuafua e tatau ona tatala ai ma faaaogaina lenei auala fou, peitai o lea ua toe tuu atu i le tausaga a sau. Na maliu se alii i ni manua mai se fana i le aai o Palmerston North ma ua faagasolo nei i ai sailiiliga a leoleo. Faailoa mai e le taitai leoleo ia Dave Wilson e faapea sa tupu lea faalavelave i le Coromandel Court pe tusa o le 6:30 i le afiafi o le Aso Toonai. Sa auina atu lenei tagata i le falemai ae na mulimuli ane ma uma ai lona soifua i ona manua. Ae o le vaveao o le Aso Sa, sa faapea foi ona lipotia mai ai le isi foi faalavelave e aafia ai foi se laau malosi na manua ai se tagata i le nuu o Hingaiti pe tusa ma le 70 kilomita le mamao mai Palmerston North. Sa faapea foi ona auina atu i le falemai i Whanganui ia le tagata na manua tigaina ai le faalavelave, peitai na maliu mulimuli ane o ia. Faailoa mai e leoleo, e tele fale ua aafia i a latou suesuega i le faapogai o lea foi faalavelave. I le matafaga o Muriwai i le talafatai i sisifo o Aukilani, toatasi le tagata na maliu ma le isi toalua na manunua tigaina ai ina ua lavea se taavale i le aoauli o le Aso Sa. Ua faagasolo nei suesuega i le mafuaaga o lea faalavelave, ae sa faailoa mai e faapea o le na maliu i le mea na tupu ai le faalavelave nei o se teine talavou. O le matafaga lenei Muriwai Beach e le i leva nei talu ona toe tatala mo taavale ulufale atu i ai. Sa umi se taimi o tapunia ona o faaeteetega i le faaleagaina o le siosiomaga i le tele o taavale atoa ma tagata e agai atu i ai ma fai ai tuuga ma soona saosaoa ai a latou taavale. O le aai o Masitone na aupito i vevela lona ea i le Aso Sa i Niu Sila atoa i le aso ananafi, ma o le tele o vaega o le atunuu na sili atu i le 20 degrees na oo i ai le fua o le mafanafana na faamauina ai ananafi. Ae na faailoa mai e le Ofisa o le Tau po o le Met Service, o Masitone lava ia na oo latou i le 33 degrees Celsius ia le fua o le vevela na faamauina ai. Peitai, e le i maua le 35 degrees po o le matatia lea sa faamauina ia Ianuari o le tausaga e 2021. O isi aai sa tu lalata atu iā Masterton i le tulaga vevela i le Aso Sa, e aofia ai Aukilani, o Palmerston North, Hastings faapea ma Kawerau. Na oo foi ia aai i le tai 30 tikeri. Ae o Hamilton, Kaitaia, Gisborne, Napier, faapea Wellingtone ma Blenheim, na tulai mai i le tai 29 degrees le maualuga na i ai le vevela ananafi. Peitai la, e vevela isi vaega ae feagai nisi nuu ma timuga i le Aso Sa. Sa i ai ni lapataiga mo timuga mamafa e aafia ai le itumalo Tai Rāwhiti i matua o Tauranga Bay, ae faapea ai foi ma atumauga i le Rangitikei i le Aso Sa ma le faasolo mai i le aso. Na valoia le ono oo i le 175 milimita o le suatimu e pau ai i ia vaega o le motu i Matu mai le pō anapō e oo mai i le aoauli o le aso. O timuga mamafa ia sa aafia ai le itumalo Westland i le motu i Saute mai le Aso Faraile ma le Aso Toonai ua faasolo ina toa ma laofie i le taimi nei. Ae o le vaaiga lautele mo lenei aso atoa i Niu Sila, e matele lava ina vevela uiga o le a ia i tulaga o le tau. O tulaga vevela ia o le tau i le Aso Sa ananafi, na matapogia ai nisi o le pasese o se pasi a o malaga i le auala autū, le Southern Motorway, i le nuu o Karaka i le aoauli. O lenei pasi o se pasi mai le kamupani le Ritchies, sa malaga ai se pasese e toe fia fo'i i Aukilani mai Raglan. O latou uma nei pe tusa o le toa-50 na auai i se faafiafiaga o musika e taua o le Sound Splash sa faia i Raglan i le faaiuga o le vaiaso. Lipotia mai e le vaega faasalalau o le News Hub, o le mea na tupu, ua pē ma le ola le ea malulu o le pasi ma faapea ai ona afaina nisi o lana pasese, toatele a i tupulaga talavou. Sa valaauina ai se fesoasoani mai le auaunaga a le St John Ambulance mo i latou na matapogia i totonu o le pasi ona o le vevela. Faaalia mai e le St John, e ui i ia faafitauli, ae na manuia e leai se tasi na maliu ai o le pasese a le pasi. E le i manuia ni taumafaiga e faasaoina le tele o ni tafolā na toalia ma paaulia i se matafaga i le Hawke's Bay i le Aso Sa, ma iu ai ina faia se faaiuga ina ia faaaogaina se vailaau e fasimatea ai ia i'a. Faailoa mai se lipoti a le Matagaluega o le Faasao po o le Siosiomaga, e tusa mo le 40 le aofai o i'a na aafia, e aofia ai tafolā o le ituaiga o le false killer whales, atoa ai ma ni manua po o ni dolphins. Na manuia ia taumafaiga i le taimi muamua na paaulia ai nei i'a i le aoauli o le Aso Sa, ae peitai, mulimuli ane, na toe paaulia uma ai i se aau i saute o le matafaga o le Taylors Beach ina ua pē le tai anapō. E toafa i latou na vaevaeina le $1 miliona o le faailoga muamua o le Loto a Niu Sila i le po o le Aso Toonai, peitai, e leai se isi o latou ia na maua le numela o le Powerball, ma o lea ua see atu ai le faailoga muamua o le Powerball i le $15 miliona mo le taaloga o le Aso Lulu. E tai $250,000 faailoga o latou ia e toafa na maua ma o latou pepa sa faatauina i Aukilani, Hamilton, o Tauranga faapea ma Christchurch. O le tagata foi o Kalaiestete na malo toatasi i le faailoga muamua o le Strike 4 e $400,000 lona faailoga. O le pepa na laki sa faatauina i le Countdown. I taaloga, ua maua le avanoa o le au hoki a alii a Niu Sila le Black Sticks e tauva ai le Olimpeka i Pale ina ua manumalo i le la taaloga ma le au a Pakistan anapō. O ai o lea taaloga e 3 Niu Sila i le 2 a Pakistan. O le avanoa faaiu lea mai le taamilosaga na faagasolo i Oman e sue ai avanoa mo taaloga nei a le Olimpeka. Vaiaso talu ai, sa le i manuia ai le taumafai o le au tamaitai o Niu Sila mo so latou avanoa i le Olimpeka i le faaiuga o le tausaga i taaloga nei o le hockey. I netipolo faalevao malo, mataina le manumalo le Silver Ferns a Niu Sila i le la taaloga i le vaveao analeila ma le au a Uganda i Lonetona. O lona lua lea o taaloga a Niu Sila i le taamilosaga e pei ona faagasolo ai nei Peretania. O le latou taaloga muamua sa faia lea i le vaveao o le Aso Sa na faiaina ai iā Ausetalia i ai e 50 i le 63. O le isi a latou taaloga e sosoo ai, o le a fetaui ai ma le au a Ekelani. Ia, o le faaiuga lenā o Talafou. Ia o lena ua faafofoga mai le tatou atunuu i lenei vaega o le aoauli ina ua toe 5 ni minute ona afa lea i le itula e 12 i le tautua auaunaga a le tatou ala i le 106.1 mo e pei ona i ai lana auaunaga ma lana tautua i inei i le 51 Mankevin Avenue ia i inei i Porirua i Wellington le siufofoga o le laumua ia pei ona i ai lana tautua i lenei vaega o le aoauli. Ia lena ua maea atu le tulaga o tatou talafou i lenei aso Gafua. Ia faafetai ai i le Afioga ia Lauano Atilaoa, o le sui faasalalau o le tatou alaleo nei. E le gata foi lea, ia o le uso ia Tasesa, Tasesa Lamsam, o lo o pena ona mafuta mai le tatou Leitio i Samoa, ia o ia foi o le tatou sui mo le tatou Leitio i Samoa, ia o lo o faapena ona auiliili mai ia nisi o vaega o lo o tutupu i si o tatou atunuu ia i Samoa, ia e le gata foi lea, o Niu Sila nei, ia auā ia le aotelega foi o ni nai tala fou mo outou, ia auā le faafofogaaga a le tatou atunuu i lenei taeao fou. Lenei aoauli, ia, sorry, lenei aoauli, ia, a o feagai foi lo tatou atunuu, ia, ma le tau amatamataina o feau ma galuega, ia, o galuega faamaeaea, o galuega tau amata, faatoa amata, ia, o nisi foi o latou o lo o malōlō lenei taimi, ia, malo le onosai, ioe. Ia, o vaega masani, ia, e pei ona tatou outou faafofoga atu ai ma faalogologo ai foi, ia, i le tulaga o le sauaina, ioe, sauaina o taitoalua, sauaina o fanau, ia, o le vaega lava lea e pei ona outou faafofoga ma tatou faa, e le gata ia tatou i Samoa, ia, a o tatou foi i lenei, ia, ma le lalolagi atoa, ioe, ia, o lea tatou te vaai, ma o tatou mafaufau, ia, ma o tatou suesue fofo, Po o le a le fofo e mafai ona tatou foia lenei faafitauli, ioe. O le a le fofo e mafai ona tatou foia le faafitauli, ia, i le tulaga o le sauaina o nai a tatou alo ma fanau, ia ma le sauaina o tatou taitoalua. E le gata e sauaina e le tama le tinā, ae i ai foi le tinā na te sauaina le tama, ioe. E pei e faapena se tulaga. Ioe, aua ne i manatu tatou na o tinā o lea e sauaina, leai, o lea e sauaina foi tama. Ia, ae o le, o le foi lele o le tatou o fagufagu lava ia ma le tuualalo o le tatou alaleo, ia, toe liuliu le tofa ma le faautautaga, ioe, aua ia au ia, e mafua mai lava, e mafua mai ia taita, a, mo le faataitaiga, e mafua mai ia taita, ioe. A faapea o taita ma lota toalua, e mafua mai lava lota sauaina o lota toalua ona o taita. Aisea? Le tatau ona o ta saofai lelei, o ta mafaufau, ia, o ta faasolo o ta mafaufauga, ia, po o le a le mea e tatau ona fai, pe o le a sao ea lenei mea o le a fai, o le fasi o le toalua, a o la e vaai tamaiti pe leai, pe sao lea mea o le oso o le taavale, alu se mea e saofai ai. Ioe, manaia ia anapo, ananafi, ananafi i se tasi foi o, ua matou atu nei foi ua matou o i lalo atu i Plimmerton. Matou o fai ai le matou ofe, a, matou o matou, a, foi lea togi ai le ofe foi lele ma saofai ai. Ia, ua ou te i ai le fai mai o le faasoa se tasi foi o, o, o uso na matou i ai. Mai, te loga oe le tama lea alii Mia. Ea. Tama lea i o ia matou e, ia aua e le e nofo i o i Hawke's Bay si ou si au si ou uso lea. Mai, tama lea ia matou ou te le fiafia loa i le matou aiga. Ia, o lou ita la lea e fai. O le a? Mai, na ona tuu lava o mea fagota i totonu o lau taavale, ou alu loa la ia, ou alu loa fagota. Ia. Ou fai atu, ea? Mai ia, ou te le fiafia loa i le matou fale, na o le tuu lava o lau mea fagota, ou alu loa ou fagota. Manaia, ou fai atu, sole, ituaiga, ituaiga fāliʻi manaia la ia. Ioe, fai mai, o le mea manaia la, tusa o lea na ta alu atu i lo ta le fiafia, ae ta ua, ua, ua togi, togi le ofe ua maua mai le i'a, alu ese atu lava la ia ma le mafaufau i le mea lea na tupu. Ia, ua toe sui ai ma le mafaufau faapea, la ua le ave le i'a lea ma si ou toalua. Ioe, manaia. Sole, Ia fai mai la e te i lona toalua, ia ua alu atu foi, ia ua salamo foi ia, ua iloa foi le le tinā ia le fafine le mea na, le mea foi o lea ua tupu, a, mafaufau, ia ua alu ese ia, la ua alu ia mafaufau, po o ai o ia sese. Ia, ae alu atu foi le fale, ia o la e mafaufau foi le tinā le aiga ia, po o ai foi o ia, po o ai o laua sese, a, ia o la e alu atu ma le taga i'a, ia ae tamoe mai le tinā le aiga fusi, ia, hi honey, ia, I miss you, ia. Ia le miss you la lea, ia. My honey, ia, I'm oh sorry, ia, I'm so sorry le mea lea na tupu, ia. Ia faapena le soifuaga, ia, ia, Sao ai loa le tala a le isi toeaina, na ona fasi a le tamaloa o le tamaitiiti fai mai loa ma le, ma le fai atu loa ma le, ma le, ma le matua o le tamaitiiti lea. Alu e faatoese, alu e faatoese lou uncle, alu e faatoese lou uncle. Fai lou uncle, ia, o la e, o la e sese, o la e sese, o, ua, tusa o la e sese lona uncle, a, a la e manao le tama lea, e alu lona tali e faatoese pē lona uncle, a. Ia, alu loa lau tama laitiiti lava si tamaitiiti. Tinā na fai atu le tamaitiiti, leai o la e sese uncle, la e sao au, a la e fai atu lava, mea foi lea tatou Samoa, tinā na iloa la e sese le tagata matua, ae manao lava, ia fai atu loa ia, o le, o le, o le tamaiti, o le tama i le, leai, tusa lava pe sese lou uncle, alu pe faatoese lou uncle. Ia alu loa la tama, ate o le tamaloa tagi, ia, fusi a lona uncle, ia sau foi lona uncle, fusi mai fai mai si mea lona uncle, ia, sorry son, ia, sorry ua sese foi si ou uncle. Ia, ae la la e faatalitali le uncle le taimi e fai mai se tala a lau tama le. Tina, ai, ua la pupula mai mata lona uncle. Uncle, ia, ou te faatoese atu foi, ia. E ui ai na sese oe. Ia, ma le, ma le ui, ma le ui ia, malo. E ui ai na sese oe. A lea o le a ou faamagalo pea. Sorry, Ioana mea na e faapea le uncle, faapea ia fai mai e ui ai na sese ia, ae fai mai malo. Leai, e ui lava ina sese oe, tusa la e fai ka malo i lona uncle, e ui lava ina sese oe, ae o le a ou faamagalo pea, o le a ou inu pea le ipu. Nai vaafiafiaga mo outou lenei vaega o le taeao, a o feagai le tatou atunuu i se ama galuega o lo o masani ai. Tali tula e tasi, faamaina le tatou tautua. Ia, o lo o pena foi ona faatali mai ia tatou leitio i Samoa, ia aua le faaauauina o le tatou polokalame. Tatalo le itula e tasi, ona faamae'aina lea o le tulaga o le tatou tautua, ia ona lafo atu lea o le tatou auaunaga, ia i le tatou alaleo o lo o pena ona mafuta mai Samoa le Susuga ia Tasesa, ia ma le mamalu foi o le latou au vaega la i Samoa, ia mo nisi foi o vaega mo tatou. Ia, o lena, avatu nai faafiafiaga lenei mo lenei vaega o le, o lenei vaega o le aso, ia aua le feagai o le tatou atunuu i feau ma galuega pei ona masani ai. Malo le galulue, malo le onosai, malo le tauatai ia te outou, ia nai faafiafiaga mo outou i lenei vaega o le aso. Lo'u. La'u pele ea ua ou galala i le fia vaai. Ioe. Ou te le galala i lou fia ai po o lou fia inu, a o lou fia, ua ou galala i lou fia vaai atu ia te oe. Ioe. O fea i le mea ua e alu i ai? Ioe. E agusa, agusa o le na e sau na e manava mai ananafi ua tea le 11. Ioe. A lea ua e toe alu atu nei ua tea le, na, le a le taimi na e alu ai nei i le taeao? Ailoga oe o isi taimi ou te moe, ou te le moe magafagafa pe. O nisi o taimi ou te moe au faapea e, po o fea ea le mea ou te moe ai, ioe, po o ou moe fafo i se trampoline po. E ui lava na aso malolo tatou nei i Wellington, ia pe fai mai lava o la e te i tua le umukuka, ioe, e le uma lava lou fia vaai, e a ni vaai oe. Ia tailo lava i se isi lava tina, ioe, tailo lava i se isi fafine. A o lau vaai ia oe, ioe, o oe tasi ae lasi, ioe. Ioe, e vaai, tatou, tatou talanoa faapena, ioe. Ua ou fia vaai atu lava ia oe foi. A ou vaai atu loa ia oe, ia lena. A ou vaai atu loa ia oe, na e ifo lea e te lafi, ioe. Seiloga foi lava le mea tau tupe, ioe. Lea ua ou iloaina lelei lava la oe, seiloga foi lava la le mea tau tupe faatoa e latalata mai, a, ioe. Leai, e, e le. Nai vaaviafiaga le malolautele o si tatou atunuu. Ia, ua le toe umi foi si tatou mafutaga i lenei taeao, ia lenei aoauli, ioe. Se na lou se soo lava se i le taeao, se po o le a ea le mea. Ioe. Sao e, tatou i Samoa, a, a sese lava le gutu foi lele, le vatu foi lele, sese lava le tala e fai. A le saofai la le fai le tala i o le toeaina ma le lomatua e, e susu mai loa e fai le mea e tatau ai. A, ae o ta alu atu foi lele sese le tala e fai. A, ae ta te le iloa la, o la e tu mai lota tama i i, a, na na oso mai mai, mai le gutu, mai le gutu. Se, mea na, mea o fai atu ia, tautala, tautala le gutu i mea lelei, tautala i mea valea. Ia, nani, ua pau atu. Nai vaaviafiaga le malotele o le tatou atunuu, a o feagai lo tatou atunuu i feau ma galuega. E, ia malo le galulue, ioe, malo le onosai ia te outou. Ia nai vaaviafiaga mo outou, ia a o le i faamaena le tulaga o le tatou tautua, ia i lenei vaega o le taeao, malo lenei vaega o le aso, malo le galulue, malo ia le onosai i feau ma galuega i lenei vaega o le aoauli. Mo le matou aukuka, ia le matou aukuka lena o lo o gasesega tulaga o taumafataga o lenei vaega o le aoauli. Manatua, vaai ne i te i ua galo ia te oe lea, le fualaau a le loomatua ma la, ia, i le taeao ma le, ma le aoauli lea o la ua tea le afa 12, vaai ne i te i ua galo ia te oe le fualaau, ioe, ae vaai la, ioe, a faapea nei la la ua e alu e ave le fualaau ma le tausamiga a le loomatua, ou te manao ia oe e sui le avega i le aso lenei, aso lenei, ioe. Lea la ou tago e play, lea faataitaiga lea, a, lea la ou tago e play atu le pese lea, ae e te alu la e ave faapea, vaai, faalogo mai foi la, ia. Ea, e ave faapena. Ea, ea, e manaia lena avega. Ea. Ua. ua le taulau o loo mei naunau. E sou alofa ma lou naunau atu. Ae se paga e le o a'u o i totonu o lou fatu. Ae le mafai ona galo oe nei lau tamafutaga. Ae amuia le ua tasi moemoe lou agaga. O le a ou tuua oe e te alu. Uma sou manatu ia oe ma a'u. Ua na o sou ata e fai le matafaamau. Lea ua le taulau o loo mei naunau. Oh, lea ua le Ea, la le mea ua, la le mea ua, la le mea ua faapena mai au o le faiga o au fiko. Ea, avatu loa le totogi, avatu le taavale, faatau le tou fale, avatu taga sima, avatu le meaai o lou tamā ma lou tinā i le taeao aoauli afiafi. O ou alu atu moa le tou vao. Faatau atu ia mea manao ai le tou aiga. Avatu faamalu, avatu moega, avatu le pusa aisa. Avatu uma mea uma, avatu, toeitiiti avatu ma lou ola. A le la mea lea ua fai atu au. E ui ai ina matuitui ma faigata. A ou te alofa ai, ituaiga tagata alofa la lea. Ia, a ou te alofa pea ia oe. O ia, e vaai atu lava la e kau. Malo, malo le tatou atunuu. Ia lena, a vaai atu lava e gau, ae alofa pea i ai. Leai o le mea lena e tau o le alofa faamolemole. Malo le onosai, tatou atunuu, ia ua le toe umi se tatou taimi. Toe 15 minute. O le mea, o le mea lena e tau o le mo le alofa gau. Ioe. E vaai atu lava e gau ae alofa. O, o, ia, no, no, e no way ia, ioe, e no way ia le tagata lenei, ioe. A na paʻū mai o tama sao nei, oi, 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 leai, e, e, e leai se avanoa. Alofa pea i lau tautoga, ia, se alofa pea i ai, ia, Natalie, ia, Natalie, Savino, alo, alo sina ati la pena mafuta mai, alofa pea i ai, ioe, pe te iloa ua gau ai lou ola, ia la ua, ua uma ona e aitū iā Maria, ioe, ua e aitū iā Maria, ua uma ona e aitū iā Maria. A ua fai mai lava la Maria o mea e te manao ai, leaga e faigata, ioe, ua uma ona saini le pepa aitū iā Maria, ioe, ua ou aitū foi iā Maria, Maria, pe ou te iloa ou te gau, o le ou te gau aano iā oe, o le a alu ai pea faapea. Nai haʻihaʻiaga ma outou nei taimi. Le toe umi se tatou taimi. Malo le onosai, malo le galulue i feau ma galuega o lenei aso, ia, a o lo o feagai pea le tatou atunuu, ia, i faiga malologa i lenei vaega o le aso. Tatou faafiafiaga mo outou lenei aso, ia, ona manatua tale itula e tasi faamaeaina le tatou tautua, ia, ma luga o le tatou leitio, ia, a o lea o le a tuuina atu a tatou faasalalauga la e faatali mai le toeaina. Le toeaina o toeaina, aua la ne i outou o ese, e feoloolo le mea lea e tupu i le taimi lenei, i lo le mea lea o le a tupu mai Samoa, lea o le a faatali mai le toeaina i Samoa. Po o le a foi lava ni mea lea o le a tou, ioe, ia, o le a tou faafofoga ai foi le uso ia Tess, la le a faafofoga, la e ua tapuai mai le tamaloa, ia, ma ni a tou tala ma ni a tou ori manaia foi i Samoa, ia, pe a maea le tatou polokalame o lenei aso. Pe ou te iloa la lea ou te gau, ia vaai la lau, vaai la i lau tala ia oe, o le ori true a le ori lea, ioe. Pe te gau a, I don't care. Vai. Ia ua ala, pe tusa la pe o te leaga o lea ou te gau. Ia e, a vaai la i lau fai atu ia te oe, pe ou te iloa o lea ou te gau, a o lea ou te fai atu ia oe, o le lili oe, ioe, o le lili oe i lou loto e, ioe. O le a onosai ai pea le lili lenei, o le a tuu atu pea iā oe, a o le a tāogao ai pea. Ia, so ia, ia, o le tau, se o outou se ma, o le matuai tau faaosooso a outou. Ia, malo le galulue, malo le onosai i lenei aso. Ia, paga lava le, le naunau atu foi i le tulaga o le tatou polokalame. Ia, e lelei lava le faapea, ioe, aua le popole, se o taeao o ona talatu, ioe. Le isi taimi tatou te mafuta ai foi, ia mafai foi ona tatou ori manaia, ioe, ae aua tou te popole, o le agaga maualuga o le tatou polokalame, ia, ina ia tatou faafiafia, ia tatou galulue ma tatou talatalanoa, lapatai, ia, ma fautuaina foi le tatou atunuu ma nai faamanatu, ia, ma tuutuualalo foi le tatou alaleo, ia, i le mamalu lautele o le tatou atunuu, e tusa ai foi ma fuafuaga ma polokalame i lenei, lenei taimi, ioe, tulaga, tulaga o le fualaau, tulaga o nai a tatou alo ma fanau pe a o e, e a foi tafafao, pe agai i le swimming pool, pe agai i matafaga, ia o nai a tatou fanau i totonu o taavale. Nai faamanatu taua ma nai faamanatu ou te iloa ia ua taliga foi e foi lele e fai mai, e o le fai mai so ia o le aualii e la mea o mea o le ma e ia ia le taimi ioe na ona tupu lava o le mea fai mai e e sao lava le tala a si tama la le se si tamaitiiti la le si tama la le pesepese mai luga i o ioe. Ia o le tulaga lena ia a faapea foi ua i ai foi se tulaga foi o le tatou tautua o le a faapau mai i le tatou tautua lenei aso. Momoli atu ai le agaga o le faafetai tele i le tatou atunuu, ia i outou faiva alofilima, ia le gata foi lea, e ola outou tapuaiga ua manuia ai foi le tatou polokalame, ia ma le agaiga o le tatou polokalame i lenei aso. Aua ne i galo ia te outou, ia le aso a taeao tatou feiloai taeao, ia ma o le foi faatali mai le uso ia Tasesa ma se tou ori manaia faalumaga lelei. Tatou, o le ori a tatou te fiafia ai, ioe, o le ori e maua ai sina ata. Ia e maua ai foi sina ata leaga o au, ia o le fai foi ia ma u e pei o ke stress foi lele. Ioe, pei o ke stress foi ngale i se isi taimi, ioe. Ia ae a ou vaai atu loa foi lele ua, ua, ia, na, na e te silafia. Ioe, ia o au foi e faifai lava pe ou te tau le fiafia foi o. Ia, ae manaia o nai a tatou talatalanoaga ia, ia e alualu lava ia ua uma atu ai, ua uma, ua uma foi lou le fiafia. Ia, te alu atu loa foi i le fale, ia, o lau foi, ia, honey, love you honey, ia, vai le cardinal, ia, le faaaoga uma le toese na i ai, ioe. Ia, ae alofa atu mo outou, tau foi ina ia manuia tele fuafuaga o lenei vaega o le afiafi. Alofa atu, faamagalo mai foi se tulaga o se faamatalaga, ia ua paopapa i la outou faafofoga. E i ai le agaga maualuga, ia o lo o tatou maua pea, o le vaa lea e tasi lea tatou te o ai, ia o le fiafia, o le tatou galulue faatasi, pulupululima, ia ma aua ne i faia e le isi se tala o se isi, ioe, tatou ia, na o le go straight lava, go forward lava tatou, e leai se mea o le a fai ai fua e le isi le tala o le isi, ia ma le tupu ai fua o le tatou tauaimisa, o lea ua alu le tatou faigamalaga. Ae alofa atu mo outou, nai a tatou uo ma paaga, le faagaloina foi ia nai a tatou paaga masani i luga o le tatou alaleo, tina ia Nofo, Lesina, o Hataitai, lau afioga ia le tama ia Muse Aleipata, o i latou uma lava, ia o lo o momoli mai ia o le tama foi ia Imoa, ia o lo o pena ona faafofoga mai, ia po o le afioga ia Fuavailili, ia o lo o pena foi ona faafofoga mai le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo. Manuia tele fuafuaga o lenei aso. Alofa atu mo outou, o le tou auauna lenei, Ieremia Tapumanaia, alofa atu mo outou, tatou feiloai pea, faatofa, faasoifua ia i lenei vaega o le aso. Sauaina o fanau, ia, pei ona outou faafofoga i tatou talafou. Ia, lea ua avatu le pese lea, faamaeaina le tatou polokalame. God bless, manuia lenei aso, faatofa faasoifua ia. Tala foi lou atamai. Taia i taliga tala faanoanoa i le ea. Le sauaina o fanau pe o se aea. Pe siligia le talalelei i le loto i fale. E le o mato le auga o atu nei faalavelave. Ae ou te tatalo o mapese toe faamanatu. O fanau o le lumanai o toasau. Sa sili ai mea na le fananau mai. Ona i alualu toto ua masa ai le ivuvai. Le pule le ua ma le sauaua pei o se maala. Samoa aua ne i galo loa i le atu la tafaasalaga. O Iesu na fetalai manino i o talo.